O te whātala whātu i le tunu le nei tai au fau whamano whalau manuia, tai au le nei o le stofi le aso sifuru mali lua o le masi no yuni lua fe lua sifuru mali lima. O le amatalia le tautua le siufonga le no mua e pio na masini ai. E alo mai loa o le tatu salu ngā lotu o le ataita ia le sunga le whawhengainga, Reverend Sosemea Fatui, mai le Ekalesia, pi IPC i Porirua. Ia usi mai loa le whafonga. Mali fo mai a Samoa i whanunga le lei, e nei foitai a fau, i ele li u tātou al whai foi le nei a sa fau, i lona alofa malona ngā le lei. Ai o mai au le a tātou tāpua i atu i le atua le nei tai au. Au te fia ma au oli oli i a te oe, au te pese lava i lau suafa le sili ese. E whātua i a te oe o e wailoa lau suafa. A wālea li e te le tu una i la tau o e sa ili i a te oe. I o tātou te tālu. Nganga pai ai, o lau lava malama, ma tau te maua e le file mu, ma le oli oli o lau mafuta mai. Ma tupu tele ai le fia, i lau alofa muti vale. A fio maia e te whātumu ina o mātou loto, ma ia mu tele i tonu ia i mātou lau lava alofa tu noa. Mātou te vivi i atuai le neita e au, i le moni ma le whama oni lava. O nau Yesu, o mātou te tālo atuai. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, o le tusfit filia foi o le nei aso, mai le whaitaunga tusi a le lalolangi, i le o le International Bible Reading Association, po la IPRA, o le tusfit filia o le nei aso, mo mai lea i le Filipi lona mta upo e wha, a o le whaiupu e wha ngata mai neiva. Filipi mta upo e wha, whaiupu e wha e wha ngata mai neiva. O le au whaitauina nao ni nei whaiupu. Whaafonga maia, petalai mai o le atua mo i tātou e alai ana fionga. Ia au tau oli le li e le au noa. Au te toi whai atu, ia au tau oli. Aua nei pole au tau se mea tasi. Ia whailo atu, o tau manao i mea umalava i le atua. I le tatalo, ma le whātonga, a toa ma le whāwhatai. O le manuia foi mai le atua, o no siri lava i mea uma e manatu iai. I leo i nai o tau loto, a toa mau tau ma whau. I a kia riso Yesu. I whamanuia mai le atua, e ala i tātou whaitau, o whaalongolongo i ana fionga. Ma ia te ia pēlo na viinga, whaavavau lava. Amen. Aua nei popole au tau se mea tasi. Ia whailo atu, o tau manao i mea umalava i le atua. I le tatalo, ma le whātonga, a toa ma le whāwhitai. O le matua leo le nei aso. Filipi, tau koe whā, au le whaiupu, koe ono. O le manatu au tū, o le nei aso e kaitau ngā tusi a le lalolangi. E whapertani eina whapea encountering God in your worries. E mawhaion whasamoa ina. Pe tai ai pe whesa ngai ma le atua
i au popolenga. E sa ngai ma le atua i au popolenga. O ani mea o lo e popole ai. Na o ai foi o lo e sa ili fesoasoani ai i au popolenga. O tātou tala noa il tai au le nei i le kālesia i Filipi. O le kālesia na whatuina e Paulo i lana malanga wha-missionare lona lua. Le ana o ai Masila, o Luka, ma Timoteo. Se kālesia na ave o na tala i ni toa i titi. Ai mawae lo latou whatuatua ma le alolofa i a Paulo ma le ngā luenga o le tala le lei. O le ala pele lea i le apostolo le kālesia lea. E ia na ia whamitalaina i le whai unga o tā upu e wha. Ina ua maua i le kālesia le tala ua whale pui pui Paulo i Roma. Na lātou au ina atu lea o se tasio ta mao le kālesia e suafa i a Epafroti. Ma mea alofa mai le kālesia mo le apostolo. Langona le whaangaitia o Paulo i le alofa o le kālesia mo ia. Ma ia maua mai ai i a Epafroti nai tala e winga i le ngā luenga i Filipi. O le ana tusi atuai le apostolo e whaatai le kālesia mo lo lātou alolofa. I le ngata mo ia e whapea foi lo lātou alolofa i a Keriso malantala le lei. O le tusi foi e whaamalo si au ai le apostolo i le kālesia. Ina ia tu mau lo lātou oli oli i le ali. Ma whaaleo i le ali i e ala i le tatalo. Mea uma e mana na oai. A toa foi ma mea uma o loo popole ai. O la Paulo, awane i au tau popole i se mea tasi. A ia whailo atu mea uma lava i le tua, i le tatalo. O lono winga o le tatalo, o le awa noa e te tai ai ai, pe te sanga i ai le tangata ma le tua. A o le sanga inga e ala i le tatalo. E whailo ai le tua o tātou popolenga uma. Wai le ai mase popolenga o ni mea e whapole i nai tātou. E sili atu sona malosi nai lo le tua sili esi. E la leo le whamalosi a le apostolo. E kālesia i Filipi. I au tau oli oli le li e le au noa. Au te toi whai atu i au tau oli oli. Manatu le apostolo. O a mea uma o whapole nai le kālesia. I atu mau no lātou oli oli i le li e le au noa. E ui na whale pui pui ina le apostolo i te tonu o Roma. E leita fia ai lo le tusi atu i le au lotu. O le whailonga o lona oli oli i le li. Ona o le soifua whatua tua o le kālesia. O le tusi le nei a Paulo i a Filipi. O le tusi e whatau i le oli oli. O le mtau ku mua mua. O lo o a fi ai le oli oli puapua ngā. O le mtau pu e lua o le tusi a Filipi. O le oli oli e le soifua au auna. O le mtau pu e tolu. O le oli oli e le soifua taritonu. Ma le mtau pu e wha. O le oli oli e le soifua foai. O whela walao lo ala mai ai popolenga o le kālesia. O puapua ngā,
po o le soifua tautua, e o le soifua talitonu, ia po o le soifua foa'i fo'i. O le wala au a le apostolo, ia tu mau lo latou oli le ali'i e lea unoa. Na wao le oli le ali'i. E whaatupu te leina ai lo latou malosi. E whianga iai ma mea whaingatā o le soifua muli i le ali'i. O le oli foi le ali'i e lea unoa. E whaatupu inai lo latou fia e whasangai ma le atua. I o latou popolenga. O le oli lava lea i le ali'i. Na maua i foi le los tele o paulo. E ono sai ai le fale pui. Ma ui pua ngā o le soifua au auna. Ma le ola ofo i natu e le tala le leia kia diso. Samoae ma lau whaafonga tā puai le nei foitai au fou. O sina wha mālosi fo i lea al tala le lei mo i tātou le nei foi aso ma ono fe au. E iai le tali tonunga e le asa lava i tātou mani popolenga. Popolenga i le tūlanga o ngā luenga. Popolenga i le tausinga ma le tau mawhainga o ainga ma o ngā whanau. Popolenga i au aunanga ma mea whai tonu o e kālesia ma au lotu. Popolenga i ngase ma le lea atoa o le malosi le tino. Tai ua whamana tu mai tala le lei le neitai au. Ia tu mau o tātou oli i le ali. E whesanga iai ma lo tātou atua e ala i le talo. Ma whailo atu i a te ia mea uma o lo tātou pole ai. O tangata oli. O tangata ta talo. A o le popole i lo loto i le neifo i aso. Pāwhasanga i malo tua i le talo. A wao lo manatu mai o ia i a te oe. Se o tātou talo. Le tua tolu tasi pa i ai. Na mā le alo, ma le anganga pa ia. O e lava na e fōfoaina mea uma i lau matai sau. Ua tala mai ne langi, lau mamalu. Ua whaalia foi e le vani monimo ngā luenga au. Ua pāti lima ma whesangisangi ai i lau matango fie. Lau fōfoanga i le neitai au fou. Au pua ina mai le sau o le ola fou mai a te oi. Ua la whai foi si o mātou o tunuu i le neitai au. O le aso fou ua e foai e whau popo i aso o le mātou ola. I le ola fou, i le malosi fou, o manatu fou, malangona fou. E whaatino ma whaawau inai o mātou tiute ma whaiwai se. Ua e wala wina o tofi iai no mātou wola whatau waa. Whaafitai i le oli o lo e au maia i o mātou loto. E ave se ai o mātou langona popole i le aso ma le aso. Whaafitai iau a fionga o loa au ina i pea i mātou. Whaapoto ma tā pena inai i mātou mō ngā luenga le lei umalawa. Wa vea lava lea masulu i o mātou vai a o le malama i o mātou wala. A o mātou o iai le neila lo langi soua ina o lo mātou wala. Le tele o lui tau ese.
no fea ngai pea mai mātou le tāwilinga o le laralangi. O lo mātou o iai nei. Pāptai ngā luenga lilo a lo wanganga. Taito alua ina pea i mātou, mai se lava o taimi la ngona ai lo mātou vai vai ma le le mautonu. I tai o lo wanganga o lo au maia le malosi, au maia le file mu i o mātou loto. E mai se o le wha lo loto ina o lo mātou wola talitonu, ma le o le wha tuatua i lau fiu. Ma nino ai le mātou wa ai, e leo tu lafo ina lava i mātou. Sili pea i mea uma le nganga whaftaia i o mātou loto, o mātou tua. O na o le whaolutanga, e whaia, mo i mātou ma le laralangi ang sala. E ala i le maliu, ma le toi soi fua manu ma lo. O Yesu Keriso, lo mātou wali, ma lo mātou whaola e totas. Ia tu mau pea i lau fio, lo mātou tua, ma malu e totas. E vi inga, o le wha manu, ma le wha netanga. Le malosi, ma le pule au au, nei se iau i wha vavau. Ia tua, alo whai, i lava o na o mai au fionga. A whai mātou te whapeane, e le aisa mātou ang sala. Ua mātou pelo i au luma. A le ala leo no mātou a maualalo i au luma, a le loto maualalo. Ua ua mātou taritonu o i mātou lava o tangata ang sala. Ua mātou talo tama. E whapale pale mai i logo lofa tu noa. A mangalo loa tunu. A mangalo o tangata i le laralangi atoa. A mangalo mātou umatai totas. E ala lava i le toto Yesu. No mātou wali ma lo mātou whaola. Mātou talo. Ia whatumu ina pea i mātou. I le oli mai a te oe. E mawhai ai. O na tafi e sea ni papolenga. O le a mātou whea ngai i le neifo yasu. O mātou la fo yatu i la ufio. E urufafo ma le urufale. Si o mātou atunu. Mai se au tangata i le neifo yaso. E au matiute masanti. Tonu o le malo. Tonu o kampani. Fale fai ngā luenga. O whalapo te putonga. Whapea foi e kāle sia. Tonu o whatoanga masose mea. O le ai au tangata. Whapea foi le wheo ai lunga o ala. O na i o mātou mātua i lalo le paolo. Tonu o mātou whali. Whapea foi na i o mātou whanau i leo atu. Ma le toi foi mai i ao onga. Mai whamalu o wao. Lunga o i mātou uma. I uai le nei aso i na uapo i te au mitiute. Po i le viinga i lau fio. Matu ma wai i whavavau. E mana tua pea, Samoa, o mātou tofi, si o mātou atunu, o mātou talo, iai au whamanuianga i lunga o Samoa. Whamanuia i on taitai, ai lava i leao lo mātou malo, o lana whai ngā malo, e pāle mene, e whamasinonga, e whapea foi i so se matanga nuenga, tonu si o mātou atinu. Tangata lau tele e o lava i nai a mātou whanau.
mai ai au whamunianga na tūma wai tonu o Samoa. Ia whata mau ai ngai na pēr Samoa, i au manuia, e le ngata i lona lau e lele, ia e whapea foi i lona ngata i whali. Fuafuanga o le nei tausanga, pai ngā whiwhilinga Samoa. Mai ia, kaita ina mea uma ele mana o loa nganga. Ia whiwhili mai lau fio, kaita ia si o mātou atunu. Mō le lumanai, i manuia ma le whasinonga, mai a te oe. Nisi o mātou talo, ua whai o na whaleo i nātu. E le talo i le loto o le tangata lawa ia, ua mātou wofo mo i nātu. Whai e pēa lofi na ngalo. E awa lava malo mātou whaatau anau. Mātou wole ma wala au i nei mea uma, e alai lau swafa Yesu, no mātou walii, malo mātou whaola e totas. Amen. Le atatou pi le atua i le viinga o wasaunia. O le talo whamanuia,
tu mau I lunga o le au aunanga le Capital Radio, lunga o Samoa o au, le larolangi malau fuanga atoa. Le manuia ma le file mu o lau hio le atua le tamā, le alo ma le angang sa. Nei se iao I whavavau lava. Amen. O le na ua whaafonga le tunu di tātou sauninga lotu le nei tai au na teita ia lea e le sunga le whaafinganga Reverend Sosemea Fatui mai le kālesia PIPC Polidua ia whamalo mori atu le whaaftai ma le whamalo le sunga le whaafinganga whaaftai tā pena whaaftai mo le ufolofona le tua ia o le tano lava le tunu ia ngale lei ma whaamanui atu ia fo le tua mano fualo pe le tapo inga le kālesia ia manuia lava le whai le nei aso mafuafuanga o le alo tu iai whaaftai tele. Walua sifo minute au te nel fitu le inga o le tua ma le PIPC Polidua mai alea e on whaafonga le tātou proklame le ata o le tai au. Ma lor so I fua manuia le tai au fau tā lo whalawa. Yeah.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at the mail apple feet to the vanveal, so fongalo mua, atau le tayao. Tātou porkalame o le ata o le tae au, le neu tātou te whero i rungo pēr ea pēr na tu o mai whasa launga na while lua le au auli, di se lau whainga luenga. Ia mālo whalau manuia le tae o le stofi, le aso sifuru ma le lua iuni lua awhi lua sifuru ma le lima, o mai oe le tae au. Tā lo whalawa, whea se vaenga laulangi, wai mō mai whasa launga po ni usila, ia whamālo le whalau, whamālo le sopo, i le umarenga whaftai le tuana na tausinga i lau soi fuamara wola, pia nei tātou matua tausi, ia sunga i whawhengai ngam wharitua, na mālo se le turu, mana i whanau tā pena moa onga, whamālo lawa le wholau manuia nei aso. Ia re wamitaria le tātou porkalame nei tātou paanga o lo momere tautua tunu mamao, ia o New Zealand atoa, nunga le Facebook, YouTube, o le tātou app, ma le tātou frequency, alo whate le atu porkalame. A malo atu ai e le sunga ene mia, ia malo le usu, malo volta watai, itina ia Erika Moe, ia sunga Ellen, manuia ngā lunga le yaso, sunga vaiunga, lufutele mola sunga male ainga, pahape ia pali, ia whinga uiai, lufutele atu, in leita ia, ngā luafi, pahafutai, o mawena o eti, ia lufutele atu, pahafutai, lo mafuta me Australia, pofiti, pele tangaloa, ia malo lava, ia manu tele ina le yaso, pahafutai, pahafelo imai, leo amitalia le tātou porkalame, e lau toi 25 minute ona tā leo le valu, lo fa atu whawhawina tāni elu, whawhataili mafuta mai, o le tautua le nei, si whonga le nau mua.
Fianga mai le sunga ia fiu se mo le tufunga ia mo le pesele na whaiva tapu ia e manuia lo whātu sunga saulo manuia ngā lunga laso whapea ia pua na whātari whātai tele le mafuta mai taimini o le tātou tala o le tau Pramelo fisa na vai tau le so ia e nai timu whapea le aso atai au Tato ye pe le vai tau le timu mo le malulu ia whaatumuina pe tatou le lotu whaafitai le li le ana le tau tatou te ui e te tonu. O le aso to nai e nai timu na mata leo na vai ele mantalo na o le aso sae langi le tau o le aso fua e nai timu. Timu ia kapiti manu tu whanganui matau po e wha malu le so matau paolo le no leo mabra taranaki e nei whaitili wila ma whaitili. E langi le tau i Hawke's Bay wha pēr Wairarapa. Au ki lani le soe fisu ia iwinga le tau pēr no whailo mai. O le motu i saute, o le pito i lunga o le motu i saute, e wha malu mai eina i timu. Tōru fo timu ngai kalai stete wha pēr Dunedin. Ma ia le mata le lai Queenstown, wha malu mo paolo i le wakako. O le malu lua le ea le motu i saute, tōru anga i atu i lunga le fitu, ea ma whana e valu anga i lunga le se fulu. O le au te renga o le atunu nei aso ia le matu le lai le tu i sa sae. O le motu i matu nei le wha solo tu i Martin Bra, Mastonia, watu e lunga i Waipukurau, Napier, Hastings, ia Malisi i tu o Kispin. O le au te renga o le atunu watoa e ina i timu i le so. O a pia e langi le lei le tau, luas fulu valu fulu e vela, lufu lima le e mawhana. O le angoto i fulu lai le so Wellington i le lima nai nei le fiafi. Lima nai le fiafi e o soa e le la tai au i le toe se fulu valu minute i le toe se fulu valu minute i le valu i le tai au o le fua o le ea malulu fa mawina i Wellington manu tua oi a mata mai lava le tolu fa solo lunga le valu ea mawhanwhana se fulu fa solo lunga se fulu ono o le vava aile le tala o le tai nei aso e piano fa ilo mai ia o Wellington pe le tai nei le afa sfutasi sua le tai to e 10 minute i le ono le fiafi o le toi pe le tai le tia le titi o le lata le afa 10 lua na nei o poli lua sua le tai le tia le 10 le tai o nei pe le tai le tia o le fai le fiafi to e sua le tai le afa 10 i le po na nei ia o le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silfia le tunu ia mo la to e la fo la to se leni ia usmel fa fonga swing o tupe pe na failo mai tasi tala ni usila maua tupe Australia e iva ta sene tupe Amerika lima iva sene o le tupe afiti tala tolu lua sene tasi tala ni usila mo tupe Samoa tala lima tolu sene ia mo le tupe tonga le watas tesi mo le tolu tasi le pa anga tonga
Tasi tala ni usila mawala utupa sa moa tala lima sifuru tolu sende i dia sole nei. Ia malo lava le anga lei. Tato se e mai lava no wha marianga wa soifua. Maruia telo was whanau pe wa pio nei lo was soifua. Ia wha upopo ile tuani stau sanga stele mo oi. Tato i meli lava na aso whanau at samocapitalradio.co.nz i maruia lo was soifua. Tu se vai taulo maure e festo mo mofe upo e wha. Wha pei ona ia fili mai ia i tātou ona o ia. Ao le i whaavaina le lalulangi. Ina ia pa ia i tātou ma ia le matau le ngaina i ona luma i le alofa. O le feso mo mofe upo e wha pei ona ia fili mai ia te i tātou ona o ia. Ao le i whaavaina le lalulangi. Ina ia pa ia i tātou ma ia le matau le ngaina i ona luma i le alofa. Ia, malo. Ia o fili ngā le li. Ia, i leo i eisi anga wha ia tātou. Ai ona o ia o mafua ni fili a tātou. Sa ulo mo le wha i ungo le wha iupu. Ia o le i whaavaina le lalulangi. Fili a tātou ina ia pa ia i tātou ma ia le matau le ngaina i ona luma. I le alofa. Maluia lo wasa i fua. Pesen le i whamaluia i lo wasa whanau.
Tana fatu le nganga fifi tele malo na vele soifo maua malelangi mamau si mai el whaafonga o le vavai foi le tala whaasa le pito le langi le yaso ma mena tupo e tausanga mawai. O le sol tausanga e tasi iwa tolu sifunu male iwa na whaavai nai ia le vaenga lea e amala ia ili tautua la tauna ta alo le ta alonga le baseball. Ta ua o le Baseball Hall of Fame na te tala le so i na i Cooperstown i New York. O le sol tausanga e tasi iwa o no sifunu male wha. O le Pelestene po le tangata le o Nelson Mandela na whaafale pui pui le aso le nei i lona o langa atoa i whaasalanga o na o le te atu i le tele o tū la fono e mese lava le vahenga o le whailonga lanu. O le sol tausanga e tasi iwa valus fulu ma le lua e le taimi lea o le nofo inga Ronald Reagan na o atu eni tangata se fitu se lau lima sifuru afe whaia lato solo te e te atu ai le fausia o mea tau whaniukilia na whaia lea te i tono New York. O le sol tausanga e tasi iwa tasi e whaamana tuina ia e le nuule nei o Lucia e mana tua aile lato Palestine o Boris Yeltsin io na pale mai le taimina na ia ma o le so foi e whaamanatu e Lucia lo lato tuto tasi e o Russia sa ilalo o le vainga ale Soviet Union. Ta mata maila i tausanga e tasi iwa sfulu le sotonu lava le nei. Ia e o lo le tausanga e iwa sfutasi. Ia taufia loa manu malo i o le tangata o Boris Yeltsin. Ia e whai mona tau Palestine. O le sol tausanga e tasi iwa fitu na toi tatala i e tupta maitai o Peletania kuini Elisabeta le lua. Le fale ta o le Globe Theatre. Le fale nei na fausia i le tasi lima iwa. Ia le toe whaafou, ai whaato ato e tatala lai le sol tausanga tasi iwa fitu. O le so i ni usila nei tausanga tasi iwa fast furu male lua. Na tau nuu mai au ki lani fita Amerika e tusa lea male se lau afe. O nei fita o le taimi lea o le tau alona lua o le lalolani. O le angai mai nei ni usila e whaatali tali male o leo fo nei atunu. O le anganga ina ia whaato i lalo ele nuu leo Japani. E le tausanga tasi iwa fast furu male lua i le tau alona lua. O le sol tausanga umalava e whaamanatu ai e malo au whaatasi le asole nei e tau le World Day Against Child Labour. O le te atu lea i le whaawhainga luenga ina o tamaiti la iti so se atunu o laulangi. E te le i o atunu o laulangi whaawhainga luenga nei tamaiti. Ini tutongi matuale ang whaia lava. O le sola e whaamanatu ma whaataa ua i e malo au whaatasi. Le mata i tuina o atunuu, o pisinisi, o whaalapa pitonga, o waunanga, o la tau whaawhainga luenga ina tamaiti. O le tofinga o tamaiti, o le o i lea onga. E le o le taimi o i whainga luenga. Tatu tala ia to e maua le whaapoponga le taimi masani whaafitai. Ia o se whaafifianga mai si to ina o le toa le vine ta se tama ula lei.
Le whawhianga me le whepese le peni no tia whau ina uto ionu minuti na tāle o le walu, whafonga i tala mai Samoa pe a tāle walu, ma le whaponga mo mua tala whawal si whonga la mua, ea i Wellington e, ma lo lama le mawhita mai le tātu o tunu, ea i le ni taimi le tai au, talo whawhue ma lo alfa malo. Tai le nofo le diwa tātu e whira i tasi, ma nofo ia le usu le tai au, o mai. Ia, manu ia whawhitai. E o le silea o le silea e i tu le lei o le te vai fo i tu le lei. O le sau e whinga luenga tinang maruru e le si o mahon whana. Pa tu asa i marki o tāwale so tāwale sau ma loa le usu. Manuia la inga. Manuia la inga. Whamai le la unga le si au na no whalongo longo i la sa. O se a inga manuia e ista ma e te talo. Ia, e sa. Ia, le la vai me fo. Ia, taimi imo te sa wai o te fia, mo, ia. No inga o ta maa, le tai fo ia tai da inga te talo. Tola sungari talo, valu e te talo. Mai, o isi talo e tau le mo ini mata. Ia, vele ta vale ala talo pula. Io e le me la mo ine o isi talo ia te no fo mai mafu fau fau le li ia fa malo alfa malos io ta to tu no fo ne ia so ia tinga na timu malulu ia ele tolo ainga luenga ma o nga faila ia sa o le ia o wa le ia tu no ia pe fai mai ama e tawa na isu te mi amata e sa e lam sa mo ia isi vai nga foi le so fuanga ai mo ia o lo fale le so atu ele se pisa tu ia oi ia o le tu no ai le usu ia o le tongi foi pidi o le va yaso mo le va yaso afo mo ni le tu no lo fio atu mo tele tangata ia le fio ese o mai o mai o tu musa mo tangata ese fio atu mo si o pio le langi nei sa mo ia le o mai tato fio mai le New Zealand mo stadia te me venga venga sa mo foi te e fa fen la te me pu elo pas pete savari pe ala tala tal me sa venga venga pu al pas ala tu nela te me pe afu al te mina tu venga venga wa pu mal pas mai uta i no ye si senga te fo te uta e fa tu e tau faonga pas ya ko le tele o tangata ia e tate savali mai au to titi o mai vai te tai tu engol pasi wa watu pasi tumu li mai watu pasi tu tumu li mai e o mai fata si pia ta mai ti a onga matanga te vai nga luenga le taimi tas sa ole a te vai le taimi nei onga pasi wo tele ta vale ainga tonua suinga na o tu moila mer tau langa le tele o ta vale sa ole o e taimi o e ia pia po taimi o fai nga luenga ia pia te savali le tai i wale te no for tau la ia na o so tua il market le savalalo fa taul pe pankeke ia ala ia i tai me sa fenga luenga i nava i tai mi tai ia mai se apa fa pe e ma lava mai se so e te le e to so tua il market aiza ma na ia ma lu lu tani ngalu se vali wa ma la ia fol te me ma lava ia to se vali me foi il fale na mon ia mo ela mo fa malstino ia renga tena mo fa malstino to se fe mal tu pe le tau alu se ia na se pas mo se taxi e me le ainga moni le sa no foi pia e ta te longo fia tanga tanga foi le oni ainga pini ainga foi le ula no foi pia te vai tu mo ia le wafu i muri fanu le sforili ia sa ma na valoa o lo ira to ainga i sa vai no ia ma to ia tamole taulanga ja. Ja, ai se fatalo falta tu buena. Patulio tatu statu pese, fatalo vatu le tunga pali sina malo fa tai. Ya sa ilau peniata, malo lava le mata mai. Ya tama matua. Ya porto ina listo ina le tatu ainga tapsoli mai ava. Fatalo fatu le tayao le sunga ile li pese. Ya le se avidia muto le foa. Tamale na ula mal vasan te ni fai inal tatua. Ya, talo viamu, moni ni tayao singa dia la loita, fa te tele lava le mafta mai moni nga benga. Le ari enga na sifa, ya manuia lava le tayao le se a yon el sana, malo John. Ya manuia lava nga benga fenga ya ile ne yaso moni tayao, sai folau a fele aliva. Ya loftele atu manuia lava le tayao fa te mafta mai, ya fa sol tato Facebook. Ya la tal tato pese, ya na sole am tato tala mai sa mo am tal forsi fonga la mo Wellington.
Ya fa malula tu tatu tenu umalo tatu telefon tala mai Samoa ia ona toi tatu le tatu pese na ona le utale valu se mai fa fonga tatu tala mai Samoa. Langi mama mal soi fo mo le pa ia lo tatu tenu mo le fa fonga au se isi fo le nei fa o poponga ni si tala I me lo tupu isi o tātua tino I Samoa. Wa toi wha amanatu me le komisina o le komisio whainga pālota, e le mamalu sui wa restala o le atau wale whainga pālota tele, wha pena fo I le pa I o le atunu o lo o anga I restala. O le aso lava lentu ina mai ei, le aso aloa ia, I le saini o le ao le fionga le ao mamalu o le malo, e le aso luse fun ma le fitu ma le luse fun ma le iwa, e whatau nui nei le whainga pālota tele, na amata mai ai o na tapu ni whainga whātua sina, e pei ona ua amata o na ripoti atu nisi o suita wā, o lo tau mulmuli atu e lātou komiti I a lātou sā, tangata mai o lātou tūmalo e whaatino o lātou restala, e meise o nisi o whainga whātua sina ua lewa na polo I e lalo o le tūla whono, e le whaatanga ina o na whaatino ina. E sa mātou ripoki me fo ia, uia komiti o I fola ua kukangaka. Ia le fulanga ave e fe au lo fisa I la kuia ba I foi fa sa la lo tu la fono mai o ka kaloara na I komiti le se me la o ka la kanga ia le o komiti la kanga ka le o I foi le skala na tu la fono fa sa ai o le ka kaloanga ma lo tu me se komiti wa ka komiti o agents o ka ngaka le fa sa ia mai sir fi fa ka ko ku eu foi le o ka wanga usu ka vanga ka la oi vai fa ku na fo eu se me ai se fangu vai po se polo mi se fa ia vai fa o me o manga ko I mai ku la fo mo pe ai se me tu la mai asi fi foi ka sanga len ki mai hi ka fa sol pico ka ku o pa lo ko lu o lu ka si e ma ka ki le ke lo mo fainga fam singonga I le fa ko singa corruption kolo se fulu malua e maka ukia ka ko kere fio ola I se ka ko palo ka kere le e mako po ya isi mea ele nga ko sui kawa o tangata fo le anga I fu sui kawa ele fasa Whaaliel komsina e o fo ile tu atu o tau mawhtanga mawhangu vai pe a mai e ona ristala se sui o se tu malo e matua fasa e rai o le winga o le mea ngai lo me fo I ko whaingi kupe po mi me hui fa alo yo fa ko singa hui ole nganga campaign pure o fa la wi lo o su ta va fa yo fa ka nganga lungo televise fa ka nganga le kio e fa yo billboards hui fa yo fe lo inga mo tu malo manu u to no tu malo ole fa la wi lo inga o su ka ba ai ele fa ka ngani me ai un ya la bang me un kupe foi me fa pe casa tu la fo eu ai mele o le kala me ka ka ia lo ki fa longo me ko mi ki kala me I fa le palo mele fa ki ngo le skala esa vale me ka ka sa foi nga le skala esa ku sa le me nga mal mele le ola me ka e palo ko la so palo ka esa tu la fo e fio me ka ia longa lo ko maria sa fa la palo ka ia ma ko ia ga longa ai e manino tu la fono O le nganga whaaftai le ofisa o komisina o whainga pālota I le mamalu le atunu, e la wasi I tia lava le whai numero I lanto wanga I mai restala o lato swafa, wanga waa e pālota mo le whainga pālota tele I le asulu se fulma le fitu ma le lua se fulma le iwa o le masina o kuso. E whaata ape le pālemene e na o le whaasa fulma le lua pasene wa mawhai o na restala mai le whaita wa whai o le atunu. Ai o wha mau mongo la tamai le vai aso nei,
wa silia ma le ono se fulmaltasi pasene, wa mae a ato atoa na restala. E toa se lau tolu se fulmale lua le au fai o le pa i o le tātua tinuu, o loa lala ma papa au I whawhatu Samoa, wa mai ale telo vai ngana restala mai e whaonga ina o peng ta whai langi, e na o le toa se fulu I lantou, wa whaamari e ina uma vai nga mo mia e resitala ai. A le fautuanga Malcolm Sino whai ngā pālo ta mosu I tau wā uma. O ka karo ni kai mi sui ka wā uma lo fu fu e fi ave sui tau wā, si o la ko wā. E kai mea ngai e asasi mai ka ko ofisa. Si aki po e anga ba. Mai tele anga ba ina rotu la fono e anga ka le mongkanga. A o lau matai ka unga ko ma kausanga o e makai fai lau mongkanga. Ka fu inga a ko wa so ko se lau ma lima ile kausanga ile ko kausanga. E ka fu nga le lo ma fo fa lo o ska ka fu ile ile anga lo ma fo fa. Ya o le simia ile o ska ka o re ko ngol le si fo ile mo corrupt list o I be ka corruption list. Wang va umanga e ke ri fa pui so fa sala nga fa ka sang a fa nga fa pui ka nga va ko sang ka nga umman sia min tinga nga fa pui so e ke le nga va le kai mi ngai sui ka va le fo ya nga o le nga I me lo ofisa so nga ku le ofisa ya o le kai mi ka kala I fa lu no sui ka va ya la wa ya le se me fa la bela vea I la usuma ya o le pupu le kai minga kasi vai so le wa ku e fa lu ma su ka va e fato a mauti no o maswa foi lanto mai lanto le anto va mo le finga pa lota ele aso fitu ele aso se fulu ma le luole masina foi you lai ai ole aso se fulu ma le fa o kuso e te tala ile ava no mo suita va uma e to e fia fa awi tu o lato swafa so ai le ma le finga pa lota va nga mo le aso do se fulu ma le fitu au le whainga pālo te tele, ele aso lua se fulmane iwa. E toa lima se fulmane valu le au masi e sa mua e au fie mal pūlenga, o le au masi atu mo ta alonga la i te Pasifika le whātou te e palau, e le whai unga le masina le nei. Wa wha mautu mai le presidente o le asosio ta alonga sa mo le Sasnok, tu au pepe a siata Jerry Warlock, o le fili no le au ta alo sa moa, e fua I lunga o ta penanga, e na ia iai le talitanunga e maua mai eni pine molo tātou o tunu. O le aso lua se fulmaleiva te tāla aloa iai tā alonga, a o le aso lua se fulmaleono o fua ele au tā aloa Samoa e tu uailu tātou o tunu. Ai o lo tali malo le au si o mea mamafa Samoa, e le malanga le au si o mea mamafa e to lua se fulmale wha mai au se tā lia. Na malanga mai e koleni whaatasi ele a onga si o mea mamafa le nei tūlangi le Pasifika, le olo I tua nei mato, e tāpe nei fo I lato mo le wha moe lava lea e tasi. Mau se hawa no tā ua pe ona tā ua le li whaia onga, e ko leni wha tasi ai ma le tātou au si ua mea mafa. O le ato e wha au wau lea sota wale manga o le wha amsinonga o lo wha anga solupea, e le wha amsinonga wha I tu ma lo, e wha au wai ona visiringi e lo ia le tū te te, le tasi o mori mau au tua le tua leo le tamaita I Amari Tusi. O lo tulturi a puai le wha amao nia po le wha amao nia o lana mori mauna tusia o na ua ese malana mori maulu o wha iloi te tonu le poto wha amasino. Mai I le mori maulu tamaita I Amari Tusi na ia tua ia ele tamaya Samuelu e le wha amalo sia ma le whaia leo ni winga mātanga I ante ia. Mau ia ngai o inga uma na wha atino I ante ia se tasi o whale tu ufue vai tele. E le ngata I lea aina tua ia foi el tamaita I Amari Tusi, le tamo whaifa o se tasi o whai pule, o le sa avema ministalang o langol tanga luengo leo, fe pule ai wha sa valu whai mata sua, e a mata wha atino ni ngai winga mata ngā se tolu ia te ia, e lalo ni la au sa paka le ta avale na oai, e se no whangai tua nei mato, e na ua mai o na mata ni ata mata ngā e le fionga le whai pule. Manta ue Marie o ngai winga ia na wha atino, e na ua mai e se fontanga sa iei whaatasi le whionga I ala auli, fe pulea ai ma le sunga li o whaatau malama. E lima vai aso na whaamautu mai e whaanga solo e su engal whaamasinonga le mata upule nei. Au le whato a valu moli mawale tua leo, mai I le silia ma le fitu se fulu, o le lisi o lātou moli mau. I le toe fsiringi ai peo le tamaita I Marie e lo ia le tu te na ia toe I o I nai, e moni le moli mau Samuelu,
O le nofanga na la vea ai le atali i atu au, sa iei whaatasi la ua, mai na tali fo ili tamaita e o Marie, o le whetoi e o lana tali atu ina ua toi fo i mai le malo longa, o na ua whaalave lave leo i ata ia, na whaatonu ina i loa le tamaita i whamasino i anta lasa atoa sa anga, o le aleto e tu i natu le tamaita i a Marie tusi limo leo mo le lato wa ainga, ai o le asa ilia se tasi, e mawhai o na malu pui ai, mai i le whaalavelawina o lana mōli mau. O telefona, manuia le nei aso si o tātou o tino u, whaasoi foia. Tala flava al whapoponga momoa tala fau mai le si ufonga le laumoa. Mo le nei tai au se fulu male lua i o ni lua a whelua 5. Sa whaatali tali le pāse se le wa le ara tere mo ni na i tūlai lunga le wa al boana pō ina ualeanga a oanga i atu i Wellington. Na whaalia le Kiwi Rail na tu ua le ara tere le wafui Picton pe to soltois fulu mi lute le iwa le boana pō pe ta ina whiangai ma se whaafita hauli e le i mawhau whawina a o folau. Na whaalilea le whaafita hauli pe to soltasil waweao. Ma toi whaawa waila na malanga i Wellington ma le whaamoe taunu u le waweao na leila pe tu soli tu lai 5 pe ta ina whaalea ngaina le whainga malanga sa fofoina ile kuate te ile ono le tai o lava na leila mai Wellington mo Picton whaapea i malamalanga ili sifultasi le tai au mai Picton mo Wellington ona onisi su enga le waapea na ta ua e se so upo na whaamalia fo ile kampani i tangata na fofoina whainga malanga ona oia fesuia inga sa ieni ta amale mani tangata na poloka ilunga le waamon na i tō la sa whaatalitali mo se whai ele tisi e whaapitoa e taunu watu o le tala pulenga lau au nanga i lea taimi sa waaia le tangata malanga na iai mo fuafua e ave i si whainga malanga pe atau lai le wafu o le masino a Perilla na a fie fo i se vaenga le tise ilunga le ara tere ma le whaataunu uinai fo i se tasiona whainga malanga. Ua toi mawama o lo o saunga le mo masai fo malolo ina le leile tama onga i le University of Massey le ana le toi Mosef so ta inga malona ainga talu mai le aso 5 uni o le taimi muli na va ai William Henry Johnson po Wheel o Palmerston North i le vao le aso tolu se fulu me ma le aso mo uni o le fiso ta inga muli le tau le amalona ainga o le aso 5 uni mai le toi tali tau mawhainga i whaafso ta ai o ia talu mai le na aso na tutongi na mātua ni tangata su e whātua ma oti. E sa ilia Wheel, ma oli tai au na nafi na taunu oi fo i New Zealand lona tina, na malanga mai i Amerika. Na whaalia mai Killam o le Investigators New Zealand. Sa yese whaamatalanga na whailo atu ya i lātou petu sole whai le awaulia na nafi. Mana mawhai eo na mauela lātou au su ele tamatala vau, ma olo soifua malolo i na lelei o ia. Sa ngā lulu e whaatasi lea vaenga su e ma leo, o whaatasi atu ilona tina masa tala sanga ina lona ainga le mo mio le tu atu na ila tau mo le taimi nei. Ua whaalau ilo le whaltupe whaaleo se whina o mai whaatatau ina vai ngā tupe na mafoe na whaamawai whaafose i le kovana o Adrian Orr. E eni pe po whaamatalanga na whaalau ilo le whaltupe lalo le tula fono o le Official Information Act. O lo whaalia na whinau o ele Minister o tupe Nicola Willis ele o lava vai ngā tupe mo le isi le matau sanga o lo manai. E se pepa o whaamatsalanga na whaeloi na whaatasel tupe whaaleo leo na ta wai se so upo sa manino le tau whaai ui unga o Februari na nau le komiti whaatono sa taita ifono ai Neil Quigley e talia se vai ngā tupe la ititi ifo lea sa manatu oa o se vai ngā tupe o lo o mo miaina sa le fifiai oa ma manatu i leono a whaina ma whaaleanga ina so o tanga mali nofo vāle leile ngā luenga. Mai oai ina whaia se whai unga lava ia oa e whaapea waia au sia mea umailona tofinga o le kovana o le whaltupe whaaleo ma ua le mawhaia na tue whaawau i lea matata ma le lava o tupe
Nei lo leo fa inga sa manacho I tala fea ngai mo le fa ala potupotunga sa fai umalo ia I tu e lua fa atal noi se malilianga ma tu ua fa afose ia I oa le ngā luenga. O le solima o mati na fa amawai fa afose ia ai le mai a tau sanga e tolu o tutoyo lana ngā luenga mo tau sanga e 5 pe ona lipati ai I le le teo New Zealand. O lo tau sisi pele pale mia Christopher Luxon, o le polisi le parent boost visa, o lo pale ni lava e ui fai tio ngai fa pea, e tele a inga Pasifika I leanga va a iai. Ai o lo umanui ai a inga mau o loa. Na fa alia Luxon I le Polkalame Pacific Mornings, o le mafu anga o le visa, e langolango ai tangata mai fafo lo nau, e umini tai me mawhaio na asia si mai ai o lato mātua. O le visa fau lea, e mawhai ai mātua o tangata sitiseni New Zealand ma tangata nofo mau, o na tele taimi mawhaiona ulu fale mai ai I le atunoo e o tu lava I le 5 tausanga le umi. Peitai o le manato lau whaitou whae au fi silo iei o Kilani na le soni tupo o tu ungai mata au tau tupe ma inisiua e matua whaatapula ai nai lava whaamanianga mō le tele o a inga Pasifika. O ai ai ngō lea visa e te tau ili tangata talo sanga o na lei lalo I fo le tasi le tau sanga o se inisiua o soi fo maloloina e lua se lau 5 afe tā la mō ni whaalavalav whaafo se lau afe tā la mō tunga whitinga o la kānesa ma nisi tau e te tau na whaatou mau pēr le inisiua mō le taimi ātua e nono whai mātua I New Zealand e te tau fo ina whaamalia ina tu unga tau tupe o le tangata le langolango ina mātua po le sponsor e te tau ona tusa ma le tolu tā la 5 ona sene le tu lalo na tutongi ai o mātua e te tau ona tolu sfululu afe ona se lau sfultasi tā la lua valu sene ana tupe maua po o le te tau lea ona iai ni ala tau lava tupe e se lau ona sfulu afe tā la pe afa i to tasi po le lua se lau 5 sfulu afe tā la pe ato o lua po le couple na sau noa tupo o nei tapula a matu unga e matua le au sia lava e le tele o tangata Pasifika. I ta alonga, o whaalia ili po tele le teo New Zealand, e to 5 tama o ngai vasenga se fuluwha pe ua mātutua atu foi. O lo ile aula kapi a le first 15 a le kolisia tama I Marlborough. Ile nei ta amilosanga, wa langalanga ai atu ngalunga o nisi. Ile le mulmulta ia o ai inga o le tauvanga o le Miles Toyota Premiership. O tamaitia e toi foi atu, ma atu ai le ono o tausanga ile kolisi po a onga maua lulunga. Ona o ta alonga, na whaalia se tasi o mātua, e to tele tangata I Blenheim e le o fia I le whainga. E iei tangata o lo fia ona ua mawhai e Marlborough ona fia nau ma onga te tele a kalai stete ma whaafai ina le awar kolisia na le soni. Peitai o le awala o lo lātou au sia I le tūlanga e matua whisilingia lava I lona mawhau. O lo fia nau atu fo I le whaia onga le first 15 a le kolisia tama Marlborough o tonga tau moe folau. Ona atu a ingai whaapea le o pā leni le malai ta alo ma ia whisilingia I le mawho anga o manato tangata ia fia nau watu. O lo tūlanga lua le Marlborough Boys College I le taamanusanga e 5 o lātou māna mālo mai taalonga e 5. Tūlanga mō mole Christchurch Boys High School I le aifa au popo o le pōnesi. Na sauno tau moe folau e to alua tau matau sanga se fuluwha e le o iei le au ta alo mō mua maena o le to atolu tamaia e ta alo a mata. E le o se tūlanga fo I e whaapea e le masani ai le iei o ni tau mai tau sanga se fuluwha e au laka pia onga I le ata amilu sanga. Ona o le tau sanga lua whelua tasi e to aiva tama I tau sanga se fuluwha sa iei ala tau au laka pia o le first 15 au le isia onga e to ono I le lua whelua tolu na tele I whaeloa ina I ngoa ia onga mai le imwhaifo I le le New Zealand o na whaamaonia ia whaamatalanga. Sa le iei se avanoa e maua I se whaatalanoanga le New Zealand ma Tony Small le pule silo le Canterbury Rugby le aiva aia ma pule ina le tauwanga. Peita I se pepo whaamatalanga sa whaamaonia ai le sila fie le uni o le iai o tamaite to ali mai tausanga se fulfa na le sitala atu I le kolisia Marlborough Boys ile nei ta amilusanga. Sa manu malo le manusina sa moele awatonga I la lātou ta alonga momoale ta amilusanga o le Oceania Women's Rugby Championship I singa toka I fiti le asolua ai o le ta alonga onus fulfa le manusina ile se fulfa atonga na whaalia le kapiteni ma sui mata ma li I tawasa pa waraisa ina umai al ta alonga o se amatanga le leitele ai mese o tamaita I fōi to ofitu ia na ta aloai na ta o le kapiteni wanofu ta pena nei mo le ta alonga ma fiti
O le sitalonga na whaia i nai tonga ia fitia 5.15 ma o le asa ili po o aio au ia lua le ave ma siampini o le lua fe lua 5 o fitia lo ia le siampini i le taimi nei. O lo ofa awau pia ta penanga lau soka ta mai ta isa muela lo ta isfulfitu tau sanga le mātutua o wale ipo lalangi le FIFA le Under 17 Women's World Cup. O lo ia ifa ta Samuel Puluti ma au malolo se peo kana ta Farani ma Nigeria. O se tala fa solpito le nei mo Samoa. Ona o se au mo mo le Pasifika ua o se fa atumutumunga o ta alonga soka lalangi. O le lele o la la tau tau mawhainga le tau vanga le Oceania. Isu enga siampine ta mai ta ilalo ta isfulona tau sanga. Lena o lato mawailea vanoa, leipo lalangi to mai ta i lalo ta isfulfitu tau sanga le mātutua, na whaali le whaia onga, Yuan Chang Uria, o le ato i eise tasi tō laua pinga le United States el masina nei, o le aie manisi ta alonga tāpena i le awa Samoa, a o le imalanga atu i Morocco, mo leipo lalangi le masina o ke topa. Sa whailo le mita mita to mai ta i Samoa Dame Sarai Bearman, le ulua i polisili mo le whaala potuputonga soka to mai ta i o le FIFA, ona o le mawa i o le fiato se awa Samoa a mai se lona mita i le ola o le ta'alonga wa iei nei te tono Samoa. O toi saini Caleb Clark lua ona tau sanga le matua i le uni la kapia New Zealand mo le isi lua tau sanga i o atu lava i le ipola langi lua fe lua fitu. O Februari na i o ai Clark le au ta'awa le whata malama le le tu i leo leo au te itia ilana wilafi o kilani tau sanga taluai. Safa i loa lona nganga whaangai e tia i le uni la kapia New Zealand whaapea ma le Blues. Tala fauia ma le siufonga le lau mua mole nei tae au. Whafonga le tenu i tātou tala mai Samoa, pe on tuina mai sunga ta se Salem Sam, ia mai whapupunga mo mua telefou, ia si fonga lau mua Wellingtone, pe on tapini ne Savilina Kasiano, te whafonga le tūlai vele tau nei, ma le tūlai se fun mare lua. Ma lua se futasi minute te ele valu, malo. A u whalongolongo tuni tala mai Samoa, tu fuel whainga palo, tale e lomane. Whapea. E umane i fuel whainga palo, ta a mata o nā wa i mai mo meo tangi o whainga palo ta. Ma umia to ya mar time ya se vai la ia mon ma nino ai tu la fon ai pe ole ia ta ita vo ia no tato Samoa tato masani je fo Samoa o pe ale anga le ia suita u vai tanga palo ta pe ua vo le la se tala pe ua fa pe o suile le alo o le merna ai ta tau i tanga palo ta ma tu la le suinga fo mo tato fo lo ia ele ai e fa sa na va tu se mea la se tupe se mea ai pos fong vai fa sa ila lo tu la fono ai ia ora ngana ai anu ne tau va ma tu la palo te le mo yo se mea ai pos fong vai le moto tu le la el moto i mele lo sui lo mal palo ia ele ora ngana o no le se fel sui tau va ele tu la fono o te mana tu ai si le fa tau sa tau ai le na na tala noa isu i tau vai en ave le si famsino ia na toi fa uile tu o tang ina wa fa le tu o tau ia sa o le ia e uma ne foi fenga pa no tale ia e o kwa me to i committee ia ave le su il committee fang vai po se me ai po se tu pe ma se tu pe le passe se mo tu lo tato sa mo fa tino le lo fa vole o ma sto ina le ia vai va tu me le fa tau se ia le la wa makai le si sui le au le sui le ia aluri poti o fa mau la lo la te mi uma ne fa ina lo fa la to tang te no mai e ia su tau vai la e si tanga la to committee le la na fa mal vai nga le te le la to api fo i fa mau ni la lo vai e ia te mi e nga le api na ia te lo fa la su ile na ma na ma lo le palo ia ai mo lia i tu la fo no e fa ina ngau ato ona o tu la fono ai sa ai ata to fu ia i le mele i vai ngale pe no ta u mai ta tu telefo le wa la u tu ta vale la u o e so ani fo i le fa i to tele la pa lota le tu le na ia pa na le ona tu la fono sa ia sa le ia ma le si vai ngata u le no ma wa tu tala le pule o le komisiona fa na pa lota le na mai lana tu ala loile ia ila tu e fia tauva ia o atu i o ofisa fa matala uma ne ia vaenga e teanga va ai
pe la te le fa pui mua wala mo le lisi pea sole ana o sa mo o te matua wanga va le lisi le wala mo o tu ma na ya tele le metutia le komsina ma le tu tasia o le tangata le sauni alu palot e tauno yesi akia ma me o mai po anga va ai e wa ngau se isi alu palot tai se me le anga va ai o le isi tu me sta tu no foi fafo o ele te mi fata pula a tau no foi sa mo fa to e ba sa la o sa wa te ingala to se la mo le lima ya so te fa na 1 milion la man malos la to ye ta pena o palota le pe o palota ni des palota isi lima tau sa e si aki uma me uma na fuale yo fo fuanga ya wone yo tu te mi na o levanta pena sa mo uma wa ava pe se palota fo le fa yala fa te ingota wa ta si le tu malo ta te o ele iloa se si te al o le vana iloa o te al ai te u fano ko vana lo ngo ton al mafuang me na fa wa tu si pa lot vai le nga ta va o ava pela o le tu malo te no mo pa lot li ma se la fa su ale wo mau o fa se la u fa su ale wo mau o le i fa su so pa lot na u wo mau o no o so fa la va a palota na iva spule wo foi ina a ve mai o palota e lima ia te foi ina ya o se o faltou malo fa no le mi sin palota quale certo ya e o finem to me dire certo ma na ia mai ngo fa mana tu mai ia ile ngata o palota a ina to le sa ni tau val fenga palota ia ma malo suafa pe o au ho pe sole a se ngai lo te alu fa te le stala fa nga palota desa o le ma o fa mo ngale tunu au te lo fa mo ngale ai nga mo le ula por para malo lo spo fa nga venga ya tu na ma o to ia la sa ni malanga sa mo ya manu ia la va ia le fenga malanga o la solu fitu palota ma la solu viva no la solulu ya ma la sfreli ya ona lau mo le po a to la sfreli pe au dia ma sino o top o kuso na ya Malong longo ile tino ya talo ya mo sui yo e tata no ma lo te fa yo tato malo ile isi lima tau sa na yam fa nga le ya no na e lo tu tau sui fa nga ya e fa le mo oi nga le ya ai lo le tau mo tu malo ya o malo te fa nga tu pe lo sul 20 minutos te ne malu ya la tata pese Patalo vatu le sunga Fatima Lome Tavita hisa take ia o le vai sale fa te tele lava lo uni pua ma lo fa tai ia o le sunga ia Fatima fionga ya tula epa sunga tula epa ma lo fou matatia manuia lava le tau fa tu epi marina manuia lava le tau Rachel Sifa ia le lo fa tu mari materi silulu porta me okilani manuia lava le tau patalo vatu sunga ten tito manuia lava le tau isa vale faltango hai talo valu manuia lava ngaluenga o le faltua lupe malinoski mai Brisbane Australia ia manuia lava le tau lupe Epolin Masua ia sunga po fatu talo fatu eruka oe manuia lava le tau ia la to tatu pesele ia on fa o le tatu proclame
Ma lo fa tai e il tato fa silanga le il tato ofisa e le na usi mai el fa fonga. E mo ona o fa tulo watu yo pa ia fa la tala le pa ia fa la no mo malu fa la malo tulo na lava. Fa sino tonu nei fa silanga so ya wai umol va fa fai e puipuia ia tau tangata le JRPP Wellington nei. O le a whaia tatou whelo inga i le Pitone Working Men's Club i le tuatusi numela whali mai le whawhitu Yuri Street Pitone. Whaia le astona i nei le su whao uni i le lima i le fiafi. Mta upo le whono e whaelo atu tu langa sa iai le se ina o le tatou lulu. Manisi o ana manu lauti a o alo atu i le whainga whiliwhilinga le atunu. A vea fo i le nei avano ta ua mo le toile ngang whaafitai i e lato uma sa langlongo ina whaatau tusi lulu o le HRPP Wellington nei mauna no tua oi. Ia whaamanuia le atua i lo tō mamalu. E lua ni whailonga sa manu malo oi pepa mai Wellington nei. Mana tua mai le tau o lau tau mawhitanga ma lau vai tau mawha. Tāle soifua i le lofo le tua tātou whelo i le aso whaafitai sa e nia e mataanga so lunga tā iti ia o le olua tasi, tastasi, lua, iwa whātasi o le telefoni, teifono, mō le laulau a fono. Ia, malo whaftai. Pau leo le tātou, oi, e ima tātou whasisilanga lea le mawhtanga whiwhi au whamalu atua. Ia le i le imeli le whasisilanga. Ia, le no usmail whafonga. O le whasisilanga, le mawhtanga whiwhi au so whatasi Wellington Porirua Manhattan Valley. I le awa tele ma le whaaloalo e wala ua tua i le mamalu o le mawhtanga whaiwhi au so whatasi Wellington e Porirua Manhattan Valley e o le awa atau nuina le tātou whonotanga i le so a stofi le aso sifuru rua iuni i le sefulu i le tai au nei whai e le kalesia i whakasa Toluvalu Mitchell Street i Lower Hutt e kalesia i whakasa i Puni e tatala fo i le avano i so sifawhengainga i fia mafuta mai ai nei mawhtanga e ma le whaalo lava whaftai sa i nia lau a whono. Ya, pau yo tātou whasitilanga mo leita e au whaftai. Ma ni o whapea. O sauni le telefoni na mai saulina atu fue le i le visa fue le parents boot visa. Ni tātalo noa i pole songo fue. Whapea pe ia na whalongolongo mai Chris Lexen tātou poka. Ea, whamaya. Ia, o lo tausia pe o lo tausisi pe le pale mia o Christopher Lexen o le polisi o le parents put a visa o lo pa leni lava e ui fai tionga e fa pe tele tangata pa se ia sa o va foi a ui ele anga vai na no fa longo le polisi na o va pe ia nga ya tato Pacific ia wa ia la to mon lauti mana vata we a nga Pacific ia pe la sa le ia lo na tu ia nga ya tato ma liela u tasile falongolongo i tatou telefone na file na fonga tu Savelin. No vai tau foi tala le stasio tama e valus fu tasi tau sanga le lava fenga luenga. Ma na ia le tama ole mau alo na malus fenga luenga i pe luas fu fai tu la vai aso. Ole nga luenga le ole venga ole ta vale foi le ole shuttle watu yau kilani fanga rei ma yau kilani. Mai ai e le se fatino fe nga luenga. Ai u fiu so se si e fa tolu ena retire to ina malolo to fenga luenga. Ile nga luenga le. Ia pe nga luenga le i ai pe ole nganga le toin. Ya no ful fale wa me fai. Ole me na le wo mo ne o matu. Lai ai vai ne to telo la wono lima le ni. Ole malolo si. Te afu ya so la e no lima ne tangata wa matu. Ia ono le swing ole ola. Kaso vai ni le olanga tato me so ia. Fa ngale upule fa ngana so o le tu ipala i fiau. Ia onai tamama na itina tu i le la ia so mo fainga fatu ainga. Tau tuaina o ainga ma tau singa o ainga o le kalesia o a onga me e fast food ona le stangata mtua matua. Sa ole le. Al termine, ai siel to tau fiau tau sang. E ta umai e le sitamana lo te lo o fitu. Pe o fitu tot. Asi e pe o ta u. E fai on lai te tertin. A on matua tala vau ar ta o fitu tot o fitu fa. Vai lai le man nei o le tau singa le.
O le te lea o le sa o le tausinga o le ola o le tangata ia lava ia. Ia, tui fu malo. Ia tausinga o ia sa o. Mai ia le taimile tala vau e o man tupu ina matua e le sa o ta ua. E le lau tato ne le, o te le lau ta i fitus furu le whainga lua. Ia, moi. Man nei, a man nei fo i lava no le lau matua. E lau matua, wha soa mai lau fina ngalo fo i le. So i fuanga fo i na so i fuanga mai e tala vau e o mal nei taimi. Ia, po whao pēr. Ioi, po le swinga na e whaia e oe mai lau tala vau e o mal nei taimi. So ni fo i lau ngatu pulang. Tata wai nei, tate nofo i fafa. O le tā loto o sa mo. Te whaalongo i tala i au mai le whanau noa le whangai na tupulanga o le aisa. Marijuana, waila au ona e lau tono la tau tino. Ia. Ai ma e ama mali liu, whiotia ia la e la iti le tala vau. Ia e fua le saonga le mua le tau singa o le tino le tanga. E fiso soani tele i lona so i fua tupu ai. E o tua le valu subela to ina le valu tasi ale alu la to to. Ai sa o le. Ia ona wa SF al nei tal fo wa fo. O vavele wa tau sanga. O vave fo i le matutu o le fo le tero tau sanga tangata. Ai la iti ale le va ai le taimi. O so la pe sa o le ya o. O le limas fu tau sanga tangata ya sola. So le matua. Matua. A fu ala limas fu le taimi nei pe la o fu. O le matua. Te le limas. Mena ton famanindo le. Tamale a uere sa o ya sipalo. E lei palpala se api al malo lo tengo mole. Vale ya, fa so mal tato wat no, pole alma fu ang o fa vole ya o fa mo yanga fu ia le tu isi mea. Le si va. Ya. E o tato lo le tau singa le i lo tato ola. Ai ia le sa o tanga tel vai nga lo na so i fu mo no. Ia mautinoa, ia o lai o ngatasi lo na tau singo ia male. Vai lai o kalangolango. E fitus fulu lua tau sanga te lopo o ia po stasi tamana lo taalo. Oh, ia wa vai lai. La taalo al termine te lopo o kale fitu lua le taalo al termine po se. Le ngo sistema o la taalo. O ia sa ta matama o kai neto ina le la taalo. Ista te wala. E wala. So i fo menu nei ta fo. Ia, whakaro wale nga whaalalo, tu fu e matati. Maa se fu leo? Se fu mnuia. Ia malo, so fu maumalangi ma. Mnuia man motu sauti. Ma lulu ma yoto. Ole makua ide, wakua le whafong, o lukua lea karakau, ide o makangi. Kua pongi saa akua, pui dide e kimu. Sa ole so luanga mkua ide leia mako, ia aile mai uko ale, por koukau ede u. O matou a timu whaftai umau timu. Vole le tu mo fa ta no. Ai do isi nga fa pe a timu na le anga le tau tu so la fa so me foi le di vai. Le ringa la ukala o ki mo ngare o ki mo ko ini. Ya na mo to so vai. Malo. Tai le i le fa so. Malo fa ko. Dai. Se o mga luenga e fo. Ia ole mea le. Ole e luai ku e ke ai ai o isi le mea fa ko nga ma ku. Sa o le sa wanga o le fa mo sa ye ya so ya o le fiku se fu wa maka lo nga vai de ia ka maka nga la inga o di mane le di kaya o le kele o ngai ka fo yes ya sa o fa no fa o le vere lo railway ele o mianga di kaya le ka maka ya wa o mai ar sa lo fo i dunga notice board ale fa o mali o le kala le ai ko afi se fu mo fikurua e ole winga le me sa ku e le ngolima inga ia se kai mi enjoy ele ai le ko enga so fua ia mo por que mi nei so mai ka ko le fiku se fu ko a makani makua ole o so Australia la o ngo fiku o ngo fiku ia di kai Australia ai ole bele manga oi fo le ia o lo le ngo lima malo lo ka maku ai o ka ka ia ka mai ki ele e le nga luenga ia fa ku le pule ai e nga ka fa nga ro ka ika o ku me ka mai o le mko ale le ia sa e fa yo ki nga luenga ki nga fa nga fier nga luenga e fo di nga e fiu fa ka nga luenga e de fi fa nga luenga o ila le o le valu kasi ko inga nga e nga lunga le le ko inga holele e faikanga va ku se si la ikiki o nga le nga kai le so experience
ai ua maua ni nga fu e whaingaruenga, le whaingaruenga. E le ngaka le ngā Oil Company, i mea e si e whai. Ai o le e whaapere whaingaruenga lea. Lea ka mo whai e whaingaruenga, pia ka ngaka mākukua ia. Ai a fua ia, le angoanga o le kawankara i kiki le fisu inga lua. Ia, moni. Me pei o le winga ngā le mea. Ai le uka kou kawar kei me fiku se furu. Ko i ko kele le au fiku se furu le malusi. Nau whanongo i sa mo e lima le tangata, o e lima le tangata retire lo, mo lama no e mano lo, lima. Ia ngā. Te vai lale maua lalo tau sanga sa mo, so. Maua lalo, wa e kanka fo i le, e ngā luenga le fa pe lima tau sanga i kua ki e ngā luenga. Pe i o le mea su e kusi fo le siri. Pe fo le au le malo, e wako e le lima, uma koe wha popo lima. E umaloa, le ai lo mese mea. Lai la ki a pera o kanka i lalo. O la ko a lima se furu. Wa o levang whai ngā ruenga, ai o la le lima se furu, wa a kore se furu kausanga le ngā wako ngā ruenga lea. Malo lo. E o ngā rulo lea u Yesu e se e fo ide se ngā ruenga e. Moni. E wha o ngā i kausanga i e koe wai le ika i keire marosi. Ia, sa o le lei. Alunga, e ngā singa wha asoa kule mele o le palo ka tūfu ema. Pei ua ese ala ka wha alongo. E wha whiwhenga lea, vese me ai likangaka. A fo ilan la. O pei kau ese mai ere, mere la kau iei. E o, a wha pe, ai a wakura ngaka ia, fwere ia le sui kau vai, e whawhanga la ngu. Onga o langa, e wha whiwhenga ia mea. So wale o ngatasi mal tatu tu manga mal fati donga ole alofa. E wa tu tanga tali la munga la e palota. Ala fifi inu ala tu la taita tu fa ifa vai ala ma ia wa ave ia fato sina e palota. O kale mara mana ma le niusi denga sa ungi fa pe se wo ese fo ia mea di. Asa fa nga fo palota le wo ma le fo ina malo lo ista ave famsino. E o fangu vai. Taimi palota. Ya ole vai. Ya ole vai. Usa amang ko fo ia ka ko kele ma sang sanga ka era ka ke do olai kala ko le ave se vangu vai po se e fa se ia me vo e ia ele o nga ia o duole le ia o duole e nga fa mai fo ka ko le lo fa ai a fa fe la nga fa ile ka ko to fo vo la le ia ele wa o nga sa o ia tasi o anga sa mo tasi o ringa le anu ia wa ole me ma dia le tu fu me tasi ile inga ko ka i fa fo moi o la ko ale sa be o le fi le mu ale ka o le inga ka o pa lo ka sa mo ia moni e sa la nga wa o le fa ye ko kala il malo ale ele o kingo o if a wide ka ngo fiele o faile fingerprint mana fingerprint fo ma ele fa ngo fi e a ka ko wala sa be o ko fiele mu sa mo ya a wala le sorga tai fa so manguia o do ya lo te dat ya lo fa ya se voia da si te lo ia ai anu nei se museum po se mela vete vai ni ata o tangata ni usila se ta fole le black and white ele lan e tu mai ni tangata tamaloloa mana to ofu fainga luenga mani ili mo ili foi ele toso e ma tau dia foi tau fa palang funga le tasi le ata fe tau fia fe upo e fa matala o na ta umeta to le malosi ona tangata nei na fa nga e fa o ya wala yo no fa pe a fu na ngatu pulanga temdi o tele me fainga luenga le le so soni tangata me foi na tatu ai nga so ia Sava Valley e Sava Valley le maumanga e Sava Valley foi a Sava Valley ai fango ngota e fai fato anga le la e amo avenga le la o mal temine ia tofta vale o mal tele wai pe o mena le fai o tatu mai tau ina le swinga o tangata va ai lau te fa mau ni lau tatu le vason te no va tu mai lunga le pe vanga le Wellington ne ia le fai ngole tano le i Victoria i tau sanga mo ia sola so le te vai la ia la o lima e fai lima le ai mani vai nga foi le sa so ni nei tangata na tau ma fai ama taina le tano le ata ia na la o mo o le mela na pensa no le na pu wai o la nei tangata ia sona o no le tu i o le ma si le taimi na o nei me fai nga le fai nga o le man power po le fa nga o le ma lo si o le tino
Ya le o mal temine. Ya le o fe wa I drones e fa le tau o le to tam mo man fana pe o so ia mani pelu man. Ata tu vai foi le no le tu al teme o no polonga e kupito. Ile telo nga luenga na to fa ia le fa nga malus. O le pe mita le o ne I tangata e kupito. Ja, o le sidi o ina fo. Ile fo in masini fo tangata. Fo lima. O ko se mau lunga lungo papa ma ana na fo. Ja, malo so fo ta lo fa. Foi lo sunga ni kai fo le lo fa maranga le tu. Tai. O ma yo tina. Ja, manui ala va fa tai le lo fa le. Ja, ile sa no mai. Tai foi. Va tu asi fa longo foi tamale o uma foi mana yona mana tu foi ngaruenga foi fa na uia mai se foi yo o yo ma tu ara fa ngaruenga ala o pensionia e pensa foi ya o tele te fa longo tu le da mai o pasiene e tangata fia ma au ma tu ale o tai ona su pia tai fi ala fa ngaruenga la ya asa awai o ta oista mai e ma wanga luenga e fiu fa asino ari fi fa nga luenga ia ele si e lo fo ai foi well we foi se kwensan o te fai fo ai pa fena e ma o tupi anu I nga luenga ia masai te o ai wala fi a uma le a onga ia a tai mi uma ai ele si o le se paso ia o le fa pe malo ia o le per mele sa o fa pe sa mai ti sulu iba mai sana e le to mo ne pensiti pe ali o fenga duenga ali la fa mo fa pe o ma tu pe la va fa so ia e baba ia tu ia ia te ulai ia ele mo tuare la va fa so au tango e tu ia o ma o e to lua ita io a fa peta io ono será ma lima sfuru le lua vaias ama fofua na tai tol será o lima sfuru me mawale le vaias na tai tol será o alma tamale le ma ise ma tamale uma nuia lo fai ma fenuen sa moran penpit e mo wana na será na lima será se furu le vaias vaias tu lo ma tala e amu ia o ia na te lima se lau every week a vea ma ona te tol se lau lima sfuru I le vai aso ia e mato ele la vai a fa so per mena lai o ina isi matua e whainga resa whainga venga na ia te so ani mai le tupe na wai masuani la va fa so ia wai sa o palangi e mai ana ia pensionar sa e pe tato matua mo ia kwenpes e mai e lofa fa so atu na fa na pia vai tia o mana o mi so ani a o me na fa ia tu ai te na te so o fanga luenga ona o le lava fa so benefit wa a fu ale to se la lima sfulu na to se la wali sfulu vai ai a ono se ai lua vai so la fa mai o ka stele ale ai o le lua na vai so vai lo vai so na pa wana me mau Pero mena leina o ma tu e fenga luenga. Malo, fa tai mo lo fa so, tina lo fa tele atu. Ya manuia le aso. Ya, so fa so. Se tata to pese na fa lo so tai ngama pepe, to 10 minutos na tano le ival to tu al si fonga le mo. Is
Toe wha tu fa fianga na hem pespesenga le o pesi le tau yo fatunga ina o toi 20 minuti na talia o leiva le o molso tainga mo fianga no pepe talo fa lo pepe ma lo so fomni le tai au atalo fa tu le lo sa se lo le tai au wa ani foile fa fonga tapua ia sa mo tono la mo Wellington ya faisi ti munga ma to au kilani le tai au ayo wanga fa manuanga ya o sa unia tu ko talonga la so atao ya malo ya tu sa ta to fa pena fo tau ma to ne Wellington ya ula vano fa malu ya ale o ma la ma tau ni tao ya atonu e sa o ni fa manuanga le talonga la so atao ya man tu foi ya o le tau te o la lo ale pepe tao ya Ote ole mau te malanga le lo se I o sito I lalo o au uma le super rugby le wa le te fa longo atu tala Crusader. Yeah. Ele fa ya ina ini semi final la tu malai pe o savali ele luas fulu por todos futa sanga. Yeah. Ele fa ya ina o no winga la. Ele fa ya ina le Hurricanes, ele fa ya ina le Blues, ele fa ina le Islanders. Ele fa ya ina la ya uma monita mi atu pa fa ya sa o todos futa sanga. Wataulan to tapuai me yamato muteo sei o sito nalo lemo au uma ye sei van nani te o esento finangano ele fa mau ningo tala na le wali le lo ya se o te foi to fu mo tu to sanga le fa ina ya sei uma mai lo tu si le fa mau mai ya talonga ya sola ya pesa fa mau ngale wali le lo ya ta si ya man to voyo luo o tanga te fasal la ia o me ia o levana to no lo ia na ngai te go vai tu tas ena le luo agua te no pilo te no le ko por ia ya o mana ia fo yo o le mato au ya le mato au le wa fele o te na ngai ia to te le sa mo e fa la to le stala io o fa na pa o mato fa tu e sili ele na o le no fu ta alo I ta longa ia fu le second 15 ia la a mata ya o mla stona ia le sta to me mo wa ia sili le alo tanga te la na sui sa mo mana ia o e fai pa no ta mato e fo e fai manga fai se au io ai o le mana ia lo fa tuanga o vai o le nei vai taimi le to telo la to voi o le ai o le ai pe ave ai sa mole la to le telo le la to foi le lango ma ya ma la to o le taimi ane e ta wo na fa tino le taimi ato le alu lu social media le fai ai sa mo to tongi il page se a le palota io ma se io se fei no ai sui I la tu sui la o e tau va ma fai ele tala ma nei la u fa manatu la son te nei la pepe la unanga tatu ka mi telefoni ma nei le fai ma fa amisi atu tatu ia le tap apa tu nei ai fa nga sui tau va la ta mo e foi le amata tu nei tau al fai nga palota fa nga la le woli na tap apa telefoni ana pepe ole termine sa ole tala ole le fai to ina yaso ia ole termine ai le vale ia le fo le poto awa pole ale le la wa o e te alu atu e lau sui na onga l'investera alu palota e te la tua o me tutte fa pia so le mana ia tele fa mana to le pepe vason te nei ia wale unanga company telefoni ia mana ia fa misi lo ta to ia ta pa tu nei fa nga lo la o ina wai pole ale fa mai pe se lau ta la ta o le package le la le ia o ta to company telefoni e le tai la fo ita mana ia se fa tai inga la talona a mata mele case la fa te minne ia ai vai le alu lungo matou sales foi o to papa ngai samo o le la te lo le ia o palota ia o le farmacinonga la fa te minne ia Emma ole ma to ai fa lango to ta to ia fa fo le news le mai o le la vela nga le to anga la foto pa ya ono ta to fia mo
o la me o ye pam sidonga o la me o ye le palota ya pena le al temi velane ya ala o balela chichil temi de la fa mai tu pe sui palota o ya sui tau va ena al tol masina le la tu mai ele pe o so ya e ono e alo le ono masina sfo lu masina o matua o ya na sui tau va ele al water solo ya le na tol masina ya pai nei ainga ya le la fa misil na foto tu pe ne ve aso anga ai tato sui tau va na e pe fa na tato ainga Malaya el famanatu ya sa le ya se tau fai foi sina malolo tato nei fa ngan nei masina ta apa ye sui tau va ya telefoni ainga wa me lo mai tau nei lo pepe o telefoni tanga ta foi le tato o tunu ya o ta ngo fiala to fai mai le yo o tato teknologi ile vavele wa yai manu e tato fa bene yo le ai o punsa tato ile lo atu mena tu kumesa moa ya no lo po ai sui la eu ya fa stai foi il songa tanga na fire Facebook ma telefone mo tu fa nga meeting ya ole hawa pe ya la tanti sa mo le tato mata tu me o tupu ya me se foi so ta inga ma inga ya ai o pe ole nga na ma tu ta fai la vai ya mautinoa ao te me e mana mia mai inga so ta inga ya ala me fai ona el watu la follow top up ya fa nga ya tato top up na mo fa lo na fa me fai ona la le se len fa nga fo tu al tato click x le na u fai ngo fie mo tanga ta umale la fo ina se len ya le ngata na le yo la to o le la to rate ya la fo se len yo fa fai ngo fie me uma se va ngana ya o le ele o alu lo au la kapil fai no vi me lo wa inga wa mu se la fo tapa awale sine telena la wala la yo ela foto ta tonta pap e mata me ta longa wa mantua ya na site so yo na pero tu ta longa ya bili mai la fa ya tu ai au etek tapu ile aur matangi ala la me fa ngalo ke se mata tu mata aur plus na ta o ya leila malolo Malo le bebe. Ya lo tatu taimi ya ni vai nga tau o tatu fa amnatu o tatu community phone. Ya ma mai lo la yo ungo ta longa le la alo ti ya to au male o fa ngol le vai as. Ya ole o ta ya ya matu te lang o matu au. O tala le matu coach o na o si to ila lo au mai ya ni sila ya fa mail ku se de le malo le lo dolu su ta sanga i taimio. O semifinal ya ke lo man malol mato wa o ta longa le Chiefs mal pampis ya ya lo tatonunga o la o faisi manu atele Chiefs mal vason tene e o ya la o to atol to wa ya fenta ya na lo ona la mato ai mana na o foi le pampis ya e avatu ta longa fai oi e batu talong ai fai Australia wa malol pampis malol plus yo mo fai Australia tato talong mo le fai nei ya ala maile o no tasili mo no to fa ya ta ni si va ngole tau al tato a titisa le na mier so son pa pena fo tato talo fa vacha ya manisi fo yo fa manato tato super rugby wa ile to tan noto fo mai ava me ta lo kapil temine ma tai tele lo fianga lo pepe ya manuia fo ya le anga ya tu fa ngol va yaso ya matari ane lo telefoni la so fua pe a plantu la ngala ya talo ya man yere ya tu fua lo fianga lo tele tala ilene ya ole fato no tato community phone titi sal tala iva simile fa fongo tato tala mo sa mo Langi mama mal soi fo mau le pa ia lo tātua tanu mala ufa afonga au se isi fo i le nei fa o poponga i nisi o tala i meo lo tutupu isi o tātua tanu i Samoa. Wa toi fa amanatu me le komisina o le komisi o whainga pālota e le mamalu o sui wa restala o le atau vale whainga pālota tele fa pena fo i le pa ia o le atunu o lo o anga i restala o le aso lava lentu ina mai ei le aso aloa ia i le saini o le ao le fionga le ao mamalu le malo e le aso luse fun male fitu ma le luse fun male iwa e whatau nui nei le whainga pālota tele na amata mai ai o na tapu ni whainga whato sina
E pei ona ua amato na report atu nisi o suita wā. O lo tau mulmuli atu e lātou komiti i a lātou sā. Tangata mai o lātou tūmalo e whaatino a lātou restala. Ai maise o nisi o whainga whaatou sina ua lewa na polo i e lalo o le tūla fono e le whaatanga ina o na whaatino ina. E sa mātou ripoki me fo ia uia komiti au i fola ua kukangaka. Ia le fulanga ave i fe au lo fisa i la kuia ba i foi fa sa la lo tu la fono mai o ka kaloara i komiti se me la o ka la kanga ya ale o komiti la kanga ka le o i foi skala na tu la fono fa sa ai o le ka kaloanga ma lo tu me se a komiti wa a ka komiti o agents o ka ngaka le fa sa ya mai sir fi fa ka ko ku eu foi le o ka wanga o su ka va ka la oi vai façar com a fome eu se me ai se fango vai to se polo misi fai vai façar o me umanga ko o mai com a fome pe ai se me tu lai mai assim via foi ka sangaren que mai kala fa sol pico ka ko o pa do ko lu ka sin e makau kia le kele o mo fainga fam singonga ile fa ko singa corruption ko lu se fulu malua e makau kia kako kere fio ola i se kako palo ka kere le e mako po ya isi mea ile ngako sui kawa o tangata fo le anga i fu sui kawa ile fasa e rai o le winga o le mea ngai le me fo i ku faingi kupe po mi me fo i fa e alo yo fa ko singa fo i o le nganga campaign pure o fa la wi lo o sui kawa fa yo fa kalunga lungo televise fa kalunga le kio e fai o Bill Bowles foi fai o feilo inga malo tu malo manu o tono lo tu malo o le fa ana wilo inga oe o su kaba ai ele fa ka nga me ai o yala bang me o kupe o me fa pe sa tu la fo eu ai mele o le kala me ka ka ia lo ki fa longo mai komiti kala mai I fa le palo mele fa ki ngo le skaresa esa vale merca ka sa foi tanga le skala esa ku sa le me nga mal me le ola me ka e palo ko le so palo ka esa tu la fo e fio merca ka e longa lo ko maria sa fa fai la palo ka yo ma ko ya ga longa ai e mani no tu la fo o le nganga whaaftaile official komsino whinga palota I le mamalu le atunu. E la wasi I tia lava le whai numero I lanto wanga I mai restala o lato swafa, wanga waa e palota mo le whinga palota tele I le asulu se fulma le fitu ma le lua se fulma le iwa o le masina o kuso. E whaata ape le pale mene e na o le whansa fulma le lua pasene wa mawhai o na restala mai le whaita wa whai o le atunu. Ai o wha monga la ta mai le vai aso nei, wa silia ma le ono se fulma le tasi pasene, wa mai a ato atoa na restala. E toa se lau tolu se fulma le lua le au whai o le pai o le tātua tinu, o loa lala ma papa au I whawhatua Samoa, wa mai ale telo vai ngana restala mai e whaonga ina o pengta whai langi, e na o le toa se fulu I lantou, wa whaamaria ina uma vai nga mo mia e resitala ai. A le fautuanga met komsino whainga pālota mosu I tau wā uma. O ka karo ni kai mi sui ka wa uma lo fo fue e fi ave sui ka wa si ora ko wa e kai mi ange e asasi mail ka ko ofisa e si aki po e anga ba mai tele anga ba ina ro tu la fo no le nga ka le monkanga a o lo matai ka nga ko ma ka sanga o e makai fai lo monka ka fu nga a ko wa so ko se ma lima ile ka sanga ile ko ka sanga e ka fu nga le lo ma fo fa lo o ska ka fu le ile nga lo ma fo fa ya o le sumia ile o ska ka o re ko ngo le disi fu ile mo corrupt list o I be ka corruption list wa nga umanga e ke ri fa pui so fa sala nga fa ka sang a fa fu nga fa pui ka ka nga va ko sang ka nga umman sia min tinga nga fa pui so e ke le nga ba e kai mi ngai sui ka va re fo ya nga o le anga I mero ofisa so nge kule ofisa ia o le kai mi kakala I fa lu no suta va ia la wa ia le se me fa la bela vea ia la sunga ia o le pupu le kai mi ka si va so le wo
wa ku e fa lu ma su ka va e fatu a mauti no o maswa fo ilanto ma ilanto le ato va mo le finga pa lota ile aso fitu ile aso se fulu ma le luole masina fo i ulai ai ole aso se fulu ma le fa o kuso e te tala ile ava no mo suita va uma e toe fia fa awi tu o lato swafa so ai le ma le finga pa lota vaenga mo ile aso do se fulu ma le fitu au le finga pa lota tele ile aso do se fulu ma le iva e to lima se fun mal valu le au masia sa mo e au fie mal pulenga o le au masia tu mo ta alonga la iter Pasifika le fa tu te e palau e le fai unga le masina le nei wa fa mautu mai le presidente o le asocio ta alonga sa mo le Sasnok tu au pepe asiata Jerry Warlock o le fili no le au ta alo sa moa e fua e lungo ta penanga e na ia le taltununga e maua mai ni pine mo lo tato o tunu o le aso lua se fulmaleiva te tala aloa i ai ta longa, a o le aso lua se fulmaleo no fua ele au ta aloa Samoa e tu ua ilu tātou atunu. Ai o lo tali malo le au si o mea mamafa Samoa, e le malanga le au si o mea mamafa e to lua se fulmalefa mai au se tālia. Na malanga mai e koleni whaatasi i le a onga si o mea mamafa le nei tūlangi le Pasifika, le o lo i tua nei mato. E tāpe nai fo i lato mo le wha moe lava lea e tasi. Ma o se hawa no tā ua pe ona tā ua le li whaia onga, e ko leni wha tasi ai ma le tātou au si ua mea mawha. O le ato e wha wau le sota o le manga o le wha msinonga o lo wha ngā solopea, e le wha msinonga wha i tū mā lo. E wha wai ona visiting ie lo ia le tū te te, le tasi o mori mau au tua le tua leo le tamaita i Amari Tusi. O lo tulturi a puai le wha amau nia po le wha amau nia o lana mōli mauna tusia o na ua ese malana mōli maulu o wha iloi te tonu le poto wha amasino. Mai i le mōli maulu tamaita i Amari Tusi na ia tua ia i le tamaia Samuelu e le wha amalo sia ma le whaia leo ni winga mātanga i ante ia. Mau ia ngai o inga uma na wha atino i ante ia se tasi o whale tu ufue vai tele. E le ngata i lea aina tua ia foi el tamaita i Amari Tusi, le tamo whaifa o se tasi o whai pule, o le sa avea ma ministalang o langol tanga luenga o leo, fe pule hai wha sa valu whai mata sua, e a mata wha atino ni ngai inga mata ngā se toru i ate ia, e lalo ni la au sa pakai le ta avale na oai, e se no whangai tua nei mato, e na ua mai o na mata ni ata mata ngā e le fionga le whai pule. Manta ue Marie o ngai inga ia na wha atino, e na ua mai e se whontanga sa iei whatasi le whionga i ala auli, fe pulea ei ma le sunga li o whatau malama. E lima vai aso na whaamautu mai e whanga solo e su engal whaamasinonga le mata upule nei. Au le whato a valu mōli mawale tua leo, mai i le silia ma le fitu se fulu o le lisi o lātou mōli mau. I le toe fsiringi ai peo le tamaita i Amari e lo ia le tū te te na ia toe i o i nai, e moni le mōli mau a Samuelu, o le nofanga na lavea ai le atali i atu au, sa iei whaatasi i la ua, mai na tali foi le tamaita e o Marie, o le whetoi e o la natali atu ina ua toi foi mai le malo longa, o na ua whaalave lave leo i ata ia, na whaatonu i nai loa le tamaita i whamasino i ata lasa atoa sa anga, o le aleto e tu i natu le tamaita i Amari Tusi limo leo mole lato wa ainga, ai o le asa i lia se tasi, e mawhai o na malu pui ai, mai i le whaalaveina o lana mōli mau. O telefona, manuia le nei aso si o tātou o tinu whaasoi foia. Alo, alo, alo,
Tala flama al whapoponga momoa tala fau mai le si ufonga le lau moa. Mo le nei tai au se fulumale lua i o ni lua a whelua 5. Sa whaatal tali le pāse se le wa o le ara tere mo ni na i tū lai lunga le wa al pōana pō ina waleanga a oanga i atu i Wellingtone. Na whaalia le Kiwi Rail na tu ua le ara tere le wafui Picton pe tu soltois fulumi lute le iwa le pōana pō pe ta ina whia ngai ma se whaafita auli e le i mawhauwhawina a o folau. Na whaalilea le whaafita auli pe tu solta silva veao. Ma toi whaawa waila na malanga i Wellingtone ma le whaamoe taunu u le waveao na leila pe tu sole i tu lai 5 pe ta ina whaalea ngai na le whainga malanga sa fofoina i le kuatai te i leono le tae o lava na leila mai Wellingtone mo Picton whaapea i malamalanga i le sfultasil tae au mai Picton mo Wellingtone ona onisi su asu enga le waapea na ta ua e se so upo na whaamalia fo i le kampani i tangata na fofoina whainga malanga ona o ia fesuia inga sa ieni ta amale mani tangata na poloka i lunga le vaamon na i tō la. Sa whaatalitali mo se whai ele tise whaapitoa e taunu watu o le talal pulenga lau au nanga i lea taimi. Sa vaaya le le tangata malanga na iai mo fuafua e ave i se whainga malanga pe atau lai le wafu o le masino a Perilla na a fie fo i se vaenga le tise i lunga le ara tere ma le whaataunu uinai fo i se tasiona whainga malanga. Watoi mawama o loo saunga le mumasoi formalolo ina le leile tama onga. I le University of Massey le ana le Joy Mosef so ta inga malona ainga talo mai le aso 5 Iuni. O le taimi muli na wa ayai William Henry Johnson po Wheel o Palmerston North i le vao le aso tolu se fulo me ma le aso mo Iuni. O le fiso ta inga muli al tau le amalona ainga o le aso 5 Iuni mai le Joy tali tau mawhaingai whaafso ta ayai o ia talo mai le na aso na tutongi ona mātua ni tangata su e whaatua ma oti. E sa ilia Wheel ma o li tai au na nafi na tau no oi fo i New Zealand tina na malanga mai i Amerika. Na whaalia mai Killam o le Investigators New Zealand. Sa yese whaamatalanga na whailo atu ia i lātou petu sole whai le awaulia na nafi. Mana mawhai eo na mauela lātou au su ele tamatala vau ma o lo soifo malolo ina le lei o ia. Sa ngā lulu e whaatasi lea vaenga su e ma leo o whaatasi atu ilona tina ma sa tala sanga ina ilona ainga le mo mio le tu atu na o lātou mo le taimi nei. Ua whaalawilo al whaltupe whaaleo se whina umai whaatatau ina vai ngā tupe na māwhoena whaamawai whaafose i le kōwana o Adrian Orr. E ieni pe po whaamatalanga na whaalawilo al whaltupe lalo to la fono o le Official Information Act. O lo whaalia ina whinau o ai le Minister o tupe Nicola Willis e le o lava vai ngā tupe mo le isi le matau sanga o lo manai. E se pe po whaamatalanga na whaeloa ina whaatasel whatupe whaaleo na tā wai e se so upu sa manino i le tau whaai ui unga o Februari na nau le komiti whaatono sa taita i whono ai Neil Quigley e talia se vai ngā tupe la ititi ifo lea sa manatu oa o se vai ngā tupe o lo o mo miaina sa le fifiai oa ma manatu i leono a whaina ma whaaleanga ina so o tanga male nofo vāle leile ngā luenga. Mai oai ina whaia se whai unga lava ia oa e whaapea waia au sia mea umailona tofinga o le kōwana o le whaltupe whaaleo ma ole ma whaiona tue whaawau i lea matata ma le lava o tupe. Nei lo leo whainga sa manatu e tala whea ngai mo le whaala potupotonga sa whai umalo ia i tu e lua e whaatala i se mali lianga ma tu ua whaafose ia i oa le ngā luenga. O le solima o mati na whaamawai whaafose ia i aile mai a tausanga e tolu o tutoyola na ngā luenga mo tausanga e 5 pe ona lipati ai i le le New Zealand.
O lo tau sisi pele pale mia Christopher Luxon, o le polisi le Parent Boost Visa, o lo pale ni lava e ui whaiti o ngai whapea, e tele a inga Pasifika i lea nga waa iai. Ai o lo umanui ai a inga mau o loa. Na whaalia Luxon i le Polkalame Pacific Mornings, o le mafu anga o lea visa, e langolango ai tangata mai whafo lo nau, e umini tai me mawhaio na asiasi mai ai o lato mātua. O le visa fau lea, e mawhaia e mātua o tangata sitiseni New Zealand ma tangata nofo mau, o na tele taimi ma whaiana ulu whale mai ai i le atunoo e o tu lava i le 5 tausanga le umi. Peitai o le manato lau whaito whae au fi silo iei o Kilani na le soni tupo o tu ungai mata au tau tupe ma inisiua e matua whaatapula ai nai lava whaamanianga mō le tele o ainga Pasifika o ai inga o le avisa e te tau ili tangata talo sanga o na le lalo i fo le tasi le tau sanga o se inisiua o le soifo maloloina e lua se lau le masfulu awhita la moni whaalavala whaafosei se lau awhita la mō tonga whitinga o le kānesa ma nisi tau e te tau na whaatu maupea le inisiua mo le taimi atua e nono whai mātua i New Zealand e te tau fo ina whaamalia ina tu unga tau tupe o le tangata le langolangoina mātua po le sponsor e te tau o na tusa ma le tolu tā la lima ono sene le tu lalo na tutongi ai o mātua e te tau o na tolu sifululu a whiono se lau sifultasi tā la lua valu sene ana tupe maua po o le te tau lea o na iai ni ala tau lava tupe e se lau ono sifulu afe tā la pe a whai e tasi po le lua se lau lima sifulu afe tā la pe a to lua po le couple na sau noa tupo o nei tapula a matu unga e matua le au sia lava e le tele o tangata Pasifika. I ta alonga, o whaalia ili po tele le teo New Zealand, e to lima tama o ngai wasenga se fulufa pe ua mātutua atu foi. O lo ile aulakapi a le first 15 a le kolisia tamai Marlborough. Ile nei ta amilosanga, wa langalanga ai atu ngalunga o nisi. Ile le mulmulta ia o ai inga o le tauvanga o le Miles Toyota Premiership. O tamaitia e toi foi atu, ma atu ai le ono o tausanga ile kolisi po a onga maua lulunga. Ona o ta alonga, na whaalia se tasi o mātua, e to tele tangata i blenim e le ofia i le whainga. E iei tangata o le ofia ona ua mawhai e Marlborough ona fia nauma o ngā tele a kalai stete ma whaafai ina le awar kolisia na le soni. Peitai o le awala o lo lātou ausia i le tūlanga e matua awhisilingi a lava ilo na mawhau. O lo ofina ua tufo i le whaia o ngā le first 15 a le kolisia tama Marlborough o tonga tau moe folau ona tua ingai whaapea i le opa leni le malai ta alo ma ia whisilingi a le mawho anga o manato tangata i fina watu. O lo tūlanga lua le Marlborough Boys College i le taamanusanga e 5 o lātou māna mālo mai ta alonga e 5. Tūlanga mō mole Christchurch Boys High School i le aifa au popo o le pōnesi. Na sauno tau moe folau e to alua tama tau sanga se fulufā e le o iei le au ta alo mō mua maina o le to tolu tama ia e ta alo a mata. E le o se tūlanga fo i e whaapea le masani ai le iei o ni tama i tau sanga se fulufā i aulaka pia onga i le ata amilusanga. Ona o le tau sanga lua whelua tasi e to aiva tama i tau sanga se fulufā sa iei ala to aulaka pia o le first 15 au le isia onga e to ono i le lua whelua tolu. Na tele i whailoa ina i ngoa ia onga mai le imwhaifo i le leitao New Zealand o na whaamaonia ia whaamatalanga. Sa le i eise awanoa e maua i se whaatalanoanga le leitao New Zealand ma Tony Small le pule silo le Canterbury Rugby le aiva aia ma pule ina le tauwanga. Peita i se pepo whaamatalanga sa whaamaonia ai le sila fie le uni o le iai o tamaite to o lima i tausanga se fulufā na le sitala atu i le kolisia Marlborough Boys i le neita amilusanga. Sa manumalo le manusina sa moile awatonga ila lātou ta alonga mōmole ta amilusanga o le Oceania Women's Rugby Championship i singa toka i fiti le asolua ai o le ta alonga onus fulfa le manusina i le se fulfa atonga na whaalia le kapiteni ma sui mata ma li i tawasa paua raisa ina umai al ta alonga o se amatanga le leitele ai mese o tamaita i fuwito o fitu ia na ta aloai na ta o le kapiteni wanofu ta pena nei mo le ta alonga ma fiti. O le sta alonga na whaia i nai tonga ia fiti e 5 iwa ili 15 ma o le asa ili po o aio au ia lua le avea ma siampini o le lua afe lua 5 o fiti o lo ia le siampini i le taimi nei.
O lo fa awa pia ta penanga lau soka ta mai tai Samuel lalo ta isfulfitu tau sanga le mātutua o wale i po lalangi le FIFA le Under 17 Women's World Cup. O lo iei fa ta Samuel puluti ma au malolo se pe o kana ta Farani ma Nigeria. O se tala fa solpito le nei mo Samoa. Ona o se au mo le Pasifika ua o se fa atumutumunga o ta alonga soka lalangi. O le lele o la la tau tau mo fainga le tau vanga le Oceania. Isu enga siampine ta mai tai lalo ta isfulona tau sanga. Lena o lato mo wailea vanoa. Leipo lalangi ta mai tai lalo ta isfulfitu tau sanga le mātutua. Na whaalia le whaia onga Yuan Chang Uria. O le ato i eise tasi tō laua pinga le United States el masina nei. O le aie manisi ta alonga tāpena i le awa Samoa. A o le imalanga atu i Morocco. Mo le ipo lalangi le masina o ke topa. Sa whailo le mita le ta mai tai Samoa James Sarai Beerman. Le ulua i polisili mo le whaala potuputonga soka ta mai tai o le FIFA. Ona o le mawa e o le fiato se awa Samoa a mai se lona mita i le ola o le ta'alonga wa iei nei te tono Samoa. O toi saini Caleb Clark luona tau sanga le matua i le uni la kapia New Zealand mo le isi lua tau sanga i o atu lava i le ipola langi lua fe lua fitu. O Februari na i o ai Clark le au ta'awa le whaatamala ma le le tu i leo au te iti ilana wilafi o kilani tau sanga taluai. Safa i loa lona nganga whaangai e tia i le uni la kapia New Zealand whaapea ma le Blues. Tala fauia ma le siufonga le lau mua mole nei tae au. Tau mōr whapongo tātou talfou le tūlai sifulma le lua i leo li nei, tala mai Samoa, lua sifulma le tolu minute te nei le iwa, tātou pukalai masani fo i le tūlai sifulma le tūlai sifulma le tasi. Moni, tau whasa laua ia, tātou pukalai mena o le nei laua tina, whatau tai le whale tua ia Anna Kolia, ia malalangi o sonei le whatau tai le whionga na wano o lua tasi. Mahalo lava, mahalo le whafonga le tai au le tau tua tiu whonga la mua, ai e fa mo monga e ma le utile lope no fa fonga ile tunu il ne va yaso o le mau e fa mo monga ile to tele o tangata e watu ua ia le motu i matu nei ai o no fo le motu i saute ya pe a fua ile vai tau o le luafe sfuru valu e o mai le luafe lua tolu e valu sfuru lima afe fitu se lau fitu lima tangata mai le motu i matu o le motu i saute no fo I vai tau ale, vai pidi o tale, lua fe sfuru valu, lua fe lua tolu. E tolu sfuru afe tangata nei le motu i saute. O mai lunga nei le motu i matu no fo. Peo, o le ta uma yeila, pe ama lima sfuru motu pu afe tangata i o vai tangata no fo i lalo, nei lo tangata sa yei, pe afu o le pidi o tale. Ia afu me famo monga ni usila le tufai tau fia sfuru afe o i Australia no fo. Ia ma le fai tau fia sfuru afe o mai mai sia tunu o langi a fim sa moe mai ne. Ia le atu no ele no fo mau tanga te fe wa so mo o te fial no fo le moto i saute ia wa ia tu le tu langa le malulu te mi se te mo tau malulu ia le ai te le o fia pe ave oasis la te le loto ia wa ave awe o te le alua langa e tawa al malo fi na le malo fi na tanga tele na ave ia se van a au fefe foi se van a au le sa loto foi se van a au le sa loto ia ona ia ile tu langa fa pena ia mo ai o le o pe o le ua mau i fa mo monga o le to tele o tangata i o le moto i sauti i furinga mai o le tau so i fuanga pe ia o istangata o le lo le moto i sauti ona e mafu mai ona o le e o ia onga universite ne vanga le sfulima lu furiva tau sanga le matua ya mo la tol moto i saute ya tau mai ni mafu anga tau e tau le mato malanga atu le una mato atu ina tatu nofo wa ele vanga le nofo i nei ton toi fo i le lo e wa lise me ma le nofo i nei au le lo se vanga na se vanga va pena fa tam fa no le lo e va pe lo o fa mai investe ala lo i fea tanidin ia se scholarship i vole le te watu te aonga fatu am faila na mo mea tawa aonga im fai ona u felua i fa pena ai ma ne lo wasa o te fai aonga ai te aonga mo la te le Well, what's that? Oi,
Ona le tatala no le fatupuina o le filemu. Ma le amatanga o le fatupunga o le melo le filemu a le te tatala no ai e peona. O le utuva so uma maso. O le ua sui le pale mia le Palestine o le malo ko re sauti. Ia. So le nan pale lan Palestine le na ia fa le fa tonu el malo si anga fi fita mai pure le tu. E na le fie lo le tu no Korea. Le la uma fenga palo tau man malo e le tanga fo le wa tu la mai ne. O le me fo le fa le tanga le. E ei mo meu loudspeakers, mo meu sipika. E tu le tua o yo Korea ma tu mo Korea sauti. Ia. E fai i fa sala launga Korea sauti. E fa sanga o Korea ma tu. Oh. O le la fa tonu ina le Palestine. O le ave esse uma speaker ne. President fo. Se tamai tai po se. O le li. Oh. Tu sa o le mafu anga le ave esse ai. O le na ona tala no am tau file mu, tau sil file mu. Ai o le sidi o ia amata. E la amata te ma no le. Le President fo le. E o le tau morning. O so fa ya Lee Jae-myung. O ia na leua President Jae-myung. O va sa o tonu ale. Sa no lo tanga me vile mu amata me no ia. Le la amata me te ma. O si pikane e ta ye I o I North Korea. Mo meo fa si zanga mo fa sa longa fo ile. E ta uto I tanga Korea. Ia. Tanga Korea matu. Pulenga le fa o. Awai le mfaina e sola mai I Korea matu Korea sauti. Ai ta lia le oi. Ia. Telefo tanga le Korea matu. E fia o yo Korea sauti no fo na o e ta tonu fa tim kalasi. Ia. Sa loto pe ni usila mai sia tunu. Au Korea matu. Ye sai ai la lo pulenga ia fa le pulenga fo ye tu tanga tas. Ia tai fa pena le dictatorship. Ia, o le mela na le ua mai tauina, ia o fia uma ia tangata le fuafuanga le Palestine le ni fia nei tanga. A mata le ko le sauti. Pe yo le nganga le walanga I. Pe foringo mai pe yo le amatanga le se mea fo. E ua ina fa tasi tangata ko le matum. Ua tasi le tunu. Ale te ia vai ua ina tu la imela ua inga le la un va ia le tunu. Umalesi. Ia le fa pe ia se tunu ko le matu. Na la tu la imetanga tana fa ia me yang. Ia. O Lee Jae-myung. Ia. La me yani. O la me yani fa sa mo tato. Ia na tonu. La to telefo ja mo tanga tele. Tanga te ele fa tu por file. O le va tu tala le mla vale le fo le I pe le mla vale le pisa so mai esti ja fo. I tamama tua yopu. I sini. Wa to le wa tala mai. E fast food 5 km ma maul mla vale le ma le taulang fa tau du tolo ingo. Taloto ingo taulang fa tau I sini. Ale fo linga me le ni usila. Ya le fo la ia na fenga malanga ya lu I. Ona la wa tala mai. Ya le wa to le tala mai. Mo fe malanga inga mai le amat o le tu sifo sini le mala vale le tau le Western Sydney International Airport. Isa ola. Ya. La tala o I meta o Mount Druitt. O ia nala. Le o o to o ma. O le lua fe lo fitu la le fato amata fenga malanga le ni usila pe a vai ja wutu e. O ia na. Malo le wa falaiva. A te lo lu su fai tu la matala ile mala vale le. Sol. Lu su fai tu la nga fa pe fenga lu nga fa pe fare kofi. Fai si fi fare kofi. Pe to lu si fi. Ina ia ma fai ya na nga lu e tanga te mi. Te le la nga lu nga na la fa popo ina. Ma na ia. O te le lo po matala te mine te o se a le fa e mo mai ata. Ma na ia o to mala vale le la. Tu se o nga to tonu fale. Ai tu wala o mai lua ia mo me o wala tamo e felele I vale le. Sol. E mo te o pe o kila ni mo Wellington. Le si tu fale, le si tu e o vale. A o mala vale le o vai. Tu se o nga to tonu fale. Ai tu o mai lua runway fu ngai. Ia ma o nga to tonu na I me paka ita ia vale le. A fa fela na o tanga pe va pe. Ngai o mai tu e lua. Pe a o tonu mala vale le. Ia, ia, alona pe, ia, o le ia ili si tu e ui mai to tonu ta vale, mai si tu e ui to ta vale. Le ata mana ia te le o te va ia to te. Ana ia. Ia. Ale la tala tatu pese. Ia, mana ia. Ia, se te fa talo va tu tatu pa anga ia ona tala tatu pese.
Fatalo fatu fatua se lesa ye fata, ma lo fa taile mafta mai, Fatima lome ta vita, taitele lava hale Tomasi, manuia lava ni taiao o kalangolango, ya fa taitele lava le mafta mai, Rani tutasi, fatalo fatu, e valu fatangoai, malo valu, ya usa skia lilo, ya fa taitele lava skia, ya lo fatu, fatua fora na rieka mai na Amerika, ya Leonia Asiata tua au, fa taitele lava, ya le mafta mai, risati alisa, manuia lava ni taharsu alfatua ia polisunga alosina ati manuia lava ni taao faltua terini ia osione tupai malo fatai fatalo fatu ile sunga ia Amelia Faamoana faltua Amelia Faamoana sunga vale le mati ma fa ngaluenga yotara pali sina malo fatai ia sunga ngafa pula salo telemuas ia vangana le ono mele vale folder ia faltua tiresa ene malo fatai ia ma anga itu ngafa taitele lava ia le mafta mai ia la talo ma tatu peselea ia vai fo ni taimi
Le fafianga ma le sunga su misil ki su ia ma le pese tu si rola ino to 20 minuti na tale o le tu la se fulu. Alo. E ile tala meta wa onga. Ia. Mai ta wina le taimi le famamonga le NCEA. Le pa uifo i lalo nu mela o ta mai te fia avimta upu ia tau computer. Ia ile NCEA ile fa dia se fulu te smal fa pasene Waititi for ilalo tamiti avimta upuyo computer science, programming, digital design, meta electronics ile tausanga leo le 11. Yeah. Ya ai family tala. O mana o mia lava tangata nga lue nei. Ya ona o le saurunga le AI. O te mana tua le tala inga le sauru te le o tausanga mo vai. Ile tahu o le meneo teknolosi. Te le tangata no ave. E te loa la pe ai nei fa mo monga ye sau. O le tele o tangata ye va e mai ngalwe. So se va ngolola. O tangata ngalwe ngai tau teknolosi. O le mafua. O le fata te inga la o ni usila. Tu sao o ni usila la ua mafaina ave ngalwe ngai sia o nanga ni usila fai mai o i initia. Wa we tau mo fi. Si me o le leif so ta inga 5G le ye nei. Ai tala no mai initia pe ale te ineni usila. Ya pe o le sina me pe o musua ita maiti. Le si me o ngalwe ngai tau teknolosi ya pe o mta upu nei le fai ngofi ai o le ua mai tau ineni usila. Ua whaiti tia ta maiti. E a vea mta upu nei. Ya, mole anga ilumana. Ya, vai ta maiti e fia la vai computer. Ya, o le ua, o wha maumaunga ie au mai lunga o le mefo le seek and trade me. Tu inga o ngaluenga. E pea ma le tolu se lau pasene o si tia ai a ngaluenga tangata e mo mia le ngaluenga nei. I le to mai wa computer. E mafu mai o no le AI. Nga pele ia nai pe ia eitro walo ia amatan wa ai nei ngaluenga na ta upu na mo nga ilumana wa le ai tamati light tamati vo ia lo le nei le nga kolisi ma nga ia tunu university ia va fa pena tamana le ma tua ma ati ala o nga ia le tem ia ana itanga te fo ia o ta ilima se fulu ia fa ngata mo ia e manu ia te loa a o te misu ngaluenga ia ve fa mo au light ia i tangata na. O le isi tala me taua onga o lo whaelong fesili ma fesili nei tangata ia onga le World Tech ma le fitire ia. O no leo mai tau ina wei whaatata noanga le whanga solo le temine.
e le toi iai e se a onga le al fitireia ma le Waltech te tono Wellington ni. Ai ole a whaala iti fo i poro kalame. E i poro kalame ole a manatu e le to e vea. Wa whaina ila istamiti pe o mele tau musika o isi poro kalame ole a whaina i ale to telo nei tamiti. I alo na winga whapeo e isi fufuanga e te fau e fau politik. Ia mana ia lo sili ai o le nai whaalongo le news o le la downsize pe whaala iti poro kalame politik le Waltech mawhitire. Ia sili fo iai le tūlanga o le o tai i University. Le sila tau la le tai Wellington. Le la tapunia. Sili na wale sa ulungo news le Radio New Zealand. Mai wala fa tole o telo no i tamiti Pasifika ya nga i politik e foi wani to mai foi le ia isi va nga ia na la tapunia isi va ngole alia una. Le tala fia mo tatou nei. O le ufa ilo mai le Qantas o le Qantas le faanga lue ina ia le o nanga le Jetstar. O nei ai ulai le aso muri le la tapuni ia le lato la le o i Asia. Ai foringa mai ele va lele ala toula lele o i Asia. Le la mai ni usila fa tele va lele ni usila. E ila tala fia fa pe mai e una pa uai ia pase se o tatou nei. E wala kele Jetstar le so ni malo si ata. Ana na le New Zealand. E tau mo fia le lusa mo. Ia sa mana ia le unanga le Jetstar le so ni fela tau vanga mo le New Zealand mo ia lai ia ise va le fole so ni tatou mai se la tatou Wellington ka se fia tanga tatou Wellington le melo te min nei al watu afiti Samoa ia o le tu fio ia kilani a pela le tatou unga ia ai vai nei pase se tuinga tongi te mol pase se one way tau se la na ala ki Jetstar le tau to so mai lo pase ai pelo tala fia na mo tatou ia le la atapuni le si la le awonanga le Qantas o Asia. Ia le pe o Singapore ia mai le si va le nei fa tele va le nei. O ia taimi mo pase se Jetstar tolu lima tala. Ia. Fasu lima tala le lo kila. Pe ava veneto. Tal fia na ma nei tele le fofo. So si le tua fu le kiwi save. Te pauni te sanga e mo ato le lima se la una. Pauni te sanga. Tau sanga le whaafa lua se lau whaafa le lima se lau lua tasia ia nana la maua le lua se lau lua se lau sumontu lua se lau ona sumontu lua se lau lima se lau ia na la whaafa le mano la mai o lau tupe le atu tono e afe whaasu tasta la le la mai na tai lima su sene ai le to e me ta la tai lima su sene ja, ona ole mata no le statu paanga. Mai fa fena, ona fa fena la foto pe Samoa. O fa e la fa i Samoa, e fo tanga tali Samoa ba ia unanga la tala. Fa to ya fa mai. Ole o ma fa fa. E ma nei fa mai fin ngala tatu tino. Ole la tan no e fa le card. Se card fo le pen card nei. Na la fo le Samoa. Tanga le ia amana alva ngala Samoa se tupe, tanga le ia tu el tupe. Ola tu tala. Fatu la wingo ole na mai o te ilo ai me lai o e fatau o te ilo atu il fa mai ngol tu pele fa ngai Samoa e mana ia vo ile ai ki ale tangata ole mana ia pe fa pio le ANC di nei le ka le ANC na mana le ANC foi le Samoa na le ANC le tan no mai se pensi e alu la ia sa mana ia foi na vo vuanga sto fale pa pio va le Samoa so le na le no sputa la mel vai so ngani o pia no afere mel vai so ta mana e wala le wala tam foi fai wale e en sit Samoa en sit ni wa isi wala fa ngai tanga tol fa tau sa o tua o lo ya na paulo na ya va tu lo ja mo ya te wa al just fa tau o tu lo ata se pese e nei talo ta longa ta fia tal no ai mana ya fa talo fa tu na yuso na no le na malo America tele mo i male ainga ya ta male ye se le wala go tu nei tau so ka fa uli malo
Ya, telenga le vau tole le vau ya fa pena fo le vau tamale mse usta le vau ya la fa alu ya fa ni to sanga ya ofili le tuala fa talo vatu o le faltu a terisa ene ya tina tamam tu to sanga fanga yo le wote e mal mai ya talo fa ya te tamam tu to sanga fanga yo ya o le usia si o nga favela malo to manu ya la van le ya so fa tali ma mai opa elia ya fa tai ya ma mika nana e fai la so ni tu fu elona so fu ya la tanta to pese to es fu tol minuto na talia o le tu lai se fulu no foi si fo o le vasatasi mani Amazani, le puini selani, le malo Aotearoa, o New Zealani, le paitoto a Samoa, le lalo langi, le malo Aotearoa, le toa inga Samoa, papetai magele. Samoa, te pa'awhei loha'i, Samoa au ki lani, manu mai po mai langi. E tūna ura oi, ina ioko natu, pei ai se aso, no e po'i atu, e le ngalo Samoa. Samoa i New Zealani, malo le tauata'i, so se tusinga ingoa, whawhetai poa'i, e te numera tasi, i le wamba papalangi, le uta leo te tele, te tonu o le pale mene, le ngalo Aotearoa, le toa inga Samoa, papetai magele, i lunga lae malele, malanga mai Samoa, te pa'awhei loha'i, Samoa au ki lani,
Samoa te aloha ina o te 2 minuti na tale o le tūlai se fulu. Ia, nei talo ta alonga, mo le taimi. Tasi yo ai la tutato talo talo nga sfa onga le titi le kiwi se ivalin tata no. O le la fa afal malo le lima su sene lua lima sene o sa onga na tu lo sasi atu le talan fa yatu. Ia. Te le termine le tau te ai e afe mal fasu testa la lo tupi. Na mai le malo te lima su sene tala umaya. E umalo la yulai. Ia amatalo na mai na te lua lima sene no ngai lua se la umo tupu. Ia swinga na lua se la uno sfuta la fitu lua sene o le amaua. Ia mo la tau foi se lau valus furu afel tongi lunga. Ala e avela na kiwi se vela tong na kiwi se. Ile te mo stupe mal malo. La lava na tupe. Ia. Me se la tau ia tasi tai se lau valu lima fel tau sanga. Le foi la o le vangales furu su ono ma su fil tau sanga. Ia na la family foi tupe na contribution al malo e to tongi se tupe mo la tau pe afa pe ola pe ilan kiwi se va. Pero swinga na te ua sasia tu ia le nei tai au. Ala tala ta longa mo mua tu ile. Ole tangata la kapili ki ta ua le sua fa ya Billy Boston. Ole tangata uli mai welese. Ea ole se lau tolus furu tau sanga te aluna fa vai ta longa la kapili ki. Ole tangata mua le ua avele upu sir. Night. O le ua faa ua vave whailo na whatautonga, o na ua matua sto ina ua iwa sifulon tausanga. A lele i o le teime a whai ei whatautonga i Peritania. Na tula la tu ma ia sa lesa ma le pelu vo ile tu lunga o le tau aua. E la ufa ele upu o le night ia Sir Billy Boston. Wala na vave whai, ua na ua matua sto ina ua mai. E le te ua le aulia le aso le whai whatautonga le i Peritania. Tala angala yo tangata sa ta alo mo i lakpiuni li liu lo lakpi liki o le tausanga ta se iva lima tolu no ta alo ai o me le tausanga ta se iva ono valu tangola e mate mai ana ta alonga na ta alo lakpi liki mo kala pule weekend le val tausanga fia ta se iva lima tolu ta se iva ono valu se iva lima tolu ta se iva ono valu oka o va male lima se la fa se la valu na ta alo to dit ya sa alo tai. Ja, fika lai tama ye o Josh Papali ilen fa manatu nei lana tau se lau sfuruiva. Ja. Ta longa mole radius. O ta longa foi na mole na ra. Ja. Ele telen ta mole na ra wa tau se lau ta lo. Ja, to ina le. Fa se lau valu ta longa ta lo mo weekend. Mate mai lana score. Ja, fa ye fa se lau valu lo no winga ia pe tau se lau no tau lima se lau fit tasis. No inga sa vale va tu non to in. Fia os kone ya so mai nas furu. Mas to ala ti os kone. Ale se uri mai ta po ya to ale si tu po. Al to in na ya na malanga mai le tu ali ona le na sa ni ta si vali mafa na sa u stadium ni si la ta on la piliki. To lu fulu ono na score ma wa fulu valu ta long on ta alo. Ala fa yo ta long on ta alo li ona per ta ni la piliki. E to lu fulu ta si ta long fa va malo. Ya ma wa leva na fi na utanta Peritania e te tauna i se sui o lakpi liki e wha ele se e wha tau tole night ia lea la ua tasil tangata lakpi liki a ua luas fulu tangata lakpi uni sa i to tono Peritania ya ele wa aila tangata e fia liki e le fitau ia lau fitau le lei ala sto ina lea o Sir Billy Boston tangata uri uri fo malo. Ya ole talonga pe la watu tatu talfou ya talonga tong fingal tatu on manusina le ole tamisanga le osenia le fa fiti ya talonga ma tonga ya yono sulfa le manusina ya sulfa le o tonga ya lo fa ma le lo mata talonga le o ka semana ya ya fa ngai no polo tele ta alo ile kam tamisanga le usila le na umane tele super la kapio ya tele ya watu nei Wellington po okilani mai si vango ni si vela ta world tamisanga le Australia sa ole mo mo ma tele sa mo sa ole le e stene le foto ata alo of tawi le fo wale ta penal ta o wale polo langi per tani ta sanga nei tau fa tai mai sa mo ile ya New Zealand Australia wa fo tene wana le ila tene ya tasi o te lo ele o le maulunga o tato o tene le maulunga le we ta e o te lo nen fa ina fo i fiti le mama o te sta longa le na ato sala tu ma Wellington ya pe tolu pe fatini le ye termini tato wa o le mana ya yo mana ye te ya malo ani usila Australia mo le
whawhailelei no matauteine. Lea na sau telefou wa toi saini Caleb Clark ia au lelu awhelu fitu ia moni usila. Ia ole au lo pereki. Ole si tala le uanga wa ane Australia mori polo langi na uman mano ia Saudi Arabia. E le talonga na whaia i le lua i le tasi. E whapea mai ole ono so oai lea o na alu Australia le World Cup a tama. Amana ia te le lau Australia. Ia. Malo. Tatu au New Zealand so le atua le turangi le o le polo langi ele ai ngata i temi fo e o pools ia o talonga le ole soka so le te la uri le va fo ia sa es dango o New Zealand e ala na le au New Zealand i mio soka langa ele fai mamango la winga lo tala e a kiki se si le vai tama New Zealand wala to au tamana yo ele vai la ver tu se ele vai au ngol vai pe o le se vai o son menga linga le au New Zealand ele fai mamango pe o lila le te lo talo e o le se o tu li o ve ngol o pe o le se o sa o le tala pe lo yo tanga te leo tu tongi son ya o le si tala ya le wa la mo le au ma sa mo talonga le ma Skotilani ya Julai, ya talonga mafiti, talonga matonga, ma talonga Amerika. Ya le lau sau ele alo le tuno Jacob Umanga. Jacob Umanga sa ta alo lau Engilani. Le tali o tan o Mike Umanga. Mike Umanga le sa ta alo le Monsa Moa. Ya le sala le nephew ya o le tama o tan falongo tan Umanga. Ya le fual ma tamo Nico Jones, le tali o Michael Jones. Ya ta alo ho i mo Samoa. Mana ia mana tong whainga yo tarsia ya msalo wa mai ya se stemi ona la watu le ole au ia le fo ile le state of origin numero 2 le fai lo mai ya ona tatu temi ya na po la watu le tula le te fu lua ya tatu no me le tino ya ma musika fo le ol ma lo lava le tawa tai ne yaso tai lava le mafuta mai tato mafuta pe ole tula e tasi umari tau ne Wellington ne. Ya ole tasi amata mai Samoa tau atu de tolu le fefi taimini usila. Ya na ya tatu mafuta pe ne yaso ya ma fai me fifi a wale isi se fali. Yo ya afa pe ona e ti munga malolo wale tau vanga na te yai ya ma na ya le fai el pere swipi ma al tai su tamai. Ya ai se fatalo fatu tatu pa anga yo mafuta mai. Ya ona talo le tatu pese. Fatalo fatu sunga Frankie Mumuta o mafuta mai na ine yafu il moteli sala fai ya manisi o lato na fai lato ya o ta mai vai ngale ta no mai so le si tu mana tu asa mo ngal ngal termine o le ati pa fu le wa me tu alo ya pela o le ngalu me mana yuso yo moti yo setu ta vita ya tapu au ya o fai lato inga avasa mo ya mafuta mai lo matua leo wa ti fonga la mo yo ine yafu ya lo te latu mo to le uso lo nga lu mafuta mai tatu proklame ya sunga pesa il maleota ui ya o te lo le pe ya sunga le pesa le ya pesa il maleota le fatalo fa mai ya fatalo fa fo lita ya le sunga ya Kevin Walker malo manuia la nga lu nga lo fenga yai ya le sia nga favela ya te lisa ene ai talo mo sfulu ya la tatu wolo peselea ya Ole my life on my time. Wale I say
O te whātu li mātu i le paia ma le mamalu o se o tātou atunu o pele o Samoa o lo papa au malala i te tonu o New Zealand mai le pule tū mua i tū au malataua a inga i le tai ma le wao fonti mai le motu i mātu se ia pa ia le motu i saute. Mālo le soifua manuia, mālo le langi mama, e tali tonu, o uftia i tātou umai le alofa pa ia o le tātou wali o Yesu Keriso. O mawhai e on tātou wa e manuia, le tātou fō launga, mai le pōngi sā ma le mālulu o le pō tuana iatu, se ia ulia mai le nei tae au mātanga o fie lo nā alofa. Whaftai fo i le atua, tali tonu, soifua lau le lei, na i ta mamti nā mātutua i tu tonu a inga tai tasi. Ai o le a tātou te talo. Le atua tolu tasi pa ia lava oe lo mātua atua. O le aunga oe ma le pongai oe o le ola o le tangata soifua ma me ola umalava lo fuafuanga pa ia na e whaia. A wa alo ia te oe le pule umalava, o le poto, o le mata i sau oe o mea le lei uma. Mo le atina eina o le soifua lau le lei, o le ola ma lo loina le tino le ma fau ma le anganga, o so o stangata soifua na e whaia ona o lo alofa ma faali ai lo pa ia, lo mamalu, lo sisili ese, lo pule, lo mata ngofie. Mātou te whaftai nei tae au te tonu ala whai, i whanunga le leile nei atunu atua e mesu sa moa poto o au mbau ma lala i te tono le nei atunu whapea fo i nai tinam te mai tak i to tonu o sio mātou atunu o au mbau te tono New Zealand ia mi ia lava oilo wa lofa malawanga lei a siri on mātou whaftai o il whaolutanga na e saunia e ala ia Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola o le ena i liu tino tangata ia mo le whaatau nuina lo wa lofa whamaoni lo wa lofa tunua mo le whaamanga lo ino o mātou tangata salak ma toe ti matai o mātou penga tai atu o mātou anganga ia te oe malo e whamavau ma mawalo wanganga pa i o so ni sili ala whaia o ngā sili mo i mātou e awa o ia i mātou le poto e mamak mātou te ilo o na ola vivi ola whamanu ola awa mātau ia te oe whaia lo whina ngalo ele o mātou loto
Ia whamanui ai fuafuanga umale a mātou whianga iai. Sufi fo ia nganga o le a whalongolongo. Ia mātou langona whātasi de tā ualo wa o mai mo I mātou. A walo mātou ola ngā lulu e sos tiutem sos whaiva sos e au onanga. E au ngā ailo mātou ola. Mo le atina eina o mātou ainga. Tau singa o whanau o matua tausi tina amata mā. Ai whapea fo so mātou sao e le ola o ina. O tina amata mai tai tonu si o mātou atunu nei. O mātou au mauai, whapea fo I tina amata mai tai o halama whanau o Samoa. I o le tatalo lea ma leo lenga, e ala ia Yesu Keristo lo mātou li whaola. Vi ia o Yesu. Amene. Ia o le a tātou whea ngai loa. Ma le whamoe moe pe o na walau lia hairo nei tangata whātau wā. Ia e whātino ina se tuwha ma te whāsua. Ia mole ina I laua tina mata mai tai. O le tāua le nei vai aso. O le vai aso whātaua ina. O le anganu. O anganu. O le ngangana. O le ngangana wha Samoa. Ai o te wha autu ina so manatu. I le autu o le nei aso. Ia whaasili lo loto le fina ngalo le atua. Ia whaasili lo loto le fina ngalo le atua. Lona winga a whaasili lo loto le fina ngalo le atua. Lona winga e te tau ona whātaa waina ia te oe mau. O lo tangata au mau e to tonu o le siusi o manga na whaia oe le atua matu wai. Lona winga o lo tangata anu. O lo identity. O mea lo whātaa waina e te tau ona e tangai iai ma mawhau iai e whaasili iai lo loto i le whinangalo le atua. O launga ngana. O launga ngana o tū, maanga, whaalo-alo, ma le matau, ma le usitai, I o tangata, ma le atua, ia po o tai fo malau I kalesia o inaolo o awhiwhia I le alofa e whaatino ai le whaasili o lo loto ma lo alofa le fina ngalo le atua mo oe maa. Ia, tali tonu e le aila se tangata soifua e le wha moe I le atua ma whaasili ia te ia lo nātua. Le anga o le atua o tangata o la uma o le atua e wha moe pa aunga I elo tātou soifua I mea uma tātou te mana na o ien ne soifuanga lo tātou iai. Lona winga o le whātawa ina o lo tangata ma lo tangata ma le whātawa ina o ni mea alofa o ia te oe o na tuina mai le atua e te whaonga aina I le siusi o manga o lo e au mawai po le atu nuu o lo e nofu ai. O vaenga tā ua ia o mea alofa le atua I to tono so se atu nuu ma so se tangata o lo o au mawai. Mua o lo na siusi o manga. Lua o le lanu o le ale tu ainga lanu po le race o lo e pongai mai ai po lo root I to tonu o lo nuu ma lo watu nuu. Pei o le whaateta inga o tangata Pasifika o tangata Polensia. E tofu lava atu nuu matu mga ngana. A ole ka ngana lea. O le mea alofa a le atua patino lava I to tonu o le atu nuu lava ia po tangata nuu lava ia. Pei o se whaateta inga o tātou ngana Samoa. O le autu whātawa ina I le nei vai aso I te tonu o ngā ruenga e mese o onga. Sa sau noa fo iai. Le komitina o Samoa lo I te tonu o le tātou watunu nei I Wellington I le city po le taulanga I Wellington. Sa ia sau noa whape le whamna tuina o le mālotu to tasu Samoa le ono sfutolu o tausanga talu o na whawai maisi o tātou mālo tu to tasu. E whapea, ia malu lo sa, ma ia folau I langi mā. Ia malu lo sa, ma folau I langi mā. Ia, ona iailo le fisili whapea, e whapea whea ona malu lo sa,
ma folau I langi mā. O ani mea o lo a fi to tonu o lea fuai tau, po o lea au tū tāua ia malu lo sa ma folau I langi mā. Ona o whaatawa ina I lava leo le au tū lea ia whaasili lo loto le fina ngalo le atua. A wā a wha mua ia te oe mā o le atua, ma whaasili I lo loto, tina mata mai tai, alo ma whanau, ma so stasi ma whai ona whalongolongo le nei polo kalame whapitoa mo tina mata mai tai. Ia ona tātou, tau ma whai le vai ina ma vanga vangaia, ini tū tāua, e ma whai ai ona whātāua ina, le mau, pole au tū, ia malu, lo sa, ma folau I langi mā. Lona winga, e teli ne vaenga tāua, o lo oa fi e tonu, ia malu lo sa, I tū umalama, o lo wola, whaatangata anu o Samoa. Ia malu le sio manga, na e pongai mai ai, ma e tupu mai ai. I lau tū, lauanga nuu, ai mese, I launga ngana, whaalo, male tau safia. Ole ngana e mawhai, ona e whaamatala ina whapea. Ole ngana e mawhai, ona whaeloa atua I tangata, o langona. O oe, o ai oe, o langona, o mea olo o ilo loto. O ni mea alofa tā ua le atua o ia te oe, mangangana mai I lo loto, lo mawhau, ma lo wanganga. E whaelo ai le tā ua o launga ngana. O le ngangana fo lea o lo mwhai ei o na whaatino, tū maanga nuu whaaloalo I to tonu o ainga nuu e kalesia. Ma so se vaenga o tātou sui fuanga tina. E tele tu e ngangana. E ele ngangana e whaelo ai o e fia. E whaeloa fo I o langona mautanga e whai, o lau wa ai ma lau whaalongo, le langona o le fia. E ai fo I upu e whaatawa I nai, mai loa ngofi ai, le ngangana o le fia. E whapena fo le whanonoa, e ai langona ma upu tāua, e whamatala I nai, le ngangana o le whanonoa, mai loa I tangata, le mea o lo tupu, ma mo o mia ai le whesoa soani. E iai fo le ngangana I loa ai, wa e fefe, wa e matau, wa e me ai, wa e le mautonu, wa e le mausali. E hatangia mai I upu le ngangana, e whaonga aina e sao noa whetalai matautalai, le tū a inga ngangana ese po I tū a inga vaenga ese ngangana, e whaelo ai, langona o le tangata. Malona whaatawa ina o le ngangana. Ia whaasili lo loto le whina ngalo le atua. E whaatino ai, mangangana ina ai, langona, manatu, mawheau ese. Po ni mea alofa a le atua e te whaasoa atu. Ina ia sufi na ai nisi anganga. Ia mamaua ai le mawhai, ma le mautinoa, ma le tausinio, e whaatino ai so se ngā luenga le lei, o loo e tau mawhai ai, ma o tau mawhai ai, tina mata mai tai, mo le atina eina, o tonu o tātou a inga, ngā luenga, a oonga, ma so se mea, o loo tātou tango lima, ma tua iai, whaatino iai so se whaiva ma so se ngā luenga, mana tua o ia mea uma o mea alofa le atua, e a fi ai lona fina ngalo mo I tātou, ina ia mawhai on tātou whaatino ina, ma whaafo ia tuele vi inga, le whawhetai, ma le whamanu ia te ia. O te whaatawa ina lava le ngangana Samoa I to tonu I New Zealand nei, ai maise I to tonu o onga, ma le ekalesia. Ia, tātou ma fau I le tātou alfabeti fa Samoa po le Samoan alphabet. Amata mai le A, E, I, O, U, Fa, Nga, La,
mo nu pi sa ti vi. Ona pei lola ye sina ko mafo lele pose e pe tu esele he ka ro. Ona o fape lea. Ai se a o isi fai taunga ngata le vi. O isi fai taunga o tamu fai la vai o le ha, o le he ka ro. Ia, ona o mafau ai lea i le oa ma le tamau ainga o le whaonga aina o le ngangana, i le whaonga aina o le ka ma le ngā. I le ngangana wha Samoa i tū manga nuu wha Samoa ma yaso ia, ai mese lava e o me lava le taimi nei e te whaalongo lava iei pe a sau noa whetalai pe tautala foi se ta mamatua po se tina matua tulou. I le whaonga aina o le ngangana lea i le kā po le ngā whataita inga. O whea a ou kou o iai. O whea a ou kou o iai. Ia o le tari. Mā kou ke o. I ngā kai. Se i su e mai singa kau mafa mai le sami. Ia wale fongo le ngu. Po le fongo le kako ngu. O le whaonga aina o le kā. Ma le ngā. O le sua malie ma le mānaia i le whaalongolongo. O le whaonga aina e toi ina malo o mātua. O le whaonga aina o le kā ma le ngā i le ngangana. E ese foi te tā ua. Pe a tātou whātou stusa nei vai taimi. Ona ua tele leo la o ina i le ngangana. Ia ua suia ai le whaaleonga o le kā ma le ngā. Kā i le ti ma le ngā i le nu. O lona whātata inga lai whāpea. O whea a o tau wa le kā o le kou a wa tau. O whea a o tau susu iai. Po o whea foi a o tau a ngai iai. Le tali, mātou te o atu i ngā tai. E au mai ni tau mawha mō le nu. Ia, pe wala ona o tā ua vaenga iti ia, ona o le whaata waina o le ngangana Samoa. E le whaalea o ngā ina le kā ma le ngā. E tutusa lava le whao ngā ina o le kā ma le ngā. Ma le ti ma le nu. E atangi ai le whaaloalo. Upu whaaloalo. Po o tū fo i maanga whaalo. E le whapea e sau noa me whetalai le kā ma le ngā. Ona le whaaloalo leo le ngangana. Le ai. O le sosia matalasi ma le oa ma le tamao ainga. Ma le lolo o le whaaleo ina. O upu ma foi upu. Whaatawa ina ai maise lava. I te tonu ni sau whainga. Po o ni whialo aloa inga, i ni tari ngā mālo, po o ni whai ngā launga, a whai launga ma whale upolu, i taimi e sufi ai ava, pe fola ai ava, pe whaatino ai fo i launga. Ia ona e whaafunga le lei lava lea, e matuale ai aseti ma se nu e whao ngā, na o le kā lava ma le ngā, awa e sua malie lava, le whao ngā ina o le ngangana, atu maanga tangata Samoa. Ia, mai le taimina whatu a mata ai, si o tātou mālo. Ia, wala o na tāua ma o whaataua ina lea vaenga. Ona, o le tātou ngangana fo leo lo whaonga aina i te tonu ainga. E ile ngangana o aso whaiso. Ia, o le ngangana fo leo o aso whaiso, e te le itu e ngang, leo mapa o esi. O leo mapa o ngangana lelei, o leo mapa o ngangana whaale lelei, o leo mapa o ngangana umatuale lelei lava. Ua hala ona o tā, ua mawhaata waina le vaenga leo o le ngangana, ona o ngangana ia, o lo ngangana ai tātou, tina matamai tai, i to tonu o tātou ainga,
le mafia ngai o tātou ma tātou whanau, le mafia ngai o tātou mo tātou ali i po tātou to alua, o le mafia ngai o tātou manis tangata, ia pol mafia ngai fu i tātou mtangata i tono tātou ainga, awa o le matanga o fie i o le ngangana i long na whaonga aina o le ti ma le nu, pe a tātou tau tala i le tala le leing, ma le ngangana wha alo alo. Ai ao o lo na sui le tone po pa o ma leo o le ngangana, ia o na tātou wha longo loa le whaonga aina o le kā ma le ngā. Ia tina amita mai tai, e tā ua lawa e whapanatu ia i tātou, nisi ia o vaenga tā ua le ola o a oina, e a vea i tātou ma whai a onga, o mea le lei, ma le tala le lei, ma le whaonga aina o le ngangana, wha alo alo, ma le ngangana e tatau on tātou ngangana ai, e to tonu o tātou ainga, i le ao o ino o tātou whanau, ma le ti mata ino i la tui tū maanga whaaloalo, e lo ai o na whaalongo o stai, awa ma whaaloalo, o le tasi le isi, o le vao le tua ngane i le tua fine, o le vao le tua fafine i le tua ngane, o le vao le uso, ai maise le vaa whianga iai ma mātua. E iai nisi alo ma whanau, ua maua lo le poto ma le tamau ainga, o na le loa leo le vāwhi tau sia i lea, ma le whātāwa ina o le ngangana, ai whai mai le autu, ia malu lo sā, ma fo lawi langi mā, i le whaonga ina ma le whātāwa ina, o le ngangana, a wā o le ngangana, o lo o awhiwhi ai, ma whaatino ai, tū maanga nuu whasa mua, ai whaavai ma lawa lunga i le alofa. O le whina ngalo fo i leo le atua mo i tātou, o pei ona ia wheta lai, ia whaasili i lo loto le whina ngalo le atua a le wheta lai ngā Yesu. Ia outou whialo whani, ia outou whtausia i le alofa, ia mahalo whātu le lua tatua oi, e pei oe lava ia te oe, whapewhi ona whaatino ia mea uma. Whaatino i le mea wa e maua, o lau tufa ma lau whaasoa lo te mau ainga. A e sili, o lau tufa ma lau whaasoa whaleanganga. E whaelo atua i o langona, langona o le fia whesoa soani, langona o le alofa, o le langona o le fia tango atu e sii masapai matu i lunga, ma whaelo atu ai, le alofa mata lasi o le atua, o mawhai ona e whaatino ina mo le tangata. Tina mata mai tak, e le na o se tasi so tātou mata whai oi, e le na o mea whaaretino, e le na o mea whaelo ai, le to mai manga wak, i mea tau lima, ia po o se isi lama mea o mawhai ona e whaatino, e whaelo ai, lo mawhai, ma lo to mai, ma lo iloa. A le tu sili o na tāua, o lo wola ma lo wola whaaleanganga. A wā a tātou wola i le alii, ma tumu i tātou i whaamanuianga whaaleanganga o le tala le lei. Ai longa e sea a tātou tu e whaonga aina, le ngangana o le kā, ma le nū, i le taimi tātou te itai. A wai ese le matanga o fio le ngangana, e whaonga ai le ti ma le nū pe a tātou tala noa whi whaasanga. Ai a o mai loa whaasosonga le li o le lalolangi o le ti a polo mana au o a nganga whaalave ma nganga whaasue sa e whaalave ina ai lo tau mawhai i se mea le lei. A tō fo i ma lo tau mawhai e te a ngai luma ini promotion o lau ngā luenga o whaamanu ia ina ai o e tono o lau ngā luenga. Po o lo wola o ina ua fia lo whaia onga, ia po o lau pule foi, po o lau tai te tono lau ngā luenga, po o lau whai au foi, po o lau wharetua ia te oe, ia ai tau mawhai lo le ti a polo e sufi maini si a nganga whaalawe e o omi oe matoso o ilalo, o ina e amatai na whaalua whesasi loa lau ngangana, ia matau mawhai loa e whaaleo mai e lo tangata, tau saafia, ma le matanga o fia na whaia le atua, le ngangana, e le o atangi ai, tū, maanga nuu, alofa, whaaloalo, awa mamatau,
e pei o na fautua mai ai le au tū o le ngangana sa moa i le nei mai aso ia malu lo sa. Ia malu lo sa ma ia folau i langi mā. A malu lo sa ma folau i langi mā. Lona winga ua sao, ua huli ma sao, po ua sao foi lo sa mai matangi vale, so wa ma peau langa vale, e a whaina ai le fōlaunga i lungo le vasa. E whapena lo tātou wola ngā lulue, lo tātou wola fōlau, o lo tātou wola tausini o, ma tau mawhai, ina ia mawhai, o na whaatau lau o lo tātou whaamoe moe, ini mele le tātou te whaia, mo oe lava, mo wau lava, mo lau whanau, mo lau whanau, mo lau ainga, o lau ainga, mo lau ekalesia, mo lau whaiwhiau, mo so is tasi, mo le malo, mo so is company, mo awa onga, ai maisek, le vāwhia ngai ai, o i tātou teitua tasi ma lo tātou ali. Ia whaasili i lo loto, ma lo loto, le whina ngalo le atua. O le autu e maua mai le salamu e se lau ma le whāk, foi o pe lusul fitu, lusul valu e tele ina, vivi ima whamanu, mwhaftai am whane e ina ai, e le whaisalamu o tā vita, le atua o le o, le ngangana, ma le tamau a inga o whaamanuianga, ua mawhai ai o na wheso o tai o ia ma le atua, ma mawhai ai fo ia o na maua whaamanuianga le atua, e mawai le poto i le ngangana, le poto i le loto ma le mawhauwhau, e whaaleo mai le ngangana manatu malangona, e whau ai le malo, o i lalo o lana taitainga, whaatupu i to tonu o le nuu Israel. Ato foi ma se mau si i mai i le isaiam ta pue fasu ma fa, foi pue sfu ma le valu ma le lua sfu, o ina e ta hua e faasili ai i le tangata ma lona loto le fina ngalo le atua a mausou taimi fai tau iai, o na tātou loa lea le oa ma le tamau ainga o ngā ngana ese tu ina mai le atua mo i tātou e whau māti ya e ai lo tātou tangata ina ia mawhai o na tātou whaia o sose mea lelei, sufia ni sianganga, whaolai nai sianganga, ma whautua i nai ni sianganga, ma whaamanu i nai ni sianganga. O le ngangana o le tala lelei, o le ngangana le apito sili o na tāua, a wa o le ngangana tātou te holai, o le ngangana tātou te maunti noa ai, lo tātou taunu unga, i whaamanuianga o melelei uma. Ia whaasili i lo loto, ma lo loto, le fina ngalo le atua. A wa o mea alofa le atua, watu ina mai, i soos tangata, i soos e atunu, o mea ia, e awhi uma, ma whaai loa, ma whaatino, inga ngana ese, o lo e whaongaina. Ia, matango fie i o le whaasoa le atua mo i tātou, e ala mai i lana fionga pa ia. Whawhitai fo i le launga i nau whina ngalo le atua, i lea vai taimi, ma lea vai taimi, i le ao ma le pō, e ana au na fola, i to tonu, o nuu mātu nuu. Ia ai maisisi o tātou whainga malo sa mua, ma le lātou tāpua inga. Whapea fo i lo tātou ola tāpua, ima au nai le atu e to tonu, ole nei atu nuu, ua whai mo tātou nu o tātou no nofo mau ai, ma tātou winu, ma malilie, ma ai, ma tau ma mafa ma ona, i ana whaamanuianga, ona o whaamanuianga le atua mo New Zealand. Ma lona whai ngā malo, ma lona si o manga, ma ona ati na ese, e ala i lau tatalo, e ala i lau ngangana, whaasoa, e tu whai me alofa ese le atua ma whaamanuianga, a le atua lo i ati oe, ma e whaatino ina le ngangana, mai lo loto ma lo mawhau ma lo nganga, iau ngā luenga tusi, iau ngā luenga whaalawi loa, iau ngā luenga o le o atu, iau ngā luenga o le whaatino, i to tonu o whalewhai ngā luenga ma soose au onanga, ai maise i le tausinga o matua tausi, mo tātou matua o alo ma whanau, i to tonu o tātou ainga.
O le ngangana le whaeloa ai le poto le atua wa ia te oe. Whaelo iai le pese. Astasi o whai pese tau ta ua i lo tātou atunu o Samoa. Lo o ia whaata wa ina ai o le poto e tā ua i le o langa o le tangata. Ai sa ili iai le nā poto. Mai whea le nā poto. E le mai lo tama. E le mai lo tina. A tonu e iai la wasina tā ua wasina sao o tamam tina o aunties o uncles po uso tama. Uso tina, tu whawhine o tama, tu angane o tina, o lo uso lo tu angane. Ia, ma tātou wala ma whanau, o tātou whaia o ngam whaifi au, i o tātou wola, mo lea o ina o lea poto, ina ia tino mai aini mea tāua. Ai o le poto sili, o le poto mai lea tua, o lo pese ma whaatawa ina, e le nei whatu pese. E mo moli mai ai, o na langona, o lana pese wha leo mai e le ngangana, o le ngangana o na langona ese ese, e whaelo ai, lo na fia fia, lo na whaaftai iae, i lona tangata nu umoni o Samoa, i lana ngangana, i le sio o manga o lai, i ana tū manaanga, o lo a fia i le alofa, le whaalo alo, ma le ava, ma le matau. Ai maise i le mawhea ngā iai whaalo alo ma le atua soifua o le na whaia i tātou. Ia si tātou whaalongo longo la i le pese a lea fo i whai pese tau ta ua si o tātou atunu. Ia na toi whaawau e leo se wahenga o tutua o tātou por kalame. Poto e taua i leo langa o le tangata le ai se mea o iai lau loto e ai mawaina o le poto o le mamalu pa ae aina o le tamawaina tupula sahili o le poto ia teo maui lo loto e pale aliki o le tangata o le poto o aso malama e o le sulu malama lama i le o langa o le tangata e suengata e taungata e anangata o le poto ia mana tue lau loto e whawhea o e le poto ia mana tue lau loto e whawhea o e le poto o le poto whale atunu Ana tu malana nganu o le tofa loto pa pele utanga poto o le pa alo I tangata le loa o e ilanga ngana loanga nu umani lena tau ai Samoa Mita Seine matatawa E a poto E palo le lava Male tautu Ina o leipu Lofi mea tau mafa Iai loa no fatu masamali E tau sala Oceana puletasi Tole ale amalana tau tua Le poto le na mayana mua Tole ale amalana tau tua Le poto le na mayana mua A
ai e te maua o le poto. Awa ne i ngalo i lo loto. O le alofa ma le pa au tauta. Ia e pa maoni mea uma. O le poto moni lava lena. Pe ona o le atu ai Solomona. Avea o e mawha o la tanga. No atu no umao na tangata. O le poto, o le nealofa, e le maua, e tangata uma, se ilonga, e tilinga, matau ili o na tinga, ne ai ni tawa, i ne i o na po, sa ili mamo, i le poto, tangai malo le lalo langi, le poto o sa ili ai le lumanai, tangai malo le lalo langi, le poto o sa ili ai le lumanai. Ia, o ka se tā ua upo le nā pese. O ka fo le whaasoa ina o le ngangana, ua pua ina mai la ngona ma le tō mai o le nā whatu pese. Wa o fia umalawa le nā pese le whaata wa ina o le ngangana. A wā a whai o oi o se ngungu, e iai le ngangana wha ngungu, le wha o ngā e le vaenga lea o le disability po o tangata tulo, o tangata olo o iai, ngā luenga ma tā leni whapitoa le atua iai lātou, ai ua le mawhai o na whaaleo mai i se ngangana. Tautala o na walongongoa, ia po ua le mawhai o na tautala pe matala mai le fofonga. Ai e iai le ngangana e tau le sign language o na e tau te sila fiam tātou lua, o le ngangana nā e whaai loa mai ai. La ngona, so se to ai ngā la ngona, ma se mea o lo momo po nau iai, lea tina, po lea tamai tai, po lea halok, ma sea whanau, i se mea e au na whaia mō ia, ma whaelo ailo na aia tatau e fia tini lau ono na wha moe moe, i se mea o lo manao e whai, ai le ma whai o na ia wha leo maia, ai wa lava lana wa ai, lana pupula mai, o na fōlinga whaeloa mai, o na lima e whai mai na sign language, po lana ngangana wha sino, wha o ngai o na lima, o lo na tino, e whaeloa mai ai. Se mea o lo ia whanau iai, e whaia mō ia, e se tangata, wa o ina whapitoa na te whesoasuani, le tapu e ina, ma le sufi ina o lea tangata e uina le ato atoa lo na soifua malolo ina di tino. Ia po le mawhau foi awa lava le mea alofa lea le atua lo ia te ia e mawhai ai o na ngangana mai la na ngangana watuina i le atua e whao ngā ai lo na mawhau lo na lotom lo na nganga e whaai loa mai se mea o lo nau ia whai ia maua e sona lumana i manuia. O se mea e mawhai o na wsosoani ai mātua, tina po le tamā, oso po le tuangane, po le antifoi, ia manianga wō mai e māsani, ai maise o e wofoi na atu la lato au nanga whapitoa, e whai mawhai a onga, mo ia tamai tai, po ni alo mani whanau mani tina, o lo whapena, o na seiseitia o lato la ngona, ona o le mawhai o na ngangana mai, i le ngangana whaasa moa tautala mai. Ma le whaatawa ina o le ngangana i lona soifua whaatangata anu o Samoa. Oka le lasi ma le alono hai, o to mai matiute mata leni ese a le atua i so estask. Ia o tātou whaalongo le ngangana whatu pese, oka le oa maritamau a inga. A le tangata e mwhain tautala. Alo iai fo inga gana e mawhai o ngangana ai, tangata e leo mawhai o na wha leo mai se upu o se wha matalanga. E sufi e o na langona,
ma whaatinu iai, lona mawhai, ma sona tau mawhai, i se matātia, o lo ia whanau nau e fia o iai. O le whamauninga, e iai tangata ngu malangoa, ua mawhai, o na ngalulua i lunga o computer i tonu ofisa ma tonu a onga, ua mawhai foi, o na lato wa o ina is tangata. I e taha leni, manga maa, ua mawhai, o na tini ia ilo lato wha moe moe. Ia, e tele tu ai ngā vaenga, e mawhai ona e wha vaenga, ma wha vasenga iai, i tu ai ngā ngana ese ese. Ua wha tāwai nai, le a veo i tātou, ma tangata anu o Samoa, e wha atino ai lo tātou, wola ngā lulu e wha atasi, tutu wha atasi, la lango wha atasi, ma wha moe moe le ali, ma wha asili lo loto ma lo loto le fina ngalo le atua, e wha atini ma wha atawai lau, o ia tā leni, ma ia wha manuianga, o fō ina mai le atua e ao na tātou ngalulu e ai, ma wha manui ai nai tātou, ilo tātou wola ia so uma. E iai fo lenga ngana wha whaila unga o lo wha o ngā ina, i to tonu o sau wha inga ai maise lava, pe a talini mālo, pe a whea se nuu po se alala whanga, ia po taimi foi o ni usu ngā whono, mani whono tanga, e le ngata i to tonu o whalapu tonga, o nuu, o mālo, o ainga, o le kalesia, o le susua o le ngana, e whaonga ai, ia matai tusi e pe ona uta ua, e maasani lava ona whaonga aina, ia o le kā lava lea ma le ngā, awa e pe o inae whaelo ai, le sua malie ma le susua o upo la unga mwhelafulafua inga, o le tō wha, ma manatu o la ngona o whaila unga, o le maalie fo ila ia, awa a e whaalongo longo iai, i le taimi e whai e whelafulafua inga, e mese pe a whai se whaatau. Po le a lava le umi, e te mata i tu wina lava ia saunoanga o whetalainga o upu o tala, malanga upu, ia mani moanga ngana e whao ngā, e ia ngana, e taimi o whesila whainga, o ina, e o ina i fo i lesi tangata, ina ia iloa, whaile la unga, e o ina i fo i lesi tangata, ia malama, pe wha pe fea, o na sufi le ava, ma fola le ava, ma faise la unga. E o ina i fo i lesi tangata, i tū maanga nuu, i le vāwhea loloa, ma le whaonga inga, o le ngangana. E o ina i fo i lesi tangata, ina ia mawhai, ona ia tuuava noa, i le whaonga ina, o le ngangana whaaloalo. A wā a ola le taimi o le whaatau, ia oka e mata i tū uma e le sauwha inga, ia le whaatinonga o le whaatau. E whetau whawai, e iai esi tangata a mi le whaatau pe wale fia, ai o le tau ngā mata ngō fia na o le whaalongolongo, ma le mai tau, pe a umi se whaatau, ma ta usi se whaatau. Ai ai la le tangata e a vealo na nau, e fia la unga, ma nau ia sao mauli lava lo na saa, o na ngalo le ia te ia. Le vāwhea lolo ai, ma ia le manatuai, e le itau le whaatau, i e te tau, o na whaatau, ia i ma whaasoo, ia i le whaatau. O na avele ma lape o lana la, unga pono na whale upot. Ia o na sao e lole o le isi ala ngā upa Samoa, ia po se mua ngangana foi. A wale nau le ia, ai mau ai le upenga. A wale nau le ia, ai mau ai le upenga. La aloa lo saak, o na le malu leo lo saak. A malu lo saak, o na e folau le mlangi maa. Ai a e la aloa lo saak, le tau lau whaatau, le vāwhea lo aloai, ma e te tau, o na tau i le whaatau. Lona winga, ua lape la pea lo saak, ma ua e le folau i langi maa. O se whaataita inga tā ua le nā mo i tātou tinak, tātou tū maanga o amionga o upu mwhamtalanga. A tātou la aloa e au noa mo lo tātou fasili ya e ile atua, ma whaatau o tātou mana o whanonga ile atua, ua lape la pea la tātou sā, ua le malu lo tātou sā, ua le mwhaifoi, o na atu atoa lo tātou folau i langi maa.
ia whaasili lea tua I mea uma o na tātou maua lea o se fōlaunga mātanga o fie saunga le mō mamanu ia malu o tātou sa fōlau ilangi mā ma whaapea o na soli tūlanga vai ma soli muli vai atu ai po o soli tūlanga a au atu ai alo ma whanau ma e uma o I lalo le tātou pōlenga ma lo tātou tainga ia mana tua e le ai lava se isi atua o I tātou uma o tangata na whana nau mai ma le angsala au le finangalo le atua o le tangata e tau mawhai I le mawhai e ngata ai ina ia maua le whanau fōwina le whaamanga loina le ola toi fuata ina le ola whaamanuia ina le ola whaawau whaatupu ola e whawhanga ai a nganga masufi ai ni a nganga ia mō le atua malana whaotanga ai tawhi mai ai whaamanuianga mō I tātou uma ia manuia lau whaafonga anga sā mua manuia fo I tiu te mwhi au ese whianga iai le nei aso manuia fo I le ngā luenga mo ni mau ma le ngā luenga tā lai a le au whai ngā luenga pa ia le atua so se tafa o si o tātua tunu manuia le tāpua inga si o tātua tunu o Samoa malona whai ngā malo whamanuia le atua whamanuia fo I le atua le pa ia o le au whai ngā luenga I ta tonu o le nei ofisa I le pule ma le staff ia iai whamanuianga le atua o le ase upu ua vale la vale ua sasi foi ma le tonu ma le tau tamali I lau tau whaafungaanga ia poto lava le tau tai ai se lava la natu I ama whaaftai lava Bye, my lady.
Pafea mai tumetai o sana taito tina lofa ya na umai atu te fasalawino le tatou proklame la ina ilawa tina pe ona fita itunga iai le faletua ya Ana Kolia le kalesia me tutisi Samoa iko kiri porirua i Wellingtone te mor whaapoponga le tatou proklame na ia Iles Freile le taimi masani wa 12 minuta te ainele turasi fumalatasi ia no te pera mai fo proklame la langi aso nei ia pe ona whaafonga iai le fionga la wano le vai aso na te nei ya le la fa watu fa fianga fa pese nisi fa fianga nisi musika ya pe lu pe tolu ya ona tuna le tatou proklame na si pa ia le tula se ful male lua ya telefon matala mai Samoa ya to fa malo atu le taimi fela va se vaenga na te mafuta mai ai por afo ile vaenga o le tautua si fonga la mualo e fa nga mai o le Facebook o le YouTube o le app ya o le tatou website ya mai se foi o le tasi o no tesi ma le tasi fa mo fa talo fa tu tonu ainga ye name to tausi ya lo mafuta mai ai nei taimi o le tai ao mai se foi la tolo fenga i mga luenga i tonu ofisa ya o matanga luenga le malo o falenga o si oloa o le ala valenga luenga na tinga lue men nei taimi fa malo atu nei taimi o le tai ao ya pona foi fa foi lo sa i nga luenga lo fenga i lunga le wala pela foi si mase se o nei taimi ya lolo wa foi le tau ma le timunga lo tatu ya i leva i tau o le tausanga ya tautua la pele saonga le mul fiafio i le tātou tino ya inga luenga ni taimi o le tai au. Ya fatalofatu le fatua asenati te ua malofa aftai le mafta mai pali sina, malofa aftai, ya fatua Teresia, Agustino, manuia lava le nei tai au, ya makawai fonati, ya o Jack Fono, malo, ya o Pio Leala, ya o le usa tu amituanai, ta lofta tu, manuia lava le nei tai au, aftai le mafta mai, ya o Rachel Sifa, ya lea lofte le tu fue Rachel Moe. 5 minuta te ane le turasi fumalatasi ya tatou oi nei whaafiafianga nei ya na so mai le tatou proklame ya e pei ona whailo atu ma lo lava ya mafuta mai le taimo le tatou proklame taratasi ona mai ale o le tatou tautua ya mai Wellington tariu tatou whaasalalonga i Samoa e pei ona masani ai se pa ia le tula tolu ya i lalovaya le tatou ofisa ia le tautua mai le sunga ya ta sesa lem se manuia fuafonga le nei tai au le si fonga lau mua i Wellington
Ia, whiwhila fo i whatalofa i le mamaro lau whafonga i le nei whaopoponga o le Paul Kalame le nei o le lalolangi o aso nei. Tātou Paul Kalame i asfarility tāsi. Talatala no ai ma whai whaasoha i nisi o mata upu. Ai mai sea o me tupu maari eri mai i le vaenga ma le vaenga o le kelope. O le nganga utu ina i maua le sile fia o le tāpua inga le au mātua. Ia mai se o paanga masani ele nei vaenga o le tautua male au nanga ale si fonga o le longmua mai i nei i Wellington. O le nei vai aso o tau whai uiu o se vai teimi tāua mo si o tātou o tunu i le tonu o New Zealand nei. Ona o Paul Kalame SS whaatino i nai whapeo na sanga whaatāua ina ai i ala tātou ngana, ai whapea ai fo i a tātou tū maanganu i le vai aso olenga ngana sā moa. E pei ona sā te taleina i alo ia i le sā le aso mua iuni i sāuni ngā lotu sā whaiai i ai tele uma ua alala ma whaamautu i ai e le mamalua sā moa i le tonu o Aotearoa nei. O ia sauni ngai le sa te ruai sa whape foi ona tālu sia ai ma le aso na mawai le saolo tonga o sa moa maona tangata mai i pūlenga whaakolone e pei ona masani ai i tau sanga te tasi. Ia mai o mātou i le lau mua i Wellington nei o le sauninga whaamanatu o le aso na mua i sisi na e ai ma ngia le fua o le saolo tonga i le malai tia whau i na ua maua le maa lo tuto tasi o Samoa lea ua onus fultolu nei o na tausanga. Sa whaafoina lea ma taita ia ele maaftanga so whaatasi a whaife au o Wellington. Ma lea sauninga sa whaatino ina lea i le malu o le kalesia whaapotonga Cape Shano Amerika Samoa i le pito nuu o Wainui o Mata. E to tele ia le mamalu sa maua le avanoa e mori mawina i le sa uninga taua. Ia e pei ona whapeona whaasara lawina sa au le si ufongo le lo mua e awalatu ia na la leo ma la ata i lunga o veso o ta inga tele wawave. O le aso mafua na so o maiai, o le aso malolo masani lea mo mātau i New Zealand nei, i le aso whanau whailonga ina o le tupu po le King's birthday. Ai o le maita watu i whaasara longa mai pia, o le aso lea, tasi le aso ta whailonga nai, i a le onus fultoru tu sanga o le maa lotu to tasi o Samoa, e pei ona sa whaiai sa uninga umai le ele fau, i lo mawhale o le maoto le malo i Matawhele. Ia mai pei una tātou mōli mawina a wala ia whaasara launga sa mātelea ina mātango fie i a sauninga whaamanatu nei, ai mai se o le vaiai o le tele o aonga, ai mai se o tūpulanga te lavou o awai whaatasi ma whaanapo tonga, ai mai se matanga ruanga ese ale malo na awai i le savali whaaloalo ina ua umo na sisi na e le fua o le saolo tonga o le tanga vai o le malo tuto tasi o Samoa maona tangata. O se aso tā ua mo le mamalu uma o le tātou tunu po whelava le vai panoa o le nei lalolangi o tātou nanofo ma whaamautuai ai elango na lava le mita whaia e o le nganga ma le mawhawhau pe au tātou mānatu i le lofa maleanga le leo le tapa au i le langi mō si o tātou o tunu. O le tūlanga foi o tātou mori mawina le nei vai taimi o le soi fuanga i upu whai o le tātou o tunu o te telitonu ia o lea o nofo fale ia ai o finangalo ia le tūlanga o iei nei si o tātou o tunu malana whai ngā mālo. E ui ina sou ma luta le ngata i fale o upu whai o malo o Samoa. Ai o le me silo na tā ua i le maita watu o toa pēr le tai ma toa mā lie me uma.
Ona, o le mamau o whausanga o le whawai o Samoa, sa ta pena ina e tua a, ma ta mao le tunu ua tō whawha mai i tia sā, ma ua whai i langi le turi ngā sia. O le aso lua le aso tolu o Iuni, pe o na whaafonga ma silafia, e ma manu la whaafonga, le ana aloa iai o na whaamuta, ma whaata ape ia le paia inga o le pāle mene o Samoa. Ia mai o le aso fo i lea, na aloa iai o na tau aveina le tau singa o le whainga māloa le tunu e le pāle mia tausi, le fionga ia fia me na omi ma ta awha, ma le kāpineta, e whaatari ai ia le taimi, e umai le whainga pālota whaanati nati o loma nei, e fili ai se paia inga fau o le pāle mene o le tunu ma whaatu lai mai ai se pūlenga mālo fau, e tū i le foe, a wale teita inga o le mālo o le tātou o tunu. O ia tu langa uma e pei ona au ta ua fo'i se teimi e le i mau te le atu. O aia inga ia ma tu unga whaale tu la fono o lo mai o io mai i le whaavae o le mālo o Samoa. O le amatanga fo'i o le nei vai aso sa liboti ai e tātou tala fau ia le tu inatu lea i le whaamsinonga maurunga ia pia o se talu sanga le komisina o whainga pālota e awala atu i le loia silia le mālo. Sa whaatalu sanga inai, ia se teimi whaau popo e ono vai aso, e tā pena ai ia lola mō le whainga pālota whaana tinati po le snap election. Ona, e le tai ona uma ona le stala, ia tangata ia uanga waa e te tau ona pālota. Ia apei ona sila fia le malu au whaafonga, o le whaatoa o le o Samoa malana whainga mālo i se tūlanga whaapea. O le whaata ape o le pālemene, ai le i uma i le teimi a tōwhaina o se nofo inga. Ea mai o se teimi mua fo i le nei lo tātou tala whaasolo pito, ua tū lai mai ai se mea whaapea. Ai le ngate i lea, ai o le teimi mua fo i le nei, ua whai ai se pālota whaana tinati po se snap election a Samoa. I do tonu o le ono se furu tonu o tausanga, talu o na maua lona mā lo tuto tasi. Na taua e le komisina o whainga pālota i le amtanga o le vai aso, le fionga ia tole a foa, tui a whi lolo John Stanley. E le o iai se whaapunga o i le tula fono o whainga pālota, e whaata tau i le whainga o se pālota whaana tinati, e pei ona tū lai mai nei. E mai o stasi leo mafua anga sa fia mauai i se whautuanga mai i le whaamsnonga maurunga. Ai pei tai lai pei ona tātou whaaso ai i nā vai aso. O aia inga o le whaavai o le mālo Samoa o lo o whape mai, a whai e whautua ina i le pāle mia le ao o le mālo e whaata ape le pāle mene. Ona mana o mia leo na whaia o se pālota whaana tinati e fili ai se pāle mene fau i lo tonu o le iwa se furu aso po o le tonu o masina mai le aso e alo ia ai ona whaata ape ia le pāle mene. Ai o li poti au pito i lata mai e tusa o le mata upule nei mai o pia lea ua whaailo mai ai e whapea o le aso ona nafi la stofi lea 5 o Iuni, lea na tuina mai ai ma le whaai unga a le whaamasnonga maurunga. Ua whapeo na te ena ai, mai ua leta lia ia le tālu sanga le komisina o whainga pālota e pei ona tā ua mua. Sa whailo mai e whapea o le mata upule nei, na whafonga ina i luma o le whaamasino sili sa tiu si motiva perese, whapea ia le li whaamasino si nia o le whaamasinonga maulunga ia vui Clarence Nelson, ma le tamaita i whaamasino o le whaamasinonga maulunga, nia wā leu tele mata tuatanga loa.
E le ngatala ina le talia le tau sanga ale ofisa sili fai pa lota. Ae ua polo ina fo i le wha misnonga maulunga. Le alo ia lea o a inga o le wha vai. Ina ia whaia se whai ngā pa lota wha anati nati i to tonu o le tolu masina mai le aso na wha ata ape ina ai le pa le mene. E alo na winga la e pei o lea o toi wha manino mai e le wha misnonga maulunga. E ta tau o na usi ta ia ia inga matu unga e pei o na manino i le wha mai. Ia o ai pei lama o na sila fia o le tula fono o pito maulunga lea sa moa o lona tula fono wha mai. E ave iai le wha upunga e whai mea whaalongo iai isi tula fono uma i le tula fono whaavai o le mango po o lona constitution. Ua manino mai fo i le nei whaai unga o le aso luas fruiva o au kuso o le aso le tau na whaatau nuai le whai ngā pālota le nei whaanatinati e pei ona tā pena iai masau niuni atu iai ro tātou o tunu. E ui ina o lea le i tu ina mai alo ia se polo inga ale au maru o le malo e tusa o lea tu langa. Ai mo le silo fia o aia inga o le tu la fono whai ngā pālota la lea na mafua ai o na whaia le tāla sanga le neia le komisina malona ofisa mo se wha maninonga mai le wha misnonga maurunga. Tanu ai ona e mana o mia le tūto tasi o le komisina o pālota i le whaatinoina o ona tiute. O le tūlanga lai le mai ta watu iai, e tūsau se lipoti mai le newspaper le Observer, le ana ta uai le so a tonu pe o le a tapuni i a lola o whai ngā pālota nei i le whaai unga o le masina le nei o Juni. E ui ina e le i atoa se ono se 4% o tangata de tau ona pālota ua uma ona le sitala. Ai o mai ta wina, mai le amtanga o le nei vai aso, tu sai o lipoti mo i pia. O wa matua i longa lava o na tumu le ofisa au tu o whai ngā pālota i murinu u i le mamadu o le tunu u ia o lofi e tunei mo le le sitalaina o la tau swafa mai tu mā lo e fia pālota ai a o le yo ina tāpu nia aloa ia lola o le pālota. A tonu o se mea le lei, le vave au mai o le whaai unga le nei, a le whaamasnonga maurunga. Awa, i e tā penanga tangata uma o le tunu, e a mai sei fo i o pāti ma vaenga whai o mā lo, ia o le a tā momoe le pālota whaanatinati e pei o na loma nei. O lea ua maua fo i lipoti ma whaasere longa mai sa moa, ia le whaavaina leo se pāti fau, a le pāle mea tausi le fionga ia fia me Naomi Mataafa ma lana ka peneta, la tong nei na tudi ese mai i le pāti a le fast. E mai tau mai o le ngoa o le pāti fau o whaavaina la tau ia o le Samoa Uniting Party po o le SUP i le whaapupu a o lona ingoa i le wha Samoa o Samoa ua Poto SAUP. E o mai la i le teimi nei, tā pena i nai le tātou Porkalame le nei, e whape ua lima le au wha inga o pāti ia ua le stala e tau vāo lātou sui i le pālota o lo loma nei. Pe tai sa ta ua foi i isi dipoti e lua nisi pāti fau o lo iele wha moe moe o le a lista lei nalo ia i le nā vai aso o mua. E manatu le tātou Porkalame o ia vaenga uma o le whaataunu ina lea o le aia na tau ao tātou tangata e pei o na aia ia ma wha amanino mai e le wha mai o le malo sa moa. A toa malana tula fono o whai ngā pālota ai wha pe ai maisi tula fono uma na pāsia e paia inga o mawai o lona pāle mene. Ia tātou tārusia o le a whaataunu malamanuia ia le wha amoe moe o siu tātou tunu o mahona tangata ia e pei o na alo atu nei iai.
ai usi voi pea le wha fonga. I le toe whaawawina la o le tātou tala. Le na o sa moa le tunu ua pa u taruai nei lana whainga malo ona o se lafo o le whaatuatuaina i le tonu o lona pāle mene. O mea te tupu i le nei fo i vai aso, ua whapea ona whaamawai ai ia le li pāle mia o le tunu ai ngō o Mongolia, ina ua pasia e lona pāle mene, ia se lafo o le whaatuatuaina o le pāle mia malana whainga malo. O Mongolia, o se atunu tele i le tu i sa sae o le kontineta o Asia. O stasi le nei o atunu tele o le laulangi, e le ai ia sona Sami, ona si o mia, e isi atunu, e tua oi ia Mongolia i lona i tūlangi i mātū ma le atunu tele o Lucia, ai o lona i tūlangi i Saute, whapea ma le tūlangi sa sae, e tua oi ai ma le atunu tele o Saina. E silia i le tasi ma le awha miliona kilomita whaata whapo o square kilometers ia le tele o ele ma lauwhanua o le nei atunu e ngō o Mongolia. Ai o lona whaitawa whaai i whaamaunga pito lata mai nei, e siri atu i le tolu ma le awha miliona. O le lafo o le whaatuatuaina o le taitainga a le li pāle mia ma lana whainga malo i le tono o le pāle mene. Na whaia, e na uatua na i le tele o aso o tūlai mai pēni solo te te tangata i le tonu o le tunuu ai maise o lona lau mua o le aingo ia Ulan Batar. O le so lua la na te nei, lea na wha mawai i loa alo ia le li pāle mia, e sua wha ia Lufsana Masrain o yun Erdenei, wha pēr ma lana whai ngā mālo ina ua pāsia ia le lafo o le wha tuatuaina. I lana saunoanga ina ua wha ilo mai le wha unga le nei le pāle mene, ma pāsia ai le lafo, na wha ria le li pāle mia, o se mitanga mō ia le awanoa na tūlai mai, lea sa ia taita iai le whainga malo alona tunuu o Mongolia. Te le ia ni solo te sa whaia de tono le tunuu mai o le vai asu taruai, sa ilonga ona to o tele ai ia tūpulanga tala vau o tama mataine na awhi ai ia solo te i tu tonu o le lau mua le tunuu. Sa o la tau wha ai o te tau au na wha mawai le li pāre mia mai lona te whinga. O le to tele o te ngata o Mongolia, sa lewhi fia ini lipoti na tuua ia ai le pāle mia ma lona au ainga. E whapea o loo soi fua le lei ma fia i la tau. Whaatusa i le tūlanga mativa ma le tango lima o se vahenga tele o te ngata whai ngā ruenga o le tunuu. Ona o le anga o la tau te tongi. O le masina na te nei, lea sa tu ina mai ai se whaasinisilanga, mai le ofisa o le li pāle mia, e te enai ia tu ua inga. Sa ia ta uai, o tu ua inga ma whai tionga nei, o se vahenga o ni whainga tau whaaleanga tangata, e whaasanga ia te ia ma lona a hinga. E le ngata la ia tūlanga, ai o le to telefo i o te ngata o le tunu sa le fia, ona o tu langa wha le tonu o le tamau a inga,
ma le tau ngata o le tau o le soifuanga, le ana tūla e mai ai le mauvevesi le vāo tangata te e, maisi tangata e lango i le pāle mia malana whainga mālo. O le atinu le nei o Mongolia, e tālua na uma i le lātou pālo te tele i le tau sanga na te nei, na pū le mai e se whainga mālo sa sofa atasi, e a awhiai ni pāti se tolu, o na sa i longo na wha i titi ai i le pālo te tele lea, le a wha inga o whai pūle o le pāti e le li pāle mia, pāti le wha inga ina o le pāti a tangata o Mongolia, po o le Mongolian People's Party, MPP. Ai, o le masina na te nei, le na tūlai mo iai, i ani e se senga i le tonu o lea whainga mālo so whantasi, mai wai, i na wha mālo lo e le MPP, le pāti le nei Demokrasi, le Democratic Party, mai lana whainga mālo. O na ua le fia, i le langolango ina le nisi o na whaipule tala vau, o tau mawhainga ina ia wha mawai mai lona tofi, ia le li pāle mia le nei o Oion Erdinei, mai o la lea ngai oinga, na tidia i loa na vevesi upu whai o le nei mā ngō, mai wai ina whaia le lafo o le lefa atua ina o le pāle mia, pei la o na talia ai e le pāle mene. E whai tau fia se lau, le a whai o tama mateine talavau sa a wai solo te i le whaantawha wha, i whawhane o le maota o le pālemene i le songo fuana te nei, na o la tau aweinai ni lau papa o tūsi ai ni wha upunga e whaasanga i le li pālemia, ma o la tau alangai e le lei ma whaingo fie, pe a wha mawai mai o ia mai le tofi pālemia o le tunu. Ia la le o tau nuu iai, ia mai o hapena, o na halo ho ila lea tinu mo sa la tau pā lota whaana tinati e toi fili ai ia sona whainga mālo fau. E se tala mai le United States o Amerika, mai ta watu ila nei vai aso, o lea ua toe wha mautu wina e le li Palestine ya Donald Trump, ia se tasi o na fuafuanga sa whaia mua ila nofo inga mua, o se whainga whawae lea, tau whe malanga inga e tapu ai ma whaasa ia le malanga atu i le tonu o Amerika o tangata nuu mai le tele o nisi atu nuu o le lalolangi. O le so lulu na te nei lea na seini ai le li Palestine o Trump ia se polo inga alo ia e whaasa ina ai o na ulu whale atu i le tonu o le United States o Amerika ia tangata nuu mai ni atu nuu se fulu ma le lua o le lalolangi. O atu nuu la nei a fia ai i le sa ma le tapu le nei a le li Palestine Amerika. E au fia ai le atu nuu o Afghanistan. O leisi atu nuu o le atu nuu o Myanmar, le sa ingo mua ia Burma. So atu ai le atu nuu o Chad i Afrika. O leisi atu nuu Afrika o le Congo, o Equatorial Guinea, o le atu nuu e ngo ia Eritrea, o Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan, whapea male atu nuu o Yemen. O le winga o le neipolo inga, o tangata nuu uma, e pei ona ta ua mai atu nuu nei, ua matua sai le toe talia o na ulu whale atu seisi i te tonu o Amerika i so se taimi. E le ngata lai lea, ai whao popo i le lava polo inga le Palestine Amerika, ia nisi sa mani tapu e whaatapu laa ma pui puia maluai le ulu whale atu i te tonu o le United States o tangata mai isi atu nuu e au fiai, Burundi, o Cuba, Laos, whapea Sierra Leone, o Togo, whapea foi ma Venezuela, ma le atu nuu o Turkmenistan. O lona winga o le atu langa, ua whaawhainga tā atiri,
mō tangata mai atu nuu nei e fitu o na maua ni visa e malanga asiasi atuai i do tonu o Amerika i so taimi. Sa whailo mai lai la so lulu e le tamaita i whailo tusi o mea tau fisota inga i le whale pai o Washingtone o Abigail Jackson o le whaamamaluina o le nei polo inga. Ua alo ia ma ua whaatau nuai ia se tasi o polo misi ma tau tinonga na whaiare li Palestine o Donald Trump mo le puipuinga o tangata Amerika mai tangata leanga mai whafo ia o lo fia ulfale atu e whaaleanga ia tangata o Amerika whaapea mono la tau atu nuu. Sa whailo mai fo i se lipoti ala vaenga whaasara lau o le CBS o le toe whaamamaluina o le polo inga le neia le li Palestine o Trump o se vaenga o pito lata mai lea mo le whaamautuina o le puipuinga o tua oi o le United States o Amerika. O le teimia le no fo inga mua Donald Trump sa ia whailo mai ai le te tau lea o na whaasa o tangata mai nia tunu se fitu lotu mosa lame o le lololangi mai le toe ulu whale atu i te tonu o le United States. O se whainga wha mai sa tele ina whaia iaini teunga mani swinga a o le Italia ina e le whaamisnonga maulunga i le teusanga e lua awhese fulu ma le valu. Ai o le nei la vai aso, la lea ua whaasa ai tangata mai e tunu uia e se fulua, ai whaawhainga tā, ma whaatele nisi a iainga mo tangata uisi e tunu ue fitu mai le maua ni visa e ulu whane atuai i te tonu o Amerika. Ia ai usi pea le whaafonga. E o tātou loto I whale I New Zealand nei, e lua aso sa iai Wellington I le vai aso nei, ia le manuao o le Canterbury, o le wha manuao a le malo New Zealand. Mo le wha moe moe, e utai nai ia ta male ma mea whai ngā luenga, wha ape ai ma fita o le military a New Zealand, e awina atu e awai I se whaata I te inga tele wha military o le a whaia I Australia. Ua wha ingoa ina le whaata I te inga le nei whaia I Australia o le exercise talisman Saba, lea ua wha amtalaina o se tasi le nei o whaata I te inga wha military au pito I te le I le laurangi, ona o le a fiai le tusa o le tolu se fulu afe le a wha inga o fita, mai o tunuu e se fulu ma le iwa o le laurangi. O le sao le maro New Zealand I lea whaata I te inga, e le ngata I ana fita, a e whaapea ai mana a seta o le ngata I whale, whaapea I le ea ma le vani unimo, a toa ai fo I male fo ngā ele. Ea ma o ia me uma, ua whaapea o nauta ina I te tonu o le vaatele le nei o le Canterbury, mo le malangatu I Australia, I te tonu o le lima aso o lumana I nei, a wā lea wha moe moe, wha military, wha le wā o mā no. A o tā pena ai le wā le nei o le Canterbury New Zealand, mo lea wha moe moe I Australia, a ena wha pe fo I ona where lau moe Wellington nei, e le manu au tele le malo Australia le wha ingoina o le HMAS Canberra. Ua wha amtalaina le wha le nei o le manu au tū le o le fua manu o le malo Australia. Mai o se teimi mua lea wa asi mai ai I Wellington. O le nei wha tele lua se lau tolus fultasi mita le umi, mai o le wha moe ma le nganga o lona afea o Wellington, o le fia wha mautuina atili leo so tanga vava la lata,
i le valeo le lau mua o Australia le ai o Canberra, ma le lau mua o New Zealand le ai o Wellington. O lesi vaenga o le tātou tala, o le asana te nei, la lea na wha mautui na ai se malienga i le valeo o le malo Lucia, wha pēr ma le malo Ukraine, mo le wha fesuia ia lea o pāngo tāo taua, a tō fo'i ma le toi wha fo'i na o tino maliu o fita na maliu fasia i le taua i le vāo tunu e lua, pei o na a mata mai a February o le tausanga e lua afe lua sifuruma le lua. O se lipoti mai le vaenga whaasara lau le ENA i le ai o Addis Ababa, ta ua mai ai, o le marienga e pei o na taunu i ai tala noanga a sui o maa loe lua i le ai o Istanbul, e pei o na sa tali maa lo ai le maa lo Turkey, o le ama whai ai o na wha taunu i a lea wha moe moe, ua wha amatalaina o se fesuia inga o pito i te lea o fita, o lo tāo fia wha pāngo tāo taua e tu e lua. Ato ai fo'i, ma le toe wha fo'i na leo tino maliu o fita, na mali liu ona o le taua i le vāo mālo i lua. O lona lua i leo vaenga o talanoanga ia i le vāo Lucia ma Ukraine, mai na wha iloa mai le minstala pui puinga a Ukraine, o le li ingo ia Rustem Umarov, o le ua ioe ma mali lie ia i tue lua e whaafesu ia ai fita uma, a mata atu i fita o lo o manu nua ti ngā ina, ma whaina lo lato soifua marolo ina, ona o manu anga mai taua. Ai, o le vaenga lua, o le ao fia ai i a fita talavou, i le vāo le se furu valu ma le lua se furu lima te usanga le mātua. E pei ona wha loa mai, e whai tau fia afe le ao wha ingo fita o loo wha peona tā fia wha pāngo tāu taua i le vā o atu nuu nei e lua. Sa ta ua fo i le li minsta le malo Ukraine, ua ioe fo i ma mali lie i e tua lua, e toe wha fo i le ao wha inga o tino maliu e ta iono afe mai leisi tu, o lona winga e ono afe tino maliu o fita Lucia o le a wha fo iane e Ukraine, ai wha pe nai fo i ona wha fo ia tu e Lucia ia Ukraine, ia leisi ono afe o tino maliu o fita Ukraine o loo tā fia i lo lato i tū. Sa toi wha mawhaina mai fo i le minstale nei o le puipuinga a le malo Ukraine, o le mana aulona malo, ina ia wha sa o loto uma e tua lua, ia pāngo tā o loo whare puipui, ma toi wha fo i umane ma isi tangata o loo tā fia wha malo si e ao fia ai ma ta maiti. Sa wha pe fo i ona wha maa nia mai ele te tai o le usunga whono ale malo Lucia o Vladimir Medensky i se whailo inga mala autu stala. Ia mulienga ia o wha mautu nei i le wā o tunu e lua. Ta ua ai e Medensky wa ioi tu e lua ina ia whaatino vave loa le fesuia ia o pāngo tāo taua o lo tāo fia. E au fia ai ma fita mānu nua, whaatasi fo i ma fita talavou i le vāles fuwalu ma le luas furulima te usanga le mātutua. E le ngata i lea, ae na tā o fo i le sui le nei o le malo Lucia, o le awha pe fo i na wha fo i ane i Ukraine, i a tino maliu ana fita e ono awhe le awha ai, i na maliu fasia i le taua. Pe ona tā ua o le malo tāke po Turkey, le ana wha pongai, ma taula mua i le wha mao pōpoina o talanoa ngālo i nei, i le vā o Lucia ma le malo o Ukraine. E whaia ia marienga hoi matala noanga i Turkey, ai ali mai matula mai, ia le wha leanga ina, o ni wa ale le tau e si lia le wha se furu la whai o le malo Lucia, i se oso wha inga a le fita a Ukraine. Ua iei po lenga o Amerika ma la tau o lo tau mawhai, mo le sa ilio se file mu le tau le nei le vā o Lucia ma Ukraine, i le ono aveo le nei o se whainga a le fita a Ukraine, i wa ale le tau o le malo Lucia, ma mafua anga
o le a le mana o ai lusia vave ona wha uma i le taua i le vā o tunu e lua. Ia, po le ale tūlanga o iai, ia le o wha maonia i la leo soinga o loo i pea i le malo Ukraine, ma lana fita, ia le malo si e wha a tau iai, ia le mae o le fita a le malo tele o Lucia. Ia e usi pea le wha fonga. Ia, o le tātou porka lame na nā tasi ua whaapeo na tu whaatasi hoi ma whaamao pōpō i le nei vaenga le aso. Ia wā le tāpo inga alma malu o se tātou tunu umala u whaafonga. Ia se wang nā o iei se vaenga hoi o lo e fia sāuno iai. Malo whaatai lau whionga la wano le tāpena ina le tātou porka lame le neiva yaso. Ina o pawasi vaenga lea wā le mana ia fo i wā lea wā na whaailo i le amatanga le tāpo porka lame. Ia le tulanga pe ona ia fo ile tfenga palo ta sia tatu tunu le o tape na tu ia o le fo isa tata le no ile vaso tene ia le umanino mai le fai unga le famsinonga maulunga pe ona e ta uma e fola sia le porkalame ia e taula fo ona lo ia tu unga o tula fono fa vai ia le tatu tunu ia le la e foringa mai ia le la le afa tunu ina le fenga palo te tono le tolu ma sina le pe ona e ta o le vaso tene. Ia, o le hola o tātou i loa, ma tātou talitonu. E malo si ala, ia tū la fono whaavai o le tātou malo. Po le alawa tū langa i o iai. Ia, o se tū le lei lea, pe ona tātou mori mawina. Ia, e pe ona whailo fo i le komisino whainga pālota. Ia, e le o moreta lia le tātou sangana avi. Ia, le la whaua, ia le pālota le asodus frui vo masino o kuso. Lawan. Mari, e moni le lei lava le a hoi sau no angatasi. E pei o le tūlanga tā ua le nā il tātou mai tau atu hoi i nei. Tātou leo lo ai tau malele. Ia tātou te whai mea whaalongo lau hoi i lipoti ia. Ma whaamtalanga o lo au mai sio tātou tino. Ia pei o le vanga le ua e sau no i ai. Ia e moni le lei lava lea o le mea tā ua. O lea ua sanga whaamautu mai e le whaamsinonga maurunga. E a hoi e te tau au na usita ia le whaavai. Te fui sa tātala noa i le whaavai o le tātou tunu i le si porkalame te luai. O le whaavai, o le tūlafono o mona tūsia. O i nā pei o le whaatina le o tūlafono e whai mea. Po la, e le ia se si tūlafono i siri atu na i lo le whaavai. Mari. E pei e a hoi o laia ia umai le whaatinonga o tiuti o le whainga mano e mai ai le ao se whaasoloi fo i lalo o le pahalemene matulanga whapena le whaamisnonga o lo aia ia umai te tono o le whaavaio se o tātou tino e o hoi la i le tūlanga le pei o na iai i le pasia leo se lafo wa le whaatutuina se pahalemia ma sana whainga malo ia la fo i mai o iu mai ia la sanga i le tau na whaia ina ia whapeo na o matau nuu ai i se tūlanga file mū mato o maalie ia pela i le tātou mai tau atu i nei pe o se tūlanga tāua le sanga whaamanino mai e le tau anu sita ia awhai mai ala whaavai e toru masina pe ono masina ia tātou alua ia pei ai ele tio hoi se si i le
pe ona fa alia mai ho elo fisa o palota ma le komisina ona ele itupu mo ele yesi tanto palota fa ana tinati o fai o mo ona winga la ele se be o mai o io mai la ho isa ale a fo ile fina alo le o komisina ave pese o mai se fa tuanga fa al tu la fono ia awa fai pe fai foi o nome le fai se fa tuanga fa pe no fa pe foi le o fa au komisina o palota ia ma wa isi me ho ipea o dato masaniai al mesi do la wa mai no inga e tolu ama sina e was fu so mai la so lua le na tene e de tau ole uma le iwa te tonu le iwa fu was o fai le panot ia pena le tau mate e mauti no la vola sfole le muri o masina la so ru iwa o kuso e te tau na fai ai ai ia lo e le me o polo inga ho e mai le ao e le me ka o fabeltani o le red foi le e pe polo ina ai masanga fa mo tu la le aso le ai o te lona o le aso al na foi le ai pe o le me silil na ona ta ua ai ona te wai le I fai o mo se tato palota fa pe ia tonu pe ona o ta ele tio foi se sil kom sina balona ofisa awa le ye se me mo o ilo ai a fa pe tupu ia fa pe la fa inga fa ya no inga ole nga mo se stay mi ono to e tu la I mo ya ai mo te mi ne ya ia pe o ai inga na le ila ta to mai to tu nei o te no ya ile fionga fa am sinsili ia mo le senga fo ia fa am sinonga maurunga pe ona tu nei fo ia fa unga le la son na fi le stofi ma lo fa tai ia ma le o le o le si va ngale no tau pu atua la wano la o le e ma na ia fo I va nga ia ta to tilo ia I mo le anga iluma wa pe o le fa to atu pule o le fisili la lo tu le mai le si va nga la wano te lo fo ma na fo e fa le so finga o le taimila le a fa ulu ai ia pati o tono fa vai nga le il taimi fa tu la ina ta we ona fa pole ale umi ta ona ana ta pena lo le mo fa nga palota ele ai la o me uma ia tau palota le ai ia le tu la fo no le fa nga palota la e fa se nga ai ia po ai fa ulunga parti o na wili dinga la ele o all fa vai le tu la fo no le o le electoral act le fa tonu mai fa nga palota o ma o ia inga o suita wa o parti fa o fai wa e pe on silofia ele e fo meio parti a samo le fa to ama no parti mo taruna no ia me fa inga fa ai tu political parties le no malo ai le cha vi pil te si vo lu il palo tele ia fa solo mo ai ia le wo fast food mon tu sang ia no ingala o ia foi la tele io le mau ai inga le tonu le electoral act e foi pe fa tonu ai la le fa foi no ba nga ia me tau ba nga fa fai o le suita wa te pe la ona o le to fa solo nei ona le stala le lola o tanga te palota ia a tonu ia to fuata to ia male no a pe o le a o fa o mana onga tu la fono sa mo pe foringa mai e mo mia na to le stala uma tangata e uia o leva na uma na le stala le to tele ma tu fa ta to inei no sila swa te inga o lewa a mai tu sia le ofisa palota ia tato e fai mai le fa o punga a fa pe o Jesus winga o details ona to la foto le fa tu mu fai swinga na ma la foto le fo ai a fai le ai ona e te ala o I lo fa ele Jesus swinga ia ele se mete pole ai la ele stala lo swa fa sa o mi ai mo tato palota ia o ke topa mal te so fo ai pagal ele fa pena la le tu la fono sa mo la o mai te wat o sa mo ia tu so po la o umana ele stala e ta tawana e to ele stala I le lola e sa hauni e mo le spanot pe o le mena le pe e tau onga ta il to tele ia ai e fo le mana onga I la o mai te wat o compulsory pe o fa malusia lua fetara sa ia a ele stala o ke o fa peta to ai no o mana le stala il palo de to wai
ele ai tawana to ele stala o le ala na o le toi ve vesi nei no o le ufa fo se io na yele mana o le fai ia vave na fai le palo te tele o le palo taia o le gen o le palo te tele ai pa wale swing o na le o vave na fai le io o ia apelila o le tau sanga fo e mai le no fo inga ma le pai o le ufa ta ape nei la so na te nei ai pe o le tulanga na le i la au mai te wat ai o ai inga uma o me tau palota o lai e te tonu o le tula fono le o fai ngā palota tele le mau suinga o foi ia i ta lona amata mai fai ngā malo le tinu se o mai i te imine ia man ta sin muni lo fionga la wan ia o palota i tau sanga mo vai sa ia vai ngā fa u fai pe tolu e pe fa ia pe mai tau atu ia pe walima ile ono fa fa pa yo se tu le vai ngā lea la wan ai o wa ia o se me le leitele i lo le vai ngā na a wa foi pe ia tangi ai ia le te le o le suinga ma le mala anga le o ia le tunu foi i me la vai tau u fai o malo o le ai de tau ia ai a fa vai la se fa nga fa op fai ia tu lai mai na mo ta tu fa pe o no winga o la foi ese i tel tu lungo le vai fa pe na le winga o me li fa pe e tu sa o mani ma ho fonga mani manatu nisi a tonu ia ma sa no fa pe e ta tu te tu sa o no winga le ise pisa ma se vevesi ai le pe fa ta la sua ai pe o le fa mai fo isi ale pisa se mele mana se vai andel fa fo ai pe o le nganga ho le ese umala ngona mata au fi ma fina ngalo tanga ai atu fa das ia anta vai le e mo se me o motino wow fi o mai ai consensus ia male nganga ise me tala fe ai mo tanga ta uma ele fa pito se vai ngas tas a bo se partis tas e ni fu wanga se fainga malo va tai ia am ia o na o mana ni stala la wano wala lo winga mo tino e te alu tatu vai na palota e fa tai tele la mo tatu proclam le va yaso ia mo ni foi langa ia tu fa ngol va yaso lo fengo lo wan ia fa fo i malo le on sa i lo sunda sil datu nga renga ia a penal fa fonga tatu tino umale maro lo tapu inga e mo ni tele le fa ngol nei va yaso mai i Wellington to mo pois fa ponga i la leva ya so i le lofa malanga le lei o le li ia ai mo i tele fa so i foia Te whaatalo whaatol whaapoponga o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei au au li. Na whaalia se sui mai le pūlenga o ioni, wa awele mata o popo le whaafina o le whaatutosa o tutongi po le pei iko te a New Zealand i se kone nisi whaavao malo. O le ilo po le International Labour Organisation o se lalau malo o whaatasi, na te au mai a whaatasi tangata whainga luenga ma whainga malo, e tala noi whaafitau li o lo a whiainga luenga ma o la lātou mata whaioi, o le whaatulanganga leoni a iai ngai mulimuli ta ia muli whaimea tonu i si o mangol soifuanga lautele ma le tamao a inga. O lo iele whai lautu si o le pūlenga o iuni, Melissa Ann Selbridges, le kone nisi whaaltau sanga le ilo, o lo o whai e sine vai suwit se lani. Na sauna o le minister whal whai ngā luenga, Brooke Van Velden i lea taimi, sa ma whai ona wha ngā solo tangi po tālu sanga e au noa mani wha mao ninga malolosi, o le le wha tāua ina leo tanga talitulanga o tutongi, ma sa whai ngā tāuna i lole ese esenga i tutongi, po o le mea e fua le wha ilonga lanu i tu ainga o li i matamaitai, po o se isi fo i mafua anga, o le ngā yoinga lea na wha leo ngā ina ini tālu sanga, se tolus ful tolu sai ai, ina ia wha atutusa tutongi. Ma wha asawe na ia le malo le whaitau biliona o tupe,
Na ta ua Ansel Bridges ile le tio New Zealand na sauna le konferenisia le ilo po le ILO, le International Labour Organization, i suinga ia na whaia le malo i lea mata upo, ma e tā ua le whailo i suyo malo e se lau valus fulfitu, le whaana te nati o le whaapasi e nol jo la fono e whaia ia suinga, e au no mani whaatala no anga matangata whainga luenga, whaapea ma lato i uni. Wa whaamaunia le ea New Zealand la whaongaia na malanga le malai waale le fau whaavau malo i le tu sifo sini Australia. Wa mai aninga luenga titele na whaia le malai waale le fau, fast full 4 kilomita mai le tau langa po le CBD sini. Wa mai anei mana whaalauloi nei le asolulu. Wa fuafua le ea New Zealand a matana wheo inga mai le malai waale le fau le lua whelua fitu. Wa whailua fo le Qantas, Jetstar, Mali Singapore Airlines. O la tau whaanau nau ngai whaia ia la tau au nanga mai le malai waale le fau. Sa o sa whae ma ai se ta ifau se tau le asasia sia ki se ta avale se fale New Plymouth ma wali potia le onga telo le manu angol tau le lea i ono ave sea pe tipi se ailo na vai. O le ta ifau lea na ai mo muai fo i se tangata ma tele taimi na tau fiai. O le ta ifau lea o le to ango le Bull Mastiff Boxer Cross e ui le tau mawhai o le tau le lea po le tamai ono lua tau sanga i te ea tu le ta ifau peita ai nei o lava ina sao maulu na vai tawanga vale. Na alu le whale mai mawhaielo na ta otonga mai tolu aso na tau fia le whale mai. Mai toe alu fo i motonga fitinga le masina fo o na i tele whaafitau le ilo na manua na molia kahu ilo na umio se ta ifau na mafuai ni manu anga o ngaunga ma o whaasalaina i whaatino ngā luenga fsosoani mo i tō laionos fulu. Na li potia o le atalo sanga kahu ina ia awane i tape ina le ta ifau. Ua whaatanga ina fita le United States e Los Angeles o lo fsosani le puipuinga mai solo tite o lo tutupu ai o na ta loka tangata se ia o ina mawhaio na lokalo ia leo pe o na ta ue se sui al militele au sauni ele whaitau se lau fita o le malini e anga i atu ile a ai o sa solo mai California anga i atu isi a ai o le United States o Amerika ni solo tite e whaasanga i polisi President Donald Trump pe o na sa ilia wha maa losi ai tangata ele o yeini pepa wha alto la fono e no nofo mau ai i le United States. E whaitau se lau ni se solo tite i le atunu ua whaatulanga ina mo le asoto o nai. Walia ene whaafina unga le whaonganga le militeli lunga le whonga ele i titona le United States ina ua whaiele whai unga Trump e avi ai fita i Los Angeles. E ui i le tite o le kovana o California Kevin Newsom na molia pe sue Newsom le malo ma tau mawhai e poloka le iai o fita na whaalia Major General Scott Sherman o le Army America le olo ita ia fita. O vainga au le sami e to ofitse lauma fita e to whaafe o le National Guard. Ia sa whaatonuina e Trump ina ia ave Los Angeles. E le isa lātou pule mawhaiuna tau fia pēta loka i tangata. Pēta ai e elo lātou malo si anga i tau fia i tangata mo se taimi le tō mau. Se ia o ina tau fia i lātou e whaamalo si al to la fono. O le ale aviani pulu whana i tutono la au malo losia fita o le sami bei ona ta ua e Sherman. Ua whaalawilo al whaltupe whaaleo se whina ungai whaatatau ina vai ngā tupe na mafoina whaamawai whaafose i le kovana o Adrian Orr. E ieni pe po whaamatalanga na whaalawilo al whaltupe lalo to la fono o le Official Information Act. O lo whaaliena whinau o ele Minister o tupe Nicola Willis e le o lava vai ngā tupe mo le isile matau sanga o lo manai. E se pepa o whaamatalanga na whaailoina whaatasel whatupe whaaleo na tā wai se so upu sa manino i le tau whaai ui unga o Februari na nau le komiti whaatono sa taita ifono ai Neil Quigley e talia se vai ngā tupe la ititi ifo lea sa manatu oa o se vai ngā tupe o lo o mo miaina sa le fifiai oa ma manatu i le ono a whaina ma whaaleanga ina so o tanga mali nofo vale leile ngā luenga. Mai oai ina whaia se whai unga lava ia oa e whaapea waia au sia mea umailona tofinga o le kovana o whaltupe whaaleo leo ma ua le mawhaiona tu e whaawau i lea matata ma le lava o tupe. Nei lo le au whainga sa manatu e tala whea ngai mo le whaala potupotonga sa whai umalo ia i tu e lua e whaatala noi se mali lianga ma tu ua whaafose ia i oa le ngā luenga. O le solima o mati na whaamawai whaafose ia i aile mai a tausanga e tolo o tutoyola na ngā luenga mo tausanga e 5 pe ona li pati ai i le le teo New Zealand.
O lo tau sisi pele pale mia Christopher Luxon, o le polisi o le Parent Boost Visa, o lo pale ni lava e ui whaiti o ngai whaapea, e tele a inga Pasifika i lea nga waa iai, ai o lo umanui ai a inga mau o loa. Na whaalia Luxon i le Polkalame Pacific Mornings, o le mafuanga o le visa, e langolango ai tangata mai whafolo nau, e umini taimi mawhaio na asiasi mai ai o lato mātua, o le visa faulea, e mawhaia e mātua o tangata sitiseni New Zealand ma tangata nofo mau, o na tele taimi mawhaio na ulu fale mai ai i le atunoo, e o tu lava i le 5 tausanga le umi, peitai o le manatu lau whaito whaia o fi silo iei o Kilani, na le soni tupo, o tu ungai mata o tau tupe ma inisiua, e matua whaatapula ai nai lava whaamanianga mō le tele o ainga Pasifika, o ai ai ngō lea visa, e te tau ili tangata talo sanga, o na lei lalo i fo le tasi le tau sanga o se inisiua o soi fo malolo ina, e lua se lau le masfulu awhita la, mō ni whaalavalav whaafo se lau awhita la mō tunga whitinga o la kānesa, ma nisi tau, e te tau na whaatu maupea le inisiua, mō le taimi atua e nono whai mātua i New Zealand, e te tau fo ina whaamalia ina tu unga tau tupe, o le tangata le langolango ina mātua po le sponsor e te tau o na tusa ma le tolu tā la lima o na sene le tu lalo na tutongi ai o mātua e te tau o na tolu sifululu a whiona se lau sifultasi tā la lua valu sene ana tupe maua po o le te tau lea o na iai ni ala tau lava tupe e se lau o na sifulu afe tā la pe a whai e tasi po le lua se lau lima sifulu afe tā la pe a to lua po le couple na sau noa tupo o nei tapula a matu unga e matua le au sia lava e le tele o tangata Pasifika. I ta alonga, o whaalia li po tele le teo New Zealand, e to lima tama o ngai wasenga se fulufa pe ua mātutua atu foi, o lo ile aula kapi a le first 15 a le kolisia tama i Marlborough, ile nei ta amilusanga, wa langalanga ai atu ngalunga o nisi, ile le mulmulta ia o ai inga o le tauvanga o le Miles Toyota Premiership. O tamaitia e toi fo i atu, ma atu ai le ono o tausanga ile kolisi po a onga maua lulunga, ona o ta alonga, na whaalia se tasi o mātua, e to tele tangata i Blenheim e le o fie i le whainga. E iei tangata o lo o fie ona ua mawhai e Marlborough ona fie nau ma onga te tele a kalai e stete ma whaafai ina le awal kolisia na le soni. Peitai o le awala o lo lātou au sia i le atulanga e matua fesilingi a lava ilo na mawhau. O lo o fie nau atu fo i le whaia onga le first 15 a le kolisia ta ma Marlborough o tonga tau moe fo lau ona atu a ingai whaapea i le o pā leni le malai ta alo ma i fesilingi a i le mawho anga o manatu tangata i fie nau watu. O lo tūlanga lua le Marlborough Boys College i le Ta'aminusanga e 5 o lātou māna mālo mai ta'alonga e 5. Tūlanga mō mua le Christchurch Boys High School i le aifa au popo o le pōnesi. Na sauno tau moe fo lau e to alua tama tau sanga se fulufā e le o iei le au ta'alo mō mua maina o le to atolu tama ia e ta'alo a mata. E le o se tūlanga fo i e whaapea e le masani ai le iei o ni tama i tau sanga se fulufā i aulaka pia onga i le a ta'amilusanga. Ona o le tau sanga lua whelua tasi e to aiva tama i tau sanga se fulufā sa iei ala to aulaka pia o le first 15 a o le isia onga e to ono i le lua whelua tolu na tele i whaeloa ina i ngoa ia onga mai le imwhaifo i le leitao New Zealand o na whaamaonia ia whaamatalanga. Sa le i eise avanoa e maua i se whaatalanoanga le leitao New Zealand ma Tony Small le pule silo le Canterbury Rugby le aiva aia ma pule ina le tauwanga. Peita i se pepo whaamatalanga sa whaamaonia ai le sila fie le uni o le iai o tamaite to olima i tausanga se fulfa na le sitala atu i le kolisia Marlborough Boys ile nei Ta'aminusanga. Sa manumalo le manusina sa moile awatonga i la lātou ta'alonga mōmua le Ta'aminusanga o le Oceania Women's Rugby Championship i singa toka i fiti le asolua ai o le ta'alonga onus fulfa le manusina i le se fulfa atonga na whaalia le kapiteni ma sui mata ma li i tawasa Pawaraisa ina umai al ta'alonga o se amatanga le leitele ai mese o tamaita i fōito o fitu ia na ta'a aloai na ta'a o le kapiteni wanofu tāpena nei mo le ta'alonga ma fiti. O le ta'alonga na whaia i nai tonga ia fiti e 5 iwa ili 15 ma o le asa ili po o aio au e lua le ave ma siampini o le lua fe lua 5 o fiti o lo ia le siampini i le taimi nei.
O lo o whaawau pia tā penanga lau soka ta mai tai Samuel alo ta isfulfitu tau sanga le mātutua o wale ipo lalangi le FIFA le Under 17 Women's World Cup. O lo iei whaata Samuel Puluti ma au malolo se peo kāna ta wharani mana Nigeria. O se tala wha solpito le nei mo Samoa. Ona o se au mo mua le Pasifika ua o se whaatumutumunga o ta alonga soka lalangi. O le lele o la lātou tau mawhainga le tau vanga le Oceania. Isu enga siampine ta mai tai lalong ta isfulona tau sanga. Le no lātou mawai lea vanua. Le ipo lalangi ta mai tai lalong ta isfulfitu tau sanga le mātutua. Na whaali le whaia onga Yuan Chang Uria. O le ato i se tasi tō laua pinga le United States le masina nei. O le aie manisi ta alonga tāpena i le awa Samoa. A o le imalanga atu i Morocco. Mo le ipo lalangi le masina o ke topa. Sa whailole mita mita le mai tai Samoa Dame Sarai Bearman. Le ulua i polisili mo le whaala potuputonga soka ta mai tai o le FIFA. Ona o le mawa ai o le ofi atu se awa Samoa. A mai se lona mita i le ola o le taalonga. Wa yei nei te tono Samoa. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei awa uli. Langi mama mal soi fo mau le pa ia lo tātua tanu mala whaafonga au se isi foi le nei whao poponga i nisi o tala i meo lo tutupu i si o tātua tanu i Samoa. Wa toi whaamanatu me le komisina o le komisio whainga pālota e le mamalu sui wa restala o le atau wā le whainga pālota tele whapena foi le pa ia le atunu o lo oanga i restala o le aso lava lentu ina mai ei le aso aloa ia i le saini o le ao le fionga le ao mamalu le malo e le aso luse fun male fitu ma le luse fun male iwa e whatau nui nei le whainga pālota tele na amata mai ai o na tapu ni whainga whato sina e pei ona ua amata o na ripoti atu nisi o suita wā o lo tau mulmuli atu e lato komiti i a lato sa tangata mai o lato tu malo e whaatino o lato restala ai mai se o nisi o whainga whaato sina ua lewa na polo i e lalo o le tula fono e le whaatanga ina o na whaatino ina. E sa mato li poki me fo ia uia ko miki o i fo la waku kangaka. Ia le fo langa ave i fe au lo fisa i la ko ia ba i fo i whaasa la lo tula fono mai o ka kaloara i ko miki le se me la o fo kala kangaka. Ia ale o fo ko miki la kangaka o le o i fo le skala. Na tula fono whaasa. Ai o le kakaroanga malu le tunu me se a komiki wa a ka komiki o agents o le kangaka le e fasa ia mai sir fi for ka ko ku eu foi le o ka wanga o su ka va ka la o a vai fasa ku na fo eu se me ai o se fangu vai to se polo mi se fa ia ko fasa o me o manga ko i mai ku la fo mo pe ai se me tu la mai asi fi foi ka sanga len ki mai hi kalafa sol piko ka ko o pa ro ko lu ka sin e maka o kia le kele o mo fainga fam singonga i le fa ko singa corruption ko lu se fulu malu e maka o kia ka ko kele fio ola i se ka ko pa ro ka kele le e mako ko ya i si me le nga ko su kawa o tangata fo le anga i fu su kawa le fa sa e rai o le winga o le mea ngai lo me fo i ku fainga kupe po mi me fo i fa e lo yo fa ko singa ho i o le nganga campaign pure o fa la wi lo o su ta va fa yo fa ka nganga lungo televise fa ka nganga le kio e fa yo pure balls ho i fa yo fe lo inga mo lo tu malo ma nu u to no lo tu malo o le fa la wi lo ingo o su ka ba ai ele whakanga ni me ai o iala bang me o kupe o mi fa pe kasa i tula fo eu ai me le o le kala me ka ka ia lo ki fa longo me ko mi ki kala me i fa le palo me le fa ki ngone le skaresa esa vale me ka ka sa fa nga le skar esa ku sa le me nga me le o la me ka e palo ko le so palo ka esa tula fo e fio me arka ka i longa loko maria sa fa faila ka palo ka ia mo ko ia i longa ai e mani no tu la fono
O le nganga whaaftai le ofisa o le komisino whainga pālota i le mamalu le atunu. E la wasi i tia lava le whai numero i lanto wanga i mai e restala o lato swafa wanga waa e pālota mo le whainga pālota tele i le asulu se fulma le fitu ma le lua se fulma le iwa o le masina o kuso. E whaata ape le pāle mene e na o le whaasa fulma le lua pasene wa mawhai o na restala mai le whaita wa whai o le atunu. Ai o wha mongo la tamai le vai aso nei wa silia ma le ono se fulma le tasi pasene wa mai a ato atoa na restala. E toa se lau tolu se fulma le lua le au whai o le pai o le tātua tunu o loa lala ma pāpā au i whawhatua Samoa. Wa mai ale telo vai ngana restala mai e whaonga ina o pengta whai langi e na o le toa se fulu i lantou wa whaamaria ina uma vai nga mo mia e resitala ai. A le fautuanga me komisino whainga pālota mosu i tau wā uma. O ka karo ni kai mi sui ka wā uma lo fu e fi ave sui tau wā. Si o la ko wā. E kai mea ngai e asasi mai ka ko ofisa. E si aki po e anga ba. Mai tele anga ba e na rotu la fono e lenga ka le mongkanga. A o lau matai ka unga ko ma kausanga o e makai whai lau mongkanga. Ka puinga a ko waso ko se lau ma lima i le kausanga i le kolu kausanga. E ka pui ngale rilo ma fo fa lo oskan ka pui le e le ngalo ma fo fa. Ya, o le sumia ele o skanka o rego kongo le lisi fo ile le mo corrupt list o ibe ka corruption list wang va umanga e ke ri fa pui so fa sala nga fa ka usang a fa fo nga fa pui ka ka nga va ka usang ka nga umman sia minti nga fa pui so e ke le nga va le kai mi ngi su ka va le fo ya nga o le nga i me office so nga ku le office ia o le kai mi kakala i e whaulu ino suta wa. Ia la wa, ia. O le se me whaala mera wea, i lau sunga. Ia. O le pupu le kai mi ngarkasi vai aso le wa. Wa ku ui e whaulu ino ma suta wa. E whatu a mauti no o masua fo i lanto, ma i lanto o le atau wā mo le whainga pālota, i le aso fitu, i le aso se fulu ma le lua le masina fo i ulai, ai o le aso se fulu ma le whao au kuso, e te tala i le awa no mo suita wā uma, e toe fia whaaui tua o lato swafa. So ai lea ma le whainga pālota vaenga mua le aso lua se fulu ma le fitu, au le whainga pālota tele i le aso lua se fulu ma le iwa. E toa lima se fulu ma le valu le au masia sa mua e au fia i ma le pūlenga, o le au masia atu mo ta alonga la ite le Pasifika le whaatautai e palau, e le whai unga le masina le nei. Wa whamautu mai le presidente o le asosio ta alonga sa mua le Sasnok, tu au pepe asiata Jerry Warlock, o le fili no le auta aloa Samoa, e fua i lunga o tā penanga, e na ia iai le talitanunga e maua mai eni pine molo tātou o tunu. O le aso lua se fulmaleiva te tāla aloa iai tā alonga, a o le aso lua se fulmaleono o fua e le auta aloa Samoa, e tu ua ilu tātou o tunu. Ai o lo tali malo le au si o mea mamafa Samoa, e le malanga le au si o mea mamafa e to alusa fulmale wha mai au si tālia. Na malanga mai e koleni whaatasi i le aonga si o mea mamafa le nei tūlangi le Pasifika, lea olo i tua nei mato. E tāpe nai fo i lato mo le wha moe lama lea e tasi. Mau se hawa no tā ua pe ona tā ua le li whaia aonga, e koleni whaatasi ai ma le tātou au si o mea mamafa. O le ato e wha wau le sota o le manga o le whaamsinonga o lo whaanga solupea, e le whaamsinonga wha i tū malo, e wha wawai o na wsiringi e lo ia le tū te te, le tasi o mori mau au tua le tua leo le tamaita i amari tusi. O lo tulturi a puai le wha mau nia po le wha mau nia, o lana mori mau na tusia, o na ua ese malana mori mau le wa wha i loi te tonu le poto whaamsino. Mai i le mori mau le tamaita i amari tusi, na ia tua ia ele tamaya Samuelu, ele whaamalo sia ma le whaia leo ni winga mātanga i ante ia. Mau ia ngā yo inga uma, na whaatino i ante ia se tasio whale tu ufue vai tele. Ele ngata i lea, aina tua ia foi ele tamaita ia Marie Tusi, le tamo whaifa o se tasio whai pule, o le sa avea ma ministalang o langol tanga luenga o leo, fe pule hai whaasa valu whai mantasua, e a manta whaatino ni ngā yo inga mātanga se tolu i ante ia, e lalo ni la au sa pakaile ta avale na oai, e se no whangai tua nei mato, e na ua mai o na mata ni ata mata ngā e le fionga le whaipule. Manta ue Marie o ngā iuinga ia na whaatino,
E na ua mai e se whontanga sa iei whatasi le whionga i ala auli, whepulea e ma le sunga li o whatau malama. E lima vai aso na whaamautu mai e whaanga solo e su engal whaama sinonga le mata upule nei. Ao le whato a valu mo li mawale tua leo leo, mai i le silia ma le fitu se fulu, o le lisi o lātou mo li mau. I le toe fsiringi ai peo le tamaita ia Marie e lo ia le tu te te na ia toe io i nai, e moni le mo li maua Samuelu, o le nofanga na la vea ai le atali ia tu au, sa iei whaatasi i la ua, mai na tali fo i le tamaita ia Marie, o le whetoi e o la natali atu ina ua toe fo i mai le malo longa, o na ua whaalawe lave leo leo i ata ia, na whaatonu i nai loa le tamaita i whamasino i ata lasa atoa sa anga, o le ale toe tu i natu le tamaita ia Marie tusi limo leo leo mo le lato wa ainga, ai o le asa ilia se tasi, e mawhai o na maru pui pui ai, mai i le whaalawe o lana mōli mau. O telefona, manuia le nei aso si o tātou o tino u, whaasoi foia. Isau ia tau, le ngata ula ole a fo i o, ua mali e la ufa alo alo, ole a o fo i, ua mali e te umalo. Lo mo fa atutu
sika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua.
Fianga mai le sunga aso Felice Mikaele malpese ai ngai le tai po manono ina wato e lua se fulu ma le valu minuti na tale o le tasi ona telefone o tatu fasala ngai sa mo i lungo penga tfailangi o Facebook ma le tatu YouTube ya ai mai ai le tatu aunanga ma le tatu tautua i lunga o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo i lau le iti o fa longo o lo e mafuta mai ai ma e fa fonga mai tonu ainga ya e mai se fo i lunga le wala lo ki mai lau ta vale a e fea lua ia i ngā ruenga o le nei taimi o le oli. Ia, o le nao mai atu le whapoponga muli e pe ona whafonga iai, ia o tātou telefou, e pe ona tāpenei na Sabrina Kasiano o le nei aso, toi whafonga i le tūlai valu le tai au a tai au, ia mai se o tala mai Samoa, ia pe ona tuina mai le sunga ia tā se Salem Sam. Ia ai toi whatalo whatu le taimi, ma lola mafo i le, o na sa i whiau mga ruenga, ia manatu to a telefo le tātou tunu nai, ma lo mai tono whale whai ngā ruenga, ia ma mata mai, ma mai lau Facebook, o lau YouTube, ia ai mai se foi, ia i la tōro whanga mai lunga le ala leo, o le tasi o no tesi ma le tasi whamo. Ia whai maria le tari ngā sua, ma tau mawhitanga le nei auli, a le la whaso solo te whawhia whianga o pese, ia awala foi lau whaafong mai, ia mwhawhai ngofi foi au ngā ruenga, o e nā lo o mira ma foi ni musika, o le nei taimi o le aso, ia a o whianga iei oe le wha wau ina peo o ngā ruenga, ia o sivaenga le malo mai mo le i tū la o na toe amatai leo ngā ruenga, ia mo le atu le wha malo ia talo fo le tasi, ia o na toe angai foi le awa tau wha mai ino ngā ruenga o le sifi au lava ia e mana wa le toru. Ia o whiawhia e foi le atunu, ia i lunga le awala, e meisi la tau sauni malanga i Samoa i si o tātou atunu, manuia lava whai ngā malanga o le a whenga i mautou, ia non wha amnatu pia vaenga tā ua, ia el puipinga foi o lau saonga le mu, ma lau soifua malolo ina, ma la tua au talavai e ave. A tolu vai aso, e wha vai aso, e tau lava on ave ni au talavai. Ia e alu lau fo mai, ia, mai se talavai ia e te alu mo i Samoa. Ia wha pia foi nala, e alu mai wha taritari lava le taimir whai ngā pālota. Ia, fua le te leo lau talavai, ia i le umi nala e mangalangai, sili whanau, ia manuia matape na le ia lau malanga, mai se lava nei mātua, ia lela malanga i Samoa, to telefoni tātou atinu, lela malanga i Samoa le whai ngā pālota, ia la sa o i le onga le ngā oa i Samoa e wafua whanga whale ainga ma me whai, ia ma le stala ia, lela anto mai, ia le whale ato e tāpena le whai ngā malanga i Samoa, ia au kuso le whai ngā pālota lua, le aso lua sifulu ma le iwo au kuso, ia le whai ngā pālota, ia ai na anto whaafonga fo i tātou telefoni na mai Samoa ia tāsesa, na wha lia lei manino, ia le komtina o whai ngā pālota, ia ai inga, ia o tū la fono, o mea nei o whai ngā pālota. Ia, ai mei se lava tātou ia e, le sa uni folele tau vā e mai tū malo, ia na siaki lei, ia siaki lei lau api lea, po lau diary lea, wa leva la, tustusi ai au wha maumonga ma, a wha pesa e whare pui pui, a wha pesa e whare pui pui, ia toi siaki lei po wai anga wā, po umatau sanga na e wha e nelo whalongo tu e tau na a wha pesa tau fia oe, ne au soru tu la fono, ia tātou ia sa uni, whai le tau vā mai tū malo, ia tau ona wha le lea lau suafa, ai tele i alu e whai le tele stala, ia a wā lau tau vā mai le tū malo, nai o le tau vā ai, wā te whai tu sa o au ia, an wha pia lau te alu whai ngā pālota, tau vā mai o le matou tū malo, ia lau te iloa e au matua ia uanga vaa, le eise so tu la fono, le eise whale pui pui, le eini me fo ile le wha ala tua, lau te matua ia tari tonu au ia, ana o walu, ana o mana o te alu te tamu el pālota, i le isi ala walu, ia ai malo al wha tari maria le sua nei taimi, ia mafuta mai tātou wha fianga nei taimi, ia wā fo ile whenga ia i tau mawhitanga me malo longa le taimi o le uli, ina wato e luas fulfa minute, tā le tūlai tasi. Le stala, tēne na whila wanga ia tu ia mtanga luenga o le ofisa o whainga pālota, na wanga ia tu i tū mālota i tasi, ia ua le stala ina o pālota, whaingo fie, na la ia i o po fie se whale na e whai ai o le, na e whai ai le stala i o le tō fia anga, ia maa nei amaru tau sau ia pia, tau sau i sale longa, ia le stala i lau swafa. Toi luas fulfa minute na tālea o le tū la tasi. So
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Still in love with you.
se mai le fai mo fie sa ui mai le au su ie na ue i ki be o le lau fie singa musika kaka fie le fa no mo no fo kinga le asa mai fo i o le lau o le be a kola no iuka fai singa la fo le ma umanga e ia pu e se ma lulu kau ko no mo si o hulu e ke su fo i ma le fa u malo i le sa o lau e o se polo ma fia o la e o so ai fo i ma si o fia sola ya Yesu lo fa o la ua e fi le o E ole na ole ola nga usu lava ia le nei atunu wa le usu ia ele titongia pili ia ele ai ele se fale no foai ia wale ifo ima se pawa ola ai ia ele tise ia wa o tupe uma me uma ia ole ola nga na nei atunu e usu wa pe fai mai e fo le wa ele lava tawa ona e usu ia wa fo ia ngaluenga e mo fo ia se le ni tongi pili ma fa o ngai tamaiti ma va ngam fa pena ya ole o to 10 minuti ona tale ole tasi ya to fa filoi ma to fa ta lo fatu ma lo fo ile on sai mai ya ina to mala fo ya le la to a nga ya matanga benga le tula tasi ya fa mal losi ma va ile sa ngale mu te wa a fiani se si masini na to tenga lu ai ina ona o lo fata mala ya pe ya o me masa ni fo ye pe fa mai ya wa fia se fulu tau sanga ya wa e loa le fa ngal masini na fa mo il company ya te oil masini na a e halu fo te fo le fa yo livi ya emisia to oil fa fenga luenga ona na o e fa mo il masini na te il ngaluenga ya wala ni tu mama ina ya te oil va nga na fa pia wa matua e le ya lava lo to mai le fa fo ina masini e ya le tai me sasi ai ana na fa manatu to pea ia sa ngale mu i te tonu ngā ruenga, ia o loo ngā ruel tātou tenu, pe whai mai fwoi o lo ofisa, ia, tau fwoi o na whamua mua le saonga le mū, whela wase ofisa nai te mafuta mai ai, mai whaafonga mai ai, a lofa te lea tulu tātou proklame, ma lo fwoi ngā lue, ma lo le ono sai, ia, ma lo fwoi le autari telefoni, wa ia ofisa fwoi le autari telefoni, o i tā te lofa fwoi lai nei tangata na, ia, pe a vili atu rale vanga fwoi le ofia fia, ia ta te lofa fwoi nei tangata na le autari telefoni, malo le on sai malo la pale io ele fa ngofi fu to nga luenga e mo ya le fa me se vanga ia vanga na tadi o telefonia ala nga ya afia fu ma fo nei tanga tai tadi telefoni ia tonu ofisa ia pe a bala watu ai le tau ia lona manao ia male tali na tu mai ai paul mea ia mo pe on sai male la pale ia la wafta vale no la wala manuia la fo nga luenga lo fenga i mo tou ia ma ono sai foi tātou langa to telefoi le au faso e sa tu lo lava ngana le auli ia i taimi la o i momori pa i pase se foi e feo i tono to ta vale o pasi o lori o ta vale o pase se ia o vanga le upa ia ia tanga ta fa pena e pase se foi e le pure amio ia e mo pe tātou lava le on sai ia matala ia la to fo le watu e tam fa yo so fa yo to ia I mata le vang fa pena o le o to 20 minuti na tale o le tasi ia o lo fa tu tato poklame mo o to malava pa anga si fonga lo mo Wellington o lo to muri tai pe le nei tau tua ia se ia fa pa ia fo le tai me mai ai o te lo fa tele atu mo o to ia mata tu peselea mai alo peselea ia mata tu fa tu na foi ia ona tau mafuta rolea ma le sunga ia tāse sa mai Samoa. Le la oso tau te loa. Bye.
Samoa le tunu upele talo fa ia fa malulu atu ole mai al tatu pesen na ia ono le umai al taimi le tatu proklame mo le tuele fa aftai tele lava le tatu tunu ia lo to mafuta mai ma le talia fu ni tau tu i to maota malawa le nei aso mai lava le tu lai fitu i le tai ona le la se pa ia ma le taimi o fa mai na il tatu proklame ia il manatu sa fa mle ina lau fa fonga ia i tatu proklame le nei aso ai matou te fa malulu atu fo ia wa sala fu isa matou ngana Samoa malu ave fale fin ngalo le tino ai ia manuia la fo ia fo fango to le yaso manuia fo to maftanga mal sunga ata se sai ngo tata upenga te failangi ia manatu la uso swani la fo il tata poklame o lo tango e fa so tata Facebook ia e te mai mo iai ia tata poklame fa nga solo le aso le aso ai ia manuia la vale le yaso to i fo fango manga luenga le tata o tino mai se fo ila to fio il ngo la wala fa manuia tele le tu o tata o tino fera ita ya te masani ile tu lai fitu ia e mai le tatou au nang nei mo le tautua le sifonga la mua ma tau te whātua whāwha so i fuole malu le tunu.